རང་མོས་རྣམ་དག་དང་དྭངས་གསལ་ཅན་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ངན་ལྷད་ཀྱི་ལཱ་ནང་འབྲེལ་གཏོགས་མཛད་མ་གནང་། དེ་མ་ཚད་བཙག་འཐུ་གི་ཁྲིམས་ལུགས་ཚུ་དང་འཁྲིལ་དམ་བཏགས་ནི་གི་དོན་ལས་ངན་ལྷད་དང་འབྲེལ་གཏོགས་འབད་ས་མཐོང་རུང་དུས་འཕྲལ་ལས་སྙན་ཞུ་འབད་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ། དཔའ་བོ་བལྟ་ཤིག། བཙག་འཐུ་གི་སྐབས་ལུ་ངན་ལྷད་དང་གཡོ་སྒྱུ་གི་ཐོག་ལས་འབྲེལ་གཏོགས་འབད་དེ་ཡོད་པ་ཅིན་རོགས་ཀྱིས་དམ་བཏགས་ར་བཏགས་ནི་མས་སྨ་རེ། དེ་མ་ཚད་ངན་ལྷད་འདི་གནོད་པ་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ཕན་པ་མིན་ནུག་པ་ཏེ། དེ་འབདཝ་ལས་འབྲུག་མི་རེ་རེ་བཞིན་དུ་གིས་ངན་ལྷད་ཀྱི་དབང་དུ་མ་ཐལ་བར་རང་ལུ་ཡོད་པའི་ཚོགས་རྒྱན་ཕུད་རྡོག་གཅིག་འདི་ལྕོགས་གྲུབ་དང་ཉམས་མྱོང་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་གདམ་འཐུ་འབད་ནི་ལུ་ལག་ལེན་འཐབ་གེ། རྒྱལ་ཁབ་ནང་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་གཞི་འགྱམ་སྒྲིང་སྒྲི་བཙུགས་ནི་ལུ་ཕྱག་ཞུ་གེ། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་འགག་སྡེ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འབྲུག་གི་བཙག་འཐུའི་བཅའ་ཁྲིམས་2008ཅན་མ་དང་བསྟུན་བཙག་འཐུའི་སྐབས་ལུ་ཉེན་སྲུང་དང་ཉེན་སྐྱོབ་ཀྱི་དོན་ལུ་འགན་འཁྲི་ཚུ་འགག་སྡེ་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་སྤྱི་ལོ་2024སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་9ལུ་བཙག་འཐུའི་ཉིནམ་འདི་ཁར་མཚོན་ཆ་ཚུ་ག་ནི་ཡང་འབག་མི་ཆོག་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་དེའི་སྐབས་ལུ་བཙག་འཐུའི་སྲུང་སྐྱོབ་ཚུ་མ་གཏོགས་གཞན་མི་ག་གིས་ར་འབད་རུང་གོ་མཚོན་དང་ཀྲོབ་མདའ་ལ་སོགས་པ་ཚུ་འབག་ནི་འདི་ཁྲིམས་འགལ་ཨིནམ་ལས་དེ་སྦེ་འབག་ས་མཐོང་པ་ཅིན་འདི་ཚུ་འཛིན་བཟུང་འབད་དེ་ཁྲིམས་ཐོག་ལས་དང་ལེན་འབད་ནི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་མས། འགྲོ་འགྲུལ་སྐྱེལ་འདྲེན་ལས་ཁུངས་གླིང་མི་ཐང་ལུང་ཕྱོགས་ཡིག་ཚང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11དང་སྐར་མ་30ལུ་ཨི་མལ་ཤཱན་བེ་རེལ་སྟོངམ་ཚུ་མི་མང་གོང་ཚད་འགྲན་བསྡུར་ཐོག་བཙོང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་www.moit.gov.bt ནང་ལུ་གཟིགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བྷུ་ཊཱན་ཨི་སུ་ཛུ་མོ་ཊརསི་གིས་འབྲེལ་ཡོད་ཚོང་མགྲོན་པ་ཡོངས་ལུ་སྤྱི་ལོ་གསར་ཚེས་དང་ཉི་ལོག་གི་ཉིནམ་འདི་ལུ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡོད་ཟེར་ཨིནམ་ད་དུས་སྟོན་འདིའི་དོན་ལུ་ཨི་སུ་ཛུ་ཌི་མེགསི་ཕེལ་ཌེག་ཚུ་དམིགས་བསལ་གྱི་གོང་ཚད་མར་ཕབ་དངུལ་ཀྲམ་884,307སྦེ་བཙོང་དོ་ཡོདཔ་མ་ཚད་དངུལ་ཀྲམ་3000གནས་མི་རེན་གཱཌ་ཚུ་རིན་མེད་སྟོང་པ་སྦེ་བྱིན་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། ཨི་སུ་ཛུ་ཌི་མེགསི་ཕེལ་ཌེག་གི་གོང་ཚད་ངོ་མ་འདི་དངུལ་ཀྲམ་842,505ཨིན་རུང་ད་རེས་དངུལ་ཀྲམ18,198མར་ཕབ་འབད་དེ་བྱིན་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དམིགས་བསལ་གོང་ཚད་མར་ཕབ་འདི་ཡང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་31དང་ཡང་ན་བཙོང་མ་ཚར་ཚུན་ཚོད་རྐྱངམ་གཅིག་ཨིན་ཟེར་ཨིནམ་ལས་ག་ར་གིས་གོ་སྐབས་ལེན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་དང་མཁོ་མངགས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཨིན་པ་ཅིན་17884057དང་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་17980569གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་དང་ཡང་ཅིན་bhutanisuzu@gmail.com གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཧཱ་རྫོང་ཁག་ཨི་སུ་རྒེད་འོག་སྐྱིབས་རི་ཨི་སེན་ནང་ལོ་གསུམ་གྱི་བར་ན་ཚར་རེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྲོལ་ཡོད་མི་ལྷ་གསོལ་གྱི་ལས་རིམ་སྦོམ་སྐོར་འདི་དུས་ཅི་རང་ཟླ་11པའི་24དང་25ལུ་གནང་ནི་སྦེ་གཏན་འཁེལ་སོང་ཡོདཔ་ལས་སྐྱིབས་རི་ཨི་ཁའི་མི་སེར་ས་གནས་ཁག་ལས་ཕར་ཞི་གཡོགཔ་དང་དམག་སྡེ་སྒེར་སྡེ་ནང་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་ཆ་མཉམ་རང་ཟླ་11པའི་23གྱི་ཕྱི་རུ་ཆད་ལུས་མེད་པར་ཨི་ཁ་ལུ་འཛོམས་གནང་ཟེར་སྦོམ་སྐོར་གྱི་གཉེརཔ་ཚུ་གིས་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། ཕོ་ཆུ་མོ་ཆུ་ཊུརསི་ཨེནཌ་ཊེཀ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་21ལས་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ལུ་རྡོ་རྗེ་གདན་དང་མཚོ་པདྨ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་དེ་ལས་གཞན་གནས་རྩ་ཆེན་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་མས། གནས་སྐོར་འདི་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་དེ་ལས་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་ཆེ་ཚུ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིནམ་ད་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་ཀྱི་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་གྲོང་སྡེ་ལྟ་བཤལ་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་16ལས་སྤྱི་ཚེས་31ཚུན་ཉིན་གྲངས་17གྱི་རིང་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་17ལས་སྤྱི་ཚེས་28ཚུན་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་ནེ་པཱལ་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་མས། མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་འགོ་འདྲེན་པ་མགོན་པོ་དང་གཅིག་ཁར་1761135དང་པདྨ་ཆོས་སྐྱིད་དང་གཅིག་ཁར་77298234དང་དེ་ལས་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་drukcitytour@gmail.com ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། གནས་སྐོར་འདི་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་ཆེ་ཚུ་ཡང་ཡོད་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ཨིན་ཝར་ཊར་དང་DC ཕེན་ཚུ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་ནི་གི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཨིན་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་23226000གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཡང་ན་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་གཟིགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གསོ་བའི་སྐྱིད་སྡུག་སྡེ་ཕྲན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་4ལས་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་སྦེ་གསོ་བའི་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཞབས་ཏོག་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་མས། ཞབས་ཏོག་དེ་ཡང་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་མི་ཚུ་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་གནས་སྐོར་འབྱོན་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཨིནམ་ད་གསོ་བའི་ཞབས་ཏོག་དེ་སྤྱི་ལོ་2024སྤྱི་ཟླ་2པའི་སྤྱི་ཚེས་25ཚུན་བྱིན་ནི་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ཞབས་ཏོག་དགོ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་དྲུང་འཚོ་དང་གཅིག་ཁར་919931729603དང་སྨན་བྱིན་མི་དང་གཅིག་ཁར་919523244358དང་དེ་ལས་སྨན་གཡོགམ་དང་གཅིག་ཁར་ 9199344469*23 གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཨ་ནི་གིས་ཨ་ནི་གིས་བཏུབ། ཨ་ནི་ཅིག་ཅི་ནི་འདི་བཏུབ་པ། ཅིག་ཅིག་འདི་མེ་མང་པོ་བཏུབ། ཡ་ཁྱོད་ཀྱིས་ག་ཅི་འབད། ཨ་མ་མེད་པར་ཤི་སེམས་མ་དགའ་ཨོ། ཨ་མ་ཐོན་པ་དེ་ཏོ་གུ་ཤ། ཨ་མ་སྐྱིན་ཅིག་གི་པ་དེ་ཏོ། ཨ་མ་སྐྱིན་ཅིག་གི་ཏོ། ཨ་ནེ་ཚུ། ཨ་ནེ་ཚུ། ངེ་གི་ཆོས་སྐྱིད་འདི་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་ང་ར་གིས་མོ་ལུ་བདག་འཛིན་ག་དེ་དྲག་དྲག་ལེགས་ཤོམ་འཐབ་སྦེ་ཏེ་མོ་ལུ་དུས་ཚོད་མངམ་བྱིན། རྩེདམོ་རྩེ་བའི་སྐབས་ལུ་ཡང་འབད་རུང་ཏེ་ང་གིས་མོ་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྟན། ཏེ་སྐབས་སྐབས་ཆོས་སྐྱིད་མོ་ར་ཙིགཔ་ཟ་ངུ་སྦེ་སྡོད་པའི་སྐབས་ལུ་ཡང་ཏེ་ང་གིས་མོ་ལུ་ཏེ་མོ་ལུ་ག་ཅི་འབད་ག་མོ་གི་དཀའ་ངལ་ག་ཅི་ཨིན་ན་མོ་ལུ་དྲིས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མོ་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་ག་ར་སེལ་སྦེ་ཏེ་ང་གིས་མོ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འབད་ཡི། ད་ལྟོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་རུང་ཏེ་ཆོས་སྐྱིད་མོ་ར་བུམོ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ལུ་འགྱུར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མོ་ལུ་ཕོག་མི་གི་འགན་ཁུར་འདི་ཚུ་མོ་ར་གིས་ཏེ་འབག་སྟེ་འབད་ཟེར། མོ་དེམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྱོ་དགོ་མི་འདི་ཡང་ཏེ་ང་གིས་མོ་ལུ་སྐྱོང་བཞིན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཏེ་རང་གི་ཨ་ལུ་འདི་མ་འོངས་པ་ནང་ག་བཟུམ་ཅིག་ལུ་བཟོ་ནི་ཨིན་ན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལག་པར་འདུག་ཟེར་མི་ཅིག་འདི་ང་གིས་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Save the Children. ཨ་ཅོ་ཁྱོད་ནཱ་ལུ་ག་ཅི་འབདཝ་སྨོ། ཤིས། སྐད་མ་རྐྱབ། སྐད་ཨ་ཙི་ཆུང་ཀུ་སྦེ་སླབ་ཤིག། ད་ལྟོ་ར་བྱ་ཚུ་འཕུར་འགྱོ་འོང་། ག་ཅི་སྦེ་ཨ་ཅོ། ཏེ་ཁྱོད་ནཱ་ལུ་ག་ཅི་འབདཝ། ང་འདི་བྱ་བལྟ་མི་ཅིག་ཨིན། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བྱ་ཚུ་བལྟ་བའི་བསྒང་ཨིན། བྱ་བལྟ་མི་ཡ། འདི་ག་ཅི་སྨོ། བྱ་བལྟ་མི་འདི་བྱ་ཚུ་ཁོང་རའི་ཁྱིམ་སྡོད་ས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་བལྟ་ཞིནམ་ལས་བྱ་ཚུ་ངོས་འཛིན་འབད་མི་ལུ་སླབ་ཨིན། ཏེ་ཁྱོད་ད་ལྟོ་ག་ཅི་བལྟ་དོ། ཏེ་ཁྱོད་ཡང་བལྟ་དགོ་ནི་ཡ། ཨ་ནི་འདི་བྱ་ག་ཅི་ཟེར་མི་འདི་ཨིན་ན། ང་གིས་ཧེ་མ་མཐོང་ར་མ་མཐོང་མི་ཅིག་མས། ཨ་ནི་བྱ་འདི་ཆུ་བྱ་ཕོཝ་དཀརཔོ་ཟེར་སླབ་ཨིན། བྱ་འདི་གི་ཕོཝ་འདི་དཀརཔོ་སྦེ་མཐོངམ་མེན་ན། དེ་འབདཝ་ལས་བྱ་གི་མིང་ཡང་དེ་སྦེ་བཏགས་བཏགསཔ་ཨིན་མས། ཕོཝ་དཀརཔོ་ཡ། ཨོ། ཆུ་བྱ་ཕོཝ་དཀརཔོ། ཏེ་ཁྱོད་ཀྱིས་བྱ་ཚུ་དགའ་ག། མ་ཤེས་ཏེ། ང་གིས་ཡང་བྱ་ཚུ་བཟུམ་སྦེ་ར་འཕུར་ཚུགས་པ་ཅིན་དགའ་ནི་མས། བཏུབ་པས། ཏེ་ཆུ་བྱ་ཕོཝ་དཀརཔོ་གི་སྐོར་ལས་མངམ་སྦེ་ཤེས་དགོ་མནོ་ཡི་ག། མནོ་ཡི་ལགས། ཆུ་བྱ་ཕོཝ་དཀརཔོ་འདི་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་དཀོན་དྲགས་ཅིག་ཨིན་པའི་ཁར་ནཱ་ཏེ་ར་རབས་ཆད་ནིའི་ཉེན་ཁ་ཡོད་མི་བྱ་ཅིག་ཨིན། རབས་ཆད་ནི་ཡ། ཨོ། བྱ་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་དང་ཁྱིམ་ཚང་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་ནང་དག་པ་ཅིག་མཐོང་ཚུགས་པའི་ལོ་རྒྱུས་འདུག། ཨའེ། རབས་ཆད་ནི་ཨིན་པ་ཅིན་སྐྱོ་སི་སི་ཅིག་ཨིན་མས་སྨོ། ཁྱོད་ཀྱིས་སླབ་མི་འདི་བདེན། དེ་འབདཝ་ད་བྱ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་ཨིན། བྱ་འདི་ཁྱིམ་སྡོད་ས་མཐོང་པ་ཅིན་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་ཡོདཔ་སྦེ་སྟོནམ་ཨིན། ད་རིས་བྱ་འདི་མཐོང་སྦེ་ང་བཅས་གཉིས་ཁ་རྗེ་བཟང་ནུག་མས། ཅོ། ཨ་ནི་བྱ་འདི་མཐོང་པ་ཅིན་རྟགས་མཚན་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་ཟེར་སླབ་ནི་ཡོད། ཨ་ནི་བྱ་འདི་ང་བཅས་ཚུ་གི་རྒྱུ་ནོར་བཟུམ་ཅིག་ཨིནམ་ལས་བདག་འཛིན་འབད་དགོཔ་འདི་ཡང་ང་བཅས་ག་རའི་འགན་ཁུར་ཨིན། ཨིན་ན་ཨ་ཅོ། དེན་བྱ་འདི་གཞན་དང་མ་འདྲཝ་ཅིག་ར་འབོ་ནི་མས། བྱ་འདི་མཐོང་ཚུགསཔ་ལས་ང་ཡང་ད་རིས་ཁ་རྗེ་བཟང་ནུག་སྨོ། ཏེ་ཁྱོད་ཀྱི་མིང་ག་ཅི་སྨོ། ང་ནོར་བུ་ཨིན། ཁྱོད་ནཱ་ཕར་ཚུར་སྡོདཔ་ཨིན་ན། ཨིན་ཨ་ཅོ། ད་རིས་རྫོང་ནང་བཤལ་ཏེ་འོངམ་ཨིན། ཆུ་བྱ་ཕོཝ་དཀརཔོ། ད་རིས་འབདན་ཉ་ཧ་ལམ་ཅིག་ཐོབ་རུང་བཏུབ་པས། ཨ་ལུ་ཚུ་ལྟོ་བཀྱེས་སྒུག་སྟེ་སྡོད་འོང་། ཨའོ་ཝའི། ཆུ་འདི་ཡང་བཙོག་པ་ཤོར་སོ་ཏེ། ཧེ་མ་འབདན་དེ་སྦེ་མེད། འདི་ནང་ར་སྡོད་པ་ཅིན་ཉ་ཐོབ་ཐོབ་ར་མ་དྲག། དེ་བ་འདི་གཞན་ཅིག་ཁར་བལྟ་བར་འགྱོ་གེ་མནོ། ས་གནས་འདི་ཡང་མ་འདྲཝ་ཅིག་ལུ་འགྱུར་སོ་པ་ཡ། ཨའོ། ད་རིས་ཉ་ཐོབ་ནི་འབདན་ལཱ་ཁག་སུ་ཅིག་འོང་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག། ཨིན་རུང་ངེའི་བཟའ་ཚང་ཚུ་ལྟོཝ་སྦེ་ལུས་ནི་མེདཔ་ཅིག་ང་རྩ་འགེངས་གེ་མས། ཨ་ནི་ས་གོ་ནང་ལས་འབདན་ཉ་ཐོབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག། ཝའི། ང་ནཱ་ར་སྡོད་པ་ཅིན་ཉེན་ཁ་ཅིག་འོང་ནི་མས། དེ་བ་འདི་ས་གོ་འདི་ནང་ལས་ཡར་སོངམ་དྲག་པས། ཨའེ། ད་རིས་འབདན་ང་གིས་ཉ་ཅིག་མ་པ་ལས་མི་ཐོབ་ནི་མས། ཝའི། ཨ་ནི་འདི་ག་ཅི་གི་སྐད་ཨིན་ན་ཏེ། འདི་ནང་ག་ཅི་ར་འབད་དོ་ག་སྨོ། ཁོང་ཚུ་གིས་ང་བཅས་སྡོད་སའི་ས་གོ་ཚུ་ག་ར་མེདཔ་བཏང་སྟེ། ཨའི་ཨའི་ང་ལྟོ་བཀྱེས་ཅི། ཅེ་ཅེ་ཨ་ཙི་སྒུག་མས། ཁྱོད་ཀྱི་ཨ་པ་གིས་ད་ལྟོ་ར་ལྟོ་འབག་སྟེ་ལོག་ཐོན་འོང་། ཁྱོད་ག་ཏེ་ར་འགྱོ་དེ་ཅི། ཨ་ལུ་ཚུ་ལྟོ་བཀྱེས་ཏེ་ལཱ་ཁག་བཏང་སྡོད་ནུག། ད་རིས་འབདན་ཉ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་འཚོལ་རུང་འཚོལ་མ་ཐོབ་མས། ཆུ་ནང་ཉ་མ་པ་ལས་མིན་འདུག། དེ་སྦེ་ར་ཨིན་པ་ཅིན་ང་གིས་ཚར་གཅིག་འགྱོ་བལྟ་གེ་མནོ། ཁྱོད་ར་ལམ་བདའ་ནཱ་ཏེ་འབད་སྨ་རེ། མི་ཚུ་གིས་ཆུ་ཕར་ཁ་གི་ནགས་ཚལ་ཚུ་ག་ར་མེདཔ་བཏང་སྟེ། བཏུབ་བཏུབ། ཁྱོད་ར་ཚ་གྱང་ར་མ་ལང་མས། ཚར་གཅིག་ང་གིས་བལྟ་སོང་གེ་མནོ། ཝའི། མི་ཚུ་གིས་ནཱ་ཕར་ཚུར་འོང་སྟེ་ར་སྡོདཔ་མས། ཨ་པ་ཨ་པ་ད་རུང་ལྟོ་ཨ་ཙི་གནང་མས། ཨ་ལུ་ཚུ་ཨ་ཙི་སྒུག་ཤིག། ཨའི་གིས་ད་ལྟོ་ར་ལྟོ་འབག་ཐོན་འོང་། ཨ་པ། ང་བཅས་ཚུ་ཨ་རྟག་ར་ག་ཅི་སྦེ་ལྟོའི་གུ་ལས་ཚ་གྱང་ལང་སྟེ་སྡོད་དགོཔ་སྨོ། ཨ་ལུ་ཚུ། དེ་སྦེ་མེན། ཧེ་མ་ཨ་ནི་ས་ཆ་འདི་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་སྡོད་པའི་ཁར། དེའི་སྐབས་ལུ་མི་ཡང་ནད་ཅིག་མེདཔ་ལས་ང་བཅས་སྤུན་ཆ་ལེ་ཤ་ར་སྡོད་ཅི། དེ་མ་ཚད་ཉ་གི་རིགས་ཡང་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ཐོབ་སྟེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་སྡོད་ཅི། ད་ཧེ་མ་དང་མ་པ་ལས་མི་འདྲ། ཝའི། མོ་ག་ཅི་ར་འབད་དོ་ག་སྨོ། ད་ལྟོ་ཡང་ལོག་ནི་མིན་འདུག། ད་འབདན་ཉ་བཟུང་ནི་འདི་ཡང་སྤྲོ་བ་མ་པ་ལས་མེདཔ་ཡར་སོ་ཡི་མས། ག་ཅི་སྦེ་སྨོ་ཨ་རྒས། ཉ་བཟུང་ནི་འདི་ཡང་འུ་སྡུག་སྦེ་ཤི་ར་མས། ང་བལྟ་བ་ཅིན་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ང་བཅས་ཀྱི་ས་གོ་ནང་ལུ་ནཱ་གྱངས་ཁ་ཡང་མར་འབབ་འགྱོཝ་མས། ང་ར་ཆུང་སུ་ཅིག་སྦེ་སྡོད་པའི་སྐབས་ལུ་འབདན་ས་གནས་འདི་ཁ་ལས་ཉ་ཚུ་ཡང་སྦོམ་ཆུང་ར་ངེ་གི་ལགཔ་བཟུམ་བདུན་དུམ་གྲ་ཅིག་གི་ནང་ན་ར་ལེ་ཤ་ཐོབ་ནི་ཡོད། ད་ཉིནམ་གཅིག་ར་ཉ་བཟུང་རུང་ལྷོདཔ་ཅིག་ར་མི་ཐོབ་པས་ས། ཐོབ་མི་ཚུ་ཡང་ལག་པའི་མཛུབ་མོ་བཟུམ་ཆུང་ཀུ་ཙང་ཙང་ཨིན་པས། ཨ་རྒས་མ་པ་ད་རིས་ང་བཅས་གཉིས་ཁ་རྗེ་བཟང་སྟེ་ཉ་ཐོབ་འོང་ག་ཨིན་མི་ཤེས། ཆུ་ནང་ལུ་ཉ་ར་མེད་པ་ཅིན་ཁ་རྗེ་ག་དེ་ཅིག་བཟང་རུང་ར་ཉ་འདི་མ་པ་ལས་མི་ཐོབ་འོང་མེན་ན། ཁྱོད་ཀྱིས་སླབ་མི་འདི་བདེན་ར་བདེན་པས། ཆུ་འདི་ཁར་ཉ་མ་པ་ལས་མིན་འདུག། ཨ་མ་བལྟ་ཤིག། ང་བཅས་ཀྱིས་ཉ་ཐོབ་པར་ག་དེ་སྦེ་ཐོབ་ནི། ཡ་སི་ཅིག་ཁོང་གིས་བཟུང་འབགཔ་མས། ཨིན་པས་སྨོ་ཤིག། ད་འདི་ཆུ་ནང་ཉ་རྫོགས་ར་རྫོགས་སོ་འདུག། ཨ་པ་ཨ་ནི་འདི་ག་ཅི་གི་སྐད་ཨིན་ན། ག་ནི་ཡང་མེན་མས་ཅེ་ཅེ། ཁྱོད་ཚ་གྱང་མ་ལང་མས། དེ་སྦེ་མ་ངུ་ཤིག་ཨ་ལུ་ཚུ། ག་ནི་ཡང་མེད་པས། ཨ་ཞེམ་ཨ་པ་དང་ཨའི་ག་ཏེ་ཡར་སོ་ཡི་ག། ནོ་ནོ། ཨ་པ་དང་ཨའི་ལྟོ་ལེན་པར་ཡར་སོ་ཡི། ཨ་པ་དང་ཨའི་ནམ་ཡང་འོང་ནི་མིན་འདུག་སྟེ། ང་གནམ་མེད་ས་མེད་འདྲོག་པས། ཁྱོད་འདྲོག་མི་དགོ། ཨ་ཞེམ་ཁྱོད་དང་གཅིག་ཁར་ཡོད་མེན་ན་ཏེ། ཨ་པ་དང་ཨའི་ད་ལྟོ་ར་ལོག་སྟེ་འོང་། ཡ་ཡ་ཨ་ཞེམ། ཨའི། ཨའི། ཤེ། ད་རུང་ཨ་ནི་ཅག་འདི་གིས་ངེའི་ཨ་ལུ་ཚུ་བཟའ་ནི་གི་རྩིས་རྐྱབ་དོ། ང་བཅས་ཚུ་རྒྱ་མཚོའི་ཚུ་ལས་རིག་གིམ་འདི་སྡོད་དགོ་པས་མས། ང་གིས་ད་ལྟོ་བྱ་ཅིག་མཐོང་ཚརཝ་ཅིག་ཨིན། ད་རུང་ཆ་གི་ཅིག་ཚང་གི་མཐའ་མར་འཕུར་སྡོད་ནུག། ཨིན་པས། ང་གིས་ཡང་སྦལ་ཅིག་འགྱོ་ས་མཐོང་ཅི། ང་བཅས་གཉིས་ཀྱི་ཨ་ལུ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བདག་འཛིན་འབད་དགོཔ་འདུག་མས། དེ་མེན་པ་ཅིན་ང་བཅས་གཉིས་ཀྱི་ཨ་ལུ་ལུ་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་སྐྱོན་འབྱུང་ནི་མས། ད་ལྟོ་ཡང་ཁྱེད་ཚུ་གིས་ང་བཅས་གཉིས་ཀྱི་སྒོང་རྡོག་ཨརཝ་བརྐུ་མི་འདི་ཤེས་རིག་བཏངམ་ད་ང་གནམ་མེད་ས་མེད་འདྲོགཔ་མས། ཨིན་རུང་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་བཀའ་དྲིན་ལས་ཅེ་ཅེ་དང་ནུ་ནུ་ལུ་སྐྱོན་མ་འབྱུང་ནི་འདི་གིས་དྲག་ཅི། ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་རྐྱེན་འདི་ང་བཅས་གཉིས་ཀྱི་ཨ་ལུ་ལུ་འོང་ར་མི་བཅུག། ང་བཅས་གཉིས་ཀྱི་ཨ་ལུ་འདི་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཉེན་སྲུང་དང་ལྡནམ་སྦེ་བཞག་ནི་ཨིན། ཁྱེད་ཚུ་ནཱ་ར་སྡོད་མས། ང་ལྟོ་ཅིག་འཚོལ་སོང་གེ། ཡ་ལ་མ། ད་ག་ནི་ས་སྐྱ་ད་ཡི། ནགས་ཚལ་ཚུ་ག་ར་མེ་གིས་འཚིག་སྟེ། ངེའི་རྨགཔ་དང་ཨ་ལུ་ཚུ་ག་ཅི་ཡང་མ་འབད་ག་སྨོ། ཅེ་ཅེ། ནོ་ནོ། ཕན་འཕུར་ནི་གི་རྩིས་རྐྱབ། དེ་མེན་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ར་མེ་གིས་འཚིག་ནི་མས། ཡ་ཡ་ཨ་པ། ང་འཕུར་ནི་རྩ་འགེངས་དོ། ཨ་པ་ང་འདི་འཕུར་མི་ཚུགས་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག། ཁྱོད་འཕུར་ཚུགས་ཨ། རྩ་འགེངས། ནོ་ནོ། རྩ་འགེངས་ཏེ་ར་འཕུར། ཨ་པ། ཨ་པ་ནོ་ནོ་ཕར་རྒྱབ་ཁར་ལུས་སོ་ཡི། ཡ། ད་འབདན་ང་བཅས་ཀྱིས་ནོ་ནོ་སྲོག་སྐྱབས་འབད་མ་ཚུགས་སྨ་རེ། ཅེ་ཅེ། ཨའི་གི་སྐད་མེན་མེན་ན། ཨའི། ཁྱོད་ག་ཅི་འབད་ཨའི། ཝའི་ཝའི་ཨམ་ཁོ་རེ། ག་ཅི་འབད་ད་པོ། ཨ་ནི་ས་གནས་ཡང་ཉེན་སྲུང་མ་པ་ལས་མིན་འདུག། ཁྱེད་ཚུ་ནཱ་ལས་ཡར་སོང་། ཨམ་ཁོ་རེ། ཨའི། ཨའི། ད་ནགས་ཚལ་འདི་མེ་རྐྱེན་ལུ་ཤོར་ཏེ་ལོ་ཡང་ལང་དོ། མ་པ་དེ་བཟུམ་མའི་རྐྱེན་ངན་འདི་ལོག་སྟེ་མི་འབྱུང་འོང་མེན་ན། ཆུ་ཕར་གྱི་ལོ་འདི་ཨ་རྟག་དང་མ་འདྲཝ་སྦེ་མཐོངམ་མས། ནཱ་ཡང་དེ་བཟུམ་མའི་རྐྱེན་ངན་མ་འབྱུང་རུང་བཏུབ་པས། ཨ་པ་ང་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་འདྲོག་པས། ཚ་གྱང་མ་ལང་ཅིག་ཅིག། ང་གིས་ཁྱོད་ཨ་རྟག་ར་ཉེན་སྲུང་འབད་དེ་བཞག་འོང་། གནམ་བྱཱར་འདི་མ་པ་ལས་མེད་པས། ང་བཅས་ཚུ་ལྟོ་འཚོལ་ནི་ལུ་ཐོ་ཕོག་པས། ཨིན་ན་སྨོ་ཨ་པ། ལྟོ་འཚོལ་ས་ཡང་ག་ར་ཆག་པ་འདི་ལྟོ་སྐྱིད་སྐྱིད་ས་ར་སྡོད་དགོ་པས། ང་བལྟ་བ་ཅིན་ནཱ་ལས་འདི་ཉ་ཅིག་མི་ཐོབ་ནི་མས། དེ་སྦེ་ར་སྡོད་པ་ཅིན་ལྟོ་སྐྱིད་འདི་ཤི་ཡང་ཤི་ནི་མས། ཁོང་ཚུ་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་ཚང་གི་ཤིང་འདི་བཏོག་བཀོ་ད་ཡི། ད་ག་ཅི་ཟེར་མི་འདི་འབད་ནི་ཨ་པ། ནཱ་ལུ་ཉེན་སྲུང་དང་དེམ་ཅིག་མ་པ་ལས་མིན་ནུག། ས་གནས་གཞན་ཅིག་ཁར་འགྱོ་ར་འགྱོ་དགོ་པས། ཏེ་ག་ཏེ་ལུ་འགྱོ་ནི་ཨ་པ། ང་གིས་ཉེན་སྲུང་ཅན་གྱི་ས་གོ་ཅིག་ཤེས། དེ་ཁར་འགྱོ་གེ་སྨོ་ཅེ་ཅེ། ཅེ་ཅེ། ཨ་ནི་ས་ཆ་འདི་ག་དེ་སྦེ་འདུག། པ་དགའ་ཏོག་ཏོ་འདུག་ཡ་པ། འདི་ཁར་མི་ཡང་མེད་པའི་ཁར་ང་བལྟ་བ་ཅིན་ཆུ་ནང་ལུ་ཉ་ཡང་ལེ་ཤ་འོང་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག། ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་གཉིས་ཀྱི་ཁྱིམ་གསརཔ་ཨིན་སྨ་རེ། ཨའི་ད་རིས་ནོ་ནོ་དང་ཨའི་ང་བཅས་དང་གཅིག་ཁར་ཡོད་པ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་དགའ་ཏོག་ཏོ་འོང་ནི་མས་སྨོ་ཨ་པ། ཝའི་ནོར་བུ། ཁྱོད་ནཱ་ལུ་ག་ཅི་འབདཝ། ཨ་ཅོ་ཁྱོད་ར་འདུག་ག། ན་ཧིང་ང་བཅས་གཉིས་ཀྱིས་ནཱ་ལུ་ཆུ་བྱ་ཕོ་དཀརཔོ་ཅིག་མཐོང་ཡི་མེན་ན། ཨིན་ཏེ། དེའི་སྐབས་སུ་འདི་ང་བཅས་གཉིས་ཁ་རྗེ་འབག་སྟེ་སྡོད་ཡི་མེན་ན་ཏེ། ཨིན་མས་སྨོ། ད་བྱ་འདི་ནཱ་ཕར་ཚུར་མ་པ་ལས་མཐོང་ས་མིན་འདུག། ག་ཅི་འབད་དཔ་ཨིན་ན་སྨོ། ཡང་ཅིན་བྱ་འདི་ཚུ་ས་གནས་གཞན་ཁར་འཕུར་ཡར་སོངམ་འོང་། ཡང་ཅིན་ཤི་སོཔ་འོང་ག་སླབ་མི་ཤེས་ཏེ། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ག་ཅི་སྦེ་འཕུར་འགྱོ་དགོཔ་ཨིན་ན། ཆུ་བྱ་ཕོ་དཀརཔོ་འདི་ཁོང་ར་རྐྱངམ་གཅིག་སྦེ་སྡོད་དགོ་པའི་བྱ་ཅིག་ཨིན། ཁོང་འཁྱམ་ས་ཡང་མི་ཚུ་མེད་པའི་ས་ཆ་ཆུ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་མི་དང་ཉ་ལེ་ཤ་ཡོད་སར་སྡོད་དགོ་མི་ཅིག་ཨིན། ཨ་ནི་ས་ཆ་འདི་ཧེ་མ་དང་ཕྱདཔ་ད་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་འགྱུར་ཡར་སོ་ནུག། ས་ཆ་འདི་བྱ་འདི་ཚུ་འཁྱམས་སྡོད་ནི་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བྱ་འདི་ཚུ་ཡང་སྡོད་ས་གསརཔ་འཚོལ་ཡར་སོཔ་འོང་། ཏེ་ཁོང་གི་སྡོད་ས་གསརཔ་འདི་ག་ཏེ་ལུ་འོང་ག། བྱ་འདི་ཚུ་མི་ག་ཡང་མེད་པའི་ས་གནས་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་ཅིག་ནང་སྡོད་སྡོདཔ་འོང་། ང་བཅས་ཀྱིས་བྱ་འདི་ལོག་སྟེ་ར་ནཱ་ལུ་མཐོང་ཚུགསཔ་བཟོ་ནིའི་དོན་ལུ་ག་ཅི་ར་འབད་ཚུགས་ག། ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་ཚུགསཔ་ཟེར་རུང་ར་བྱ་ཚུ་འཁྱམ་ས་འདི་མ་དཀྲུག་པར་བཞག་ནི་དང་གཙང་ཆུ་འདི་ཚུ་ཁམས་ལོག་སི་སི་མ་བཟོ་བར་བཞག་ནི་འདི་ཨིན་ཏེ། ཧེ། དེ་འབདན་ཨ་ནི་སྐོར་ལས་མི་གཞན་ལུ་ཡང་སླབ་དགོ་ནི་མས་སྨོ། སླབ་དགོ་པས། ནོར་བུ་ཁྱོད་ཀྱིས་ཨ་ནི་ལོ་རྒྱུས་ཚུ་མི་གཞན་ལུ་སྤེལ་ནི་ལུ་ཆ་རོགས་འབད་བྱིན་འོང་ག། ང་གིས་ཆ་རོགས་འབད་བྱིན་འོང་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་། སྐུ་གཟུགས་བཟང་། ཁྱོད་གཉིས་ཁོ་གི་ཆ་རོགས་ཨིན་ན། ཨིན་ལགས། ཁོ་ད་ལྟོ་ཨ་ཙི་གནས་སྟངས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་འབད་བ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨ་ཙི་ཙི་མ་དཀྲུག་པར་བཞག་ན་མི་བཏུབ་ག། ཁོ་ཨ་ཙི་ངལ་གསོ་བྱིན་མི་བཏུབ་ག། ང་བཅས་ནང་ན་འགྱོ་སྦེ་བལྟ་བར་ཁྱད་མེད་ག་ལགས། ནང་ན་འགྱོ་ད་འདི་ཁྱད་མེད། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ཙི་མ་དཀྲུག་པར་བཞག་བཏུབ་གོ་ཤིག། ད་རུང་ཁོ་ལྟ་མ་རྣམ་རྟོག་ལངས་སྦེ་ད་རུང་ཚུར་འགྱོ་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨ་ཙི་ངལ་གསོ་བཞག་ན་བཏུབ་གོ་ཤིག། ཡ། ད་ངེ་གི་མི་ཚེ་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྦེ་རྫོགས་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག། བུ། ང་བཅས་ཕམ་གཉིས་འདི་ཉིནམ་ 15 ཅིག་ལོག་གེ་དོ། ཏེ་ག་ཅི་མས་ཟེར་ཏེ་ཡ་ཡི། ཝའི་ཁྱོད་ཕམ་དང་གཅིག་ཁར་བློ་སླབ་ད་ཨ་ཙི་ཙི་མནོ་བསམ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཏང་སྦེ་སླབ་ས་ཝའི། ཝའི་བུ། ང་བཅས་ཕམ་གཉིས་ད་ལྟོ་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་ཡོད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ར་ཁྱོད་ཀྱིས་འགན་ཁུར་ཅིག་འབག་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་མི་དྲག་ག། ཨའི། ཨ་པ་དང་ཨའི་གིས་ནམ་ར་འབད་རུང་བློ་འདི་བཟུམ་ར་ཨིན་མས་ཏེ། ང་འདི་ཁྱེད་གཉིས་དང་གཅིག་ཁར་བློ་སླབ་མི་ཚུགས་མས། ཡར་སོང་སྡོད་པ། ང་ར་སྡོད་པའི་གི་རིང་ལུ་ང་ར་གི་དྲིན་ཅན་གྱི་ཕམ་གཉིས་ཀྱིས་ག་དེམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་འབད་རུང་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་སླབ་མི་ཁ་ལུ་མ་ཉན། ཡང་དྲིན་ལན་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཇལ་མ་ཚུགས། ད་དུས་ཚོད་ཨམ་ཅིག་ཁར་ང་ར་བློ་འགྱོད་གཞི་ཅིག་ར་མས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཨ་ཏོ་ས། ཝའི་སྐུ་གཟུགས་བཟང་སྐུ་གཟུགས་བཟང་། འོད་ཟེར་མི་སྡོད་སྡོད་ཝའི། ཏེ་ག་ཅི་འོང་ཡི་གོ་རེ། ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་འདི་ཅིག་ཁར་ནཱ་གི་ལས་སྡེ་ནང་ལུ་གཡོག་གི་ས་སྟོང་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཅིག་འབད་ད་པ། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ངེའི་ནུ་གཅུང་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་འབད་དོ་ཟེར། ཏེ་ཁྱོད་ནུ་གཅུང་འདི་གེ་རེ་ཇུ་ཨེཊ་ཨིན་ན། ངེའི་ནུ་གཅུང་གེ་རེ་ཇུ་ཨེཊ་ད་ཡི་གོ་རེ། ཏེ་ཁོ་གི་ཡིག་ཆ་འདི་ཚུ་ག་ར་ནཱ་ལུ་ཡོད། ཏོ་ས། ཆ་ར་ཡོད་མེན་ན། ཚ་གྱང་ལང་དགོཔ་མེད་མས། བཏུབ་པ། ནཱ་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ང་ཀྲིག་ཀྲི་སྦེ་འོང་། ལགས་སོ། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་གོ་ཏོ་ས། ཡ་ཡ་ཆེ། ང་ར་ལཱ་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཡང་གཞུང་དང་མི་སེར་ལུ་ཐ་དམ་ཚིག་བསྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་གིས་ལཱ་ཅིག་འབད་མ་ཚུགས། ཨའི་ང་ཝའི། ཨའི་ངེའི་སྐརམ་གིས་ང་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་རུང་ང་གིས་མོ་ལུ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བཞག་མ་ཚུགས། ཨ་རྟག་ར་སྡུག་བསྔལ་ནང་བཞག། ད་ཚེ་ཤུལ་མ་ལོག་གཅིག་ཁར་ཕྱད་དེ་གིས་སྦེ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་སྡོད་པའི་གི་སྨོན་ལམ་ཅིག་བཏབ་དགོ་པས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་ལྷན་འཛོམས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་གེ། དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན། སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་གཉིས་ཆ་ར་གིས་མགར་ས་དང་བཀྲ་ཤིས་ཐང་གི་བར་ན་སྐོར་ལམ་འདི་ཉམས་བཅོས་འབད་ནི་སྦེ་ཁས་བླངས་འབད་དེ་འདུག། ཇ་པཱན་གྱི་ནུབ་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལུ་ས་ཡོམ་ཤུགས་སྦེ་རྐྱབ་མི་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་མི་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་མི་གི་གྱངས་ཁ་འདི་62ལུ་ལྷོད་ནུག། ད་གནས་ཚུལ་ཁ་གསལ། མགར་ས་དང་བཀྲ་ཤིས་ཐང་གི་བར་ན་གི་སྐོར་ལམ་འདི་ནཱ་ཏེ་ར་ཉམས་བཅོས་འབད་ཞིནམ་ལས་ཡོད་མི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་གཉིས་ཆ་ར་གིས་ཉམས་བཅོས་འབད་ནི་སྦེ་ཁས་བླངས་འབད་དེ་ཡོདཔ་ལས་མི་སེར་ཚུ་སེམས་དགའ་སྟེ་འདུག། དེ་ཡང་འཕྲལ་ཁམས་ཅིག་ཁར་སྤྱི་སྙོམས་འཛོམས་འདུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པའི་སྐབས་ལུ་མགར་ས་རྫོང་ཁག་ནང་ཡོད་པའི་འདེམས་ཁོངས་གཉིས་ཆ་ར་གི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པ་དང་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་གི་འདེམས་ངོ་ཚུ་གིས་ལམ་འདི་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་དེ་རྩི་ནག་ཚུ་བཏང་ནི་སྦེ་ཁས་བླངས་འབད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། མགར་ས་དང་བཀྲ་ཤིས་ཐང་གི་བར་ན་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་48འབད་མི་དག་འདི་ཧོ་ཀ་ཚུ་ཐོན་ཏེ་ཡོདཔ་མ་ཚད་མི་ཚུ་གིས་སླབ་མི་ནང་ལམ་འདི་རྒྱ་ཆུང་ཀུ་སྦེ་འདུག་ཟེར་བཤད་ཅི། མར་བཀྲ་ཤིས་ཐང་ལས་ནཱ་མགར་ས་གི་གནས་སྟངས་འདི་མ་པ་ཧེ་མ་འདི་ཏེ་ད་རྟ་ལམ་སྦེ་སྡོད་ནུག། ཏེ་ད་ལས་ལོག་སྟེ་གིས་ཏེ་ད་མར་ལས་ལམ་བསལ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ལམ་འདི་ནཱ་མགར་ས་ར་ཚར་གཅིག་ལྷོད་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ནཱ་མགར་ས་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ལམ་འདི་རྒྱ་ཡང་ཆུང་ཀུ་ད་ལས་ ཨ་ལུ་ཀ་ཏ་འདི་བཏང་ཡི་ཟེར་ན་ཨ་ལུ་ཀ་ཏ་འདི་སྲབ་ཁྲུ་ཁྲུ་སྦེ་ཡར་སོང་། འབད་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ལོ་གཅིག་ནང་འཁོད་འདི་ཚུ་ག་ཡི་སྤོ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་སྟབས་མ་བདེ་ཁག་ཁ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས་མ་པ། ད་ང་བཅས་མགར་ས་གི་ལམ་འདི་གི་དཀའ་ངལ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ལམ་མ་པ་ལས་ར་ཏེ་རོགས་ཧེ་མ་ལས་ར་སེལ་ཏེ་འདི་ཡོད་རུང་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཨ་ཙི་ཅིག་ཏེ་ལམ་ཚུ་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རྩི་ནག་ཚུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཏང་མ་ཚུགས། ཏེ་ལ་ཆ་ཁ་ལས་ཕར་རྩི་ནག་ཡོད། ལ་ཆ་ཁ་ལས་རྩི་ནག་མེད། ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ད་རྒྱ་སྐྱེད་ཚུ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་མ་ཚུགས་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དཀའ་ངལ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་པས། མགར་ས་གི་ལམ་འདི་མ་པ་ད་རྩི་ནག་བཏང་སྦེ་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་ད་ག་རི་ཆུང་ཀུ་བདའ་མི་འདི་ཚུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལཱ་ཁག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། རོགས་ག་རི་སྦོམ་འདི་ཚུ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ད་ལཱ་ཁག་མི་ཆེ་བས། དེ་འབདཝ་ད་ད་བྱ་ཚིག་གི་ཨ་ཙི་ཅིག་སྟབས་མ་བདེ་ཁག་ཁ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་བྱ་ཚིག་འདི་ཆུངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ག་རི་ད་བཟུང་ནི་གི་ས་གོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མིན་འདུག་ལགས། དེ་ནང་ལུ་ཐུག་རྐྱེན་འབྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡང་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མ་གཞི་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་ལམ་རྒྱ་སྐྱེད་བཏང་ནི་གི་ལས་སྣ་ཚུ་ལོ་ལྔའི་འཆར་གཞི་13པའི་ནང་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་རུང་ཁ་སྟོད་ལ་ཡ་དང་ཁང་སྨད་ལུ་ན་ནང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་ཚུ་གིས་ལམ་འདི་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་དེ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་གི་ཁས་བླངས་འབདཝ་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ས་གནས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་ལམ་འདི་མགྱོགས་སུ་ཅིག་སྦེ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་དེ་རྩི་ནག་བཏང་པའི་རེ་བ་འདུག། ད་མ་པ་ཁོང་གི་ཁས་བླངས་འདི་ཏེ་ད་གཉིས་ཆ་ར་ཅོག་འཐདཔ་སྦེ་ལམ་འདི་ཏེ་དང་པ་རྒྱ་སྦོམ་བཟོ། དེ་ལས་གཉིས་པ་ལུ་ཏེ་ཨ་ལུ་ཀ་ཏ་བཏང་ནི་ཟེར་ཁོང་ར་གཉིས་ཆ་ར་གིས་ར་ག་ར་ཁས་བླངས་དེ་སྦེ་འབད་དེ་ཏེ་ང་བཅས་རེ་བ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཁས་བླངས་འདི་འབད་ནི་འདི་ཁོང་གིས་ཁས་བླངས་འདི་འབད་དེ་ཏེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་གྲུབ་ཚུགས་འོང་ཟེར་མནོ་བའི་རེ་བ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའ་སྟེ་ཡོད། ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཁོང་གིས་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་ནི་ཟེར་མི་ཚུ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ཚུར་འབད་བ་ཅིན་ད་ག་ར་འབད་ཚུགསཔ་འབད་རུང་ཁོང་ར་གིས་ཏེ་དད་པ་ར་ཞུ་སྟེ་ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་མི་སེར་ག་ར་འབད་རུང་ད་འབད་མ་ཚུགས་པས་མོ་མནོ་བཏང་མས། ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་གཞུང་གིས་བཞག་ཡང་མི་བཏུབ། ཏེ་མགར་ས་ལུ་འཁོར་ལམ་འདི་སྤྱི་ལོ་2011ལུ་བསལ་ཚར་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་མགར་ས་ལས་ཚེ་རིང་དབང་ཕྱུག་གི་སྙན་ཞུ་འདི་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་བསྡུ་སྒྲིག་འབདཝ་ཨིན། གསར་སྤང་ལུ་དར་རྒྱས་ཐང་གཡུས་ཚན་ནང་ལུ་ས་སྟོང་བཀོ་བཞག་མི་དང་ཏེ་གློག་མེ་ར་བ་ཚུ་གི་གླངམོ་ཆེ་ཚུ་གཡུས་ཁ་ལས་ཕར་ཐོན་ནི་ལས་བཀག་ཚུགས་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཨ་རྟག་འབད་བ་ཅིན་གཡུས་དེ་ནང་གླངམོ་ཆེ་ཚུ་ཐོན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་རུང་གློག་མེ་ར་བ་ཚུ་གི་སྦོ་ལོགས་ཁ་ལས་ཕར་ས་སྟོང་བཀོ་བཞག་མི་དེ་གིས་གླངམོ་ཆེ་འོང་མི་གི་གྱངས་ཁ་དེ་ཉུང་སུ་འགྱོ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཐབས་ལམ་འདི་ཚུ་བཏོན་པའི་ཤུལ་གཡུས་དེ་ཁ་ལུ་གླངམོ་ཆེ་གཅིག་ཙམ་ཅིག་ཐོན་ཡོདཔ་ཨིནམ་ད་དེ་གིས་ཚོང་ཁང་གཅིག་གུ་གནོད་སྐྱོན་རྐྱབ་ནུག། ཏེ་གློག་མེ་ར་བ་བསྒོར་ནི་དང་སའི་དོང་ཚུ་བརྐོ་ནི་འདི་སྤྱི་ལོ་2022ཀྱི་སྤྱི་ཟླ་4པའི་ནང་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ན་ཧིང་སྤྱི་ཟླ་5པའི་ནང་མཇུག་བསྡུ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རེས་སའི་དོང་ཚུ་ཚེར་མ་གིས་སྤུབས་ཏེ་ཡོདཔ་ལས་མཐོང་ཡང་མི་མཐོང་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། གློག་མེ་ར་བ་དང་སའི་དོང་ཚུ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཕྱེད་དང་ལྔ་དེ་ཅིག་གི་ས་ཁར་ཁྱབ་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། यो ट्रेन्चिङ र फेन्सिङ हुन कारणले गर्दा अलिक फाइदा छ। སའི་དོང་བརྐོ་མི་དང་གློག་མེ་ར་བ་ཚུ་གིས་གླངམོ་ཆེ་ཚུ་གཡུས་ཁ་ལས་འོང་ནི་ལས་བཀག་ཚུགས་པས། མ་པ་གླངམོ་ཆེ་ཚུ་གིས་གློག་མེ་ར་བ་འདི་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་མེདཔ་བཏང་དོ་ཡོད་རུང་སའི་དོང་བརྐོ་བཞག་མི་འདི་གིས་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་འགྱོཝ་ད་ལུ་ལཱ་ཁག་བཏངམ་མས། चाहिँ उनीहरू भाग्ने ठाउँ पनि उनीहरूको अप्ठ्यारो हुँदो रहेछ। त्यसले गर्दाखेरि हामीलाई फाइदा छ सर, छन् चाहिँ। ད་ཟླཝ་རེ་རེ་ནང་ལུ་ར་ཆ་གཉིས་ཆ་གཅིག་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་ནང་ལུ་གླངམོ་ཆེ་འདི་ཚུ་ཐོན་མི་གི་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་ཤེས་ཤེས་ཞུ་ནི། ད་ལོ་ཐོག་འདི་ཚུ་ཡང་ཁྱིམ་འདི་ཚུ་ཡང་མེདཔ་བཏང་སྦེ་དེ་སྦེ་གི་ཧེ་མ་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་དེ་སྦེ་གི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཚུ། ད་ཨ་ནི་ཕེན་སིང་དང་དེ་ལས་ཊེན་ཅིང་གཉིས་ཆ་ར་རྐྱབ་ཚར་ཞིནམ་ལས་འདི་རུང་ཧེ་མ་ཕྱདཔ་ད་ད་ལྟོ་འདི་ལོ་གཅིག་ནང་ལུ་ཆ་གསུམ་བཞི་དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་མ་ལྷོད་ཅི་ཞུ་ནི། पस्नु त जनावर अब यो खोल्चीमा अलिक राम्रो काम। རོགས་ཚུ་ས་གནས་ཁག་བཞི་ནང་མེདཔ་ཐལ་ཏེ་ཡོདཔ་ལས་གླངམོ་ཆེ་ཚུ་དེ་ཁ་ལས་སྦེ་འཛུལཝ་མས། ལམ་འདི་ཚུ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཀག་ད་པ་ཅིན་ཕན་ཐོགས་ནི་ཨིན་མས། र यसले बिगार गरेको हो। དམངས་མི་གིས་སླབ་མི་ནང་གཡུས་ཁའི་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ཆུ་དོང་དང་གློག་མེ་ར་བ་ཚུ་གནམ་བྱཱར་མེདཔ་ཐལ་ཏེ་ཡོདཔ་ལས་གླངམོ་ཆེ་ཚུ་དེ་ཁ་ལས་སྦེ་གཡུས་ཁ་ལུ་འཛུལཝ་མས་ཟེར་ཨིན་མས། ཁོ་གིས་སླབ་མི་ནང་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་གིས་གནད་དོན་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བལྟ་ཞིནམ་ལས་ཐབས་ལམ་ཚུ་སྟོན་འོང་ཟེར་བཤད་ཅི། ལས་འགུལ་འདི་ཡང་འཛམ་གླིང་རི་དྭགས་མ་དངུལ་གྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་དེ་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་1,600,000་འགྲོ་སོང་བཏང་སྟེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནུག། ཏེ་ལས་འགུལ་འདི་གིས་ཁྱིམ་གུང་པ་165་དེ་ཅིག་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཏེ་འདུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་གསར་སྤང་ལས་ཀརྨ་དབང་འདུས་ཀྱི་སྙན་ཞུ་འདི་བཀྲ་ཤིས་སྒྲོལ་དཀར་གྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། མོང་སྒར་རྫོང་ཁག་ནང་ཡོད་པའི་ཨ་ཇ་ནང་གནས་མཇལ་བར་འགྱོ་མི་ཚུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ཏེ་མི་ཚུ་ལུ་སྟབས་བདེ་ནི་གི་དོན་ལས་ཤེལ་རི་ཆུ་གུ་ལས་སྣུམ་འཁོར་ཐལ་བའི་ཟམ་ཅིག་ངེས་པར་དུ་དགོཔ་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་ཧེ་མ་སྤྲིན་ཟམ་ཅིག་ཡོད་མི་དེ་ཆུ་རུད་ཀྱིས་ཁྱབ་འབག་པའི་ཤུལ་སྤྱི་ལོ་2019ལུ་ཤིང་ཟམ་ཅིག་རྐྱབ་ནུག། མ་གཞི་ཤེལ་མི་ཧུམ་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གིས་ན་ཧིང་ཉམས་བཅོས་འབད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་རུང་ས་གནས་ཀྱི་མི་ཚུ་གིས་སླབ་མི་ནང་ཏེ་ཟམ་གྱི་གནས་སྟངས་དེ་སྐྱོ་དྲགས་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། ཨ་ཇ་གནས་ལུ་འགྱོ་བའི་སྐབས་ཁ་དྲག་ལུ་ཡོད་པའི་ཤེལ་རི་ཆུ་གི་ཟམ་དེ་གས་འགྱོ་དགོ་དོ་ཡོད་རུང་ཟམ་རྐྱབ་མི་གི་ཤིང་ཆས་ཚུ་རིལ་འགྱོ་སྟེ་ཡོདཔ་ལས་ཟམ་དེ་སྒྲིང་སྒྲིང་མེདཔ་ཐལ་ཏེ་འདུག། ཏེ་ཟམ་དེ་ཨ་ཇ་དང་ཡ་རབས་ཐིག་ལིང་དང་ཁྲོམ་གཡུས་ཁའི་མི་300་དེ་ཅིག་གིས་ཡུདཔ་ཅིག་ཉིན་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཟམ་པ་མ་ཉེ་ལ་ག་རི་ཁའི་མོ་ཉེ་ལ་ག་འཇོན་མེ་བྲང་། ཟམ་འདི་མེད་པའི་སྒང་ལས་སྣུམ་འཁོར་ཚུ་ཕར་བཞག་ཐ་ན་མི་ཡང་ཕར་དང་ཚུར་འགྱོ་མི་ཚུགས་པས། ཏེ་གནམ་བྱཱར་ཡ་རབས་དང་ཁྲ་མོ་གཡུས་ཁའི་མི་ཚུ་ག་ཏེ་ཡང་འགྱོ་མ་ཚུགས་པར་ལུསཔ་མས། ཁྲ་མོ་ལོག་ཁ་ཁའི་པོ་ཏ་ནི་མ་པ་ར་འགྲོ་འགྲུལ་ཐབས་ར་མ་འོང་། ཨ་ཇག་གནས་རྩ་ཆེ་རུ་ཨ་འདི་གའི། ཨ་ཇག་གནས་འདི་བྱིན་ཅན་གྱི་གནས་ཅིག་འབདཝ་ལས་རྫོང་ཁག་ཐེམ་ཐེ་ཁ་ལས་འོང་མི་ཚུ་གིས་ཟམ་འདི་ར་ལག་ལེན་འཐབ་ཨིན། དེ་གིས་སྦེ་གཙང་ཆུ་འདི་གུ་ལས་ཟམ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་མེདཔ་ལས་དཀའ་ངལ་སྦོམ་འདུག། ཟམ་པ་ཐུར་ལ་ལ། ཟམ་པ་མ་ནི་ལ་ནི་ག་ཐ་ག། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ད་རེས་ཀྱི་ཟམ་འདི་ཆག་ཡར་སོང་པ་ཅིན་གཙང་ཆུ་གི་ཕར་ཁ་སྡོད་མི་ཚུ་ག་ཏེ་ཡང་འགྱོ་མ་ཚུགས་པར་ལུས་འོང་། ན་ད་དེ་ལས་བུ་བྲང་མང་ཆ་ཞུ་ལི་ལ། ཨུ་ཉ་ག་དིན་ཏུ་ལ་ཇབ། ཟམ་འདི་ཚེ་སྲོག་གི་ཉེན་ཁ་འབག་སྟེ་བརྒལ་འགྱོ་དགོ་པས། ད་ཤུན་ཅ་ལ། ས་གནས་གཞུང་གི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་གིས་སླབ་མི་ནང་ཟམ་རྐྱབ་ནི་གི་དོན་ལས་ན་ཧིང་རྫོང་ཁག་བཟོ་རིག་འགོ་དཔོན་གྱིས་ཡང་བརྟག་ཞིབ་འབད་དེ་ཡོདཔ་སྦེ་ཨིན་མས། དེ་གིས་སྦེ་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གིས་ཟམ་འདི་ལོ་ལྔའི་འཆར་གཞི་13པའི་ནང་རྐྱབ་ནི་གི་དོན་ལས་མ་དངུལ་གྱི་གྲོས་ཆོད་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒཔོ་གིས་གསུངས་དེ་ལགས། ང་བཅས་ཨ་ནི་པོརོ་པོ་ཟལ་ཅིག་ཨ་ནི་ག་ཅི་འཆར་གཞི་ཅིག་བཙུགས་སྦེ་ཏེ་མེ་ཇར་མེནཊ་ཡང་ང་ར་རྐྱབ། ཏེ་རོགས་རྫོང་ཁག་གི་ཨིན་ཇི་ནིར་ཡང་ནཱ་འོང་སྦེ་སར་ཝེ་རྐྱབ། བློག་ཌེན་ནང་ལས་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་འབད་ནི་སྦེ་ཏེ་འཆར་གཞི་ཅིག་བརྩམས་ཅི། ཨིནམ་ད་ལུ་ཏེ་མ་དངུལ་འདི་ཨ་ཙི་མང་ཟེར་ཅིག་འགྱོ་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་བློག་ཌེན་ནང་ལས་འདི་ཕུལ་མ་ཚུགས། ཏེ་ཕྱེད་ཀ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་བློག་ཌེན་ནང་ལས་འབད་ཏེ་ཕྱེད་ཀ་ཅིག་ད་རིས་ང་བཅས་དྲག་ཤོས་རྫོང་བདག་ལུ་བཅར་སྦེ་བཅའ་ཅིག་ཞུ་ནི་གི་དེ་ལས་ཟམ་གྱི་ད་ནི་ཅིག་ད་ལྟོ་གྲོས་ཕུལ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། ཚུ་འདི་ར་ཡོད་ལགས། ད་འཆར་གཞི་13པ་ཟེརཝ་ད་ད་ཡོད་ཕི་ལོ་གཉིས་གསུམ་དེ་ཅིག་འགོར་དགོ་པས། དེ་ནང་ན་ལུ་ད་ཤིང་ཟམ་འདི་ག་ར་ཤིང་གིས་འབད་སྦེ་ཏེ་ནམ་རུལ་ཡོད་ན་ནམ་ཨ་ནི་འགྱོ་ཡོད་ན་ང་བཅས་ཀྱིས་མི་ཤེས་པས། ཏེ་ཟམ་གསརཔ་འདི་རྐྱབ་ནི་གི་དོན་ལུ་འགྲོ་སོང་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་84དེ་ཅིག་གནས་ནི་ཨིནམ་སྦེ་ཚོད་རྩིས་བཏོན་ཏེ་འདུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་མོང་སྒར་ལས་ཀརྨ་དབང་འདུས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་འདི་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ཀྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། མི་དང་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་གྱི་བར་ན་ཡང་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་དང་ཆརཔ་དུས་ཚོད་ཁར་སྐྱབས་མ་བཏུབ་མི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་བཀྲ་ཤིས་སྒང་དབུ་རྫོང་རྒེད་འོག་ཇོམ་གཙང་གཡུས་ཚན་ནང་གི་མི་སེར་ཚུ་གིས་ཏེ་ར་ཤི་མ་ཟེར་མི་སེམས་ཅན་གྱི་ལཱ་ཚུ་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་འབད་ནི་མེདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་སེམས་ཅན་འདི་གི་ཐོན་ཤུགས་མར་ཕབ་སོང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཇོམ་གཙང་གཡུས་ཁའི་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ར་ཤི་མ་ཟེར་མི་སེམས་ཅན་འདི་འོང་འབབ་ཀྱི་གཞི་གཙོ་བོ་ཅིག་ཨིན་མས། ད་རེས་ནངས་པ་ཇོམ་གཙང་གཡུས་ཁའི་མི་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ཇ་མ་སེམས་ཅན་བསྡུ་ཚར་ཏེ་ཡོདཔ་ད་ན་ཧིང་ཁྱིམ་གུང་པ་30དེ་ཅིག་གིས་ས་ཆ་ཨེ་ཀར་15ནང་ལུ་སེམས་ཅན་འདི་བཏབ་ཞིནམ་ལས་ཐོན་ཤུགས་མེ་ཊིག་ཊོན་3དེ་ཅིག་བཏོན་ནུག། ཏེ་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཐོན་ཤུགས་མེ་ཊིག་ཊོན་5དེ་རེ་བཏོན་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། གཡུས་འདི་ཁའི་མི་སེར་ཚུ་གིས་སེམས་ཅན་འདི་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་དོན་ལུ་ལཱ་འབད་དེ་ལོ་དག་པ་ཅིག་སོང་ནུག། ཨིན་རུང་མི་སེར་ཚུ་གིས་བཤད་མི་ནང་ད་རེས་མི་དང་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་གྱི་བར་ན་སྟབས་མ་བདེཝ་དང་ཆརཔ་དུས་ཚོད་ཁར་སྐྱབས་མ་བཏུབ་པར་ཐོན་ཤུགས་མེདཔ་ལས་སེམས་ཅན་གྱི་ལཱ་འབད་ནི་ཡང་ཞེ་སེམས་སུ་ཅིག་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ང་བཅས་ལུ་རཝ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཐོབ་པ་ཅིན་ཕན་ཐོགས་ནི་མས། རི་དྭགས་སེམས་ཅན་རི་ཕག་དང་ཀ་ཤ་བྱི་ཐུག་ཚུ་གིས་ཐོག་ཚུ་མེདཔ་བཏང་མས། ཧེ་མ་ང་གིས་ལོ་རེ་ནང་དངུལ་ཀྲམ་30000ལྷགཔ་རེ་ཐོབ། ན་ཧིང་ང་གིས་སེམས་ཅན་ཀེ་ཇི་100ལྷགཔ་ཅིག་བཏོན་ཡི། སེམས་ཅན་གྱི་ཟ་ནི་མས་ལགས། སེམས་ཅན་གྱི་ཟ་ནི། རི་དྭགས་སེམས་ཅན་ཚུ་གིས་སེམས་ཅན་འདི་མེདཔ་བཏང་མས། དེ་གུ་ཆརཔ་དུས་ཚོད་ཁར་སྐྱབས་མ་བཏུབ་ལས་ལཱ་ཁག་འདུག། སེམས་ཅན་འདི་མེ་ཏོག་ཤར་བའི་དུས་ལུ་ཆརཔ་མེད་པ་ཅིན་ཐོན་ཤུགས་མི་འོང་པས། ང་གིས་དངུལ་ཀྲམ་15000དེ་ཅིག་བཟོ་ཚུགས་པའི་རྩིས་རྐྱབ་དོ། ད་རེས་སོང་བ་བང་ད་ཉུང་དུ་མེ་ཡག་པ་རེ་ཧོ་ཅ་ལགས། དབུ་རྫོང་རོང་གི་རྒེད་འོག་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་གྱིས་སླབ་མི་ནང་ཆརཔ་དུས་ཚོད་ཁར་མ་རྐྱབ་མི་དེ་གིས་ཐོན་ཤུགས་དུམ་གྲ་ཅིག་མར་ཕབ་སོང་ཡོད་པའི་ཁར་དཀའ་ངལ་གཞན་ཡང་མི་དང་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་གྱི་བར་ན་སྟབས་མ་བདེཝ་ཚུ་ཨིནམ་སྦེ་བཤད་ཅི། ཨིན་རུང་ད་རེས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་སེམས་ཅན་འདི་བཙོང་མ་ཚུགས་པའི་དཀའ་ངལ་མེདཔ་ཨིན་མས། སྤྱི་ལོ་2022ལུ་སེམས་ཅན་འདི་ཀེ་ཇི་གང་ལུ་དངུལ་ཀྲམ་65ཐོབ་ཡོདཔ་ད་ན་ཧིང་འབད་བ་ཅིན་དངུལ་ཀྲམ་85རེ་ཐོབ་ནུག། སེམས་ཅན་འདི་སྤྱི་ཟླ་8པའི་ནང་བཏབ་སྟེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་ནང་བསྡུཝ་ཨིན་མས། ཇོམ་གཙང་གཡུས་ཚན་ནང་ཁྱིམ་གུང་པ་67དེ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་སྒང་ལུ་རྒེད་འོག་ཚུ་གི་གྲས་ལས་ར་ཇ་མ་སེམས་ཅན་གྱི་ཐོན་ཤུགས་མཐོ་ཤོས་ར་དབུ་རྫོང་རོང་རྒེད་འོག་ལས་བཏོན་དོ་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ལོ་རེ་ནང་ལུ་སེམས་ཅན་མེ་ཊིག་ཊོན་65དེ་རེ་བཏོན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བཀྲ་ཤིས་སྒང་ལས་བསོད་ནམས་དར་རྒྱས་ཀྱི་སྙན་ཞུ་འདི་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། གཞལམ་སྒང་རྫོང་ཁག་ནང་བེར་ཏེ་གི་ས་གོ་འདི་དུས་རབས་ཆད་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་མི་ཆུ་བྱ་ཕོ་དཀརཔོ་ཚུ་འཁྱམ་སའི་ས་གནས་ཅིག་སྦེ་ངོས་འཛིན་འབད་དེ་ཡོདཔ་ལས་ཏེ་ས་གནས་འདི་ནང་གོང་འཕེལ་གྱི་ལཱ་ཚུ་དུས་ཡུན་ཚུ་ཅིག་འབད་ནི་མེདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་མི་སེར་ཚུ་ལུ་འཚོ་བའི་ཐབས་ལམ་གཞན་ཅིག་སྦེ་གཞལམ་སྒང་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་བེར་ཏེ་ཨི་ཀོ་ལོཌཇ་ཟེར་མི་མགྱོན་ཁྱིམ་རྐྱབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་མགྱོན་ཁྱིམ་འདི་ཡང་མི་སྡེའི་འཐུས་མི་ཚུ་གིས་རྒྱུན་སྐྱོང་འབད་དོ་ཡོདཔ་ད་ཁོང་གི་ཧོངས་ལས་མཐའ་འཁོར་དང་འབྲེལ་བའི་གནད་དོན་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གོ་བརྡ་སྤེལ་མི་དང་བསྟུན་མི་སྡེའི་དོན་ལུ་འོང་འབབ་བཟོ་ནི་གི་རྩིས་རྐྱབ་ཨིན་མས། བེར་ཏི་ལུ་མཐའ་འཁོར་ཚུ་མཛེས་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཡོདཔ་མ་ཚད་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་ཡང་ཅི་རིགས་སྣ་ཚོགས་སྦེ་ཡོདཔ་ལས་མཐའ་འཁོར་ལུ་དང་ནཱ་ཡོད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལས་བཤལ་ས་གི་ས་གོ་ཡོངས་གྲགས་ཅན་ཅིག་སྦེ་ཐོན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་དང་གཅིག་ཁར་བེར་ཏི་ཨི་ཀོ་ལོཇ་ཟེར་མི་མགྲོན་ཁྱིམ་དེ་ཡང་ནང་འཁོད་དང་རྒྱལ་སྤྱིའི་ལྟ་བཤལཔ་ཚུ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཡོངས་གྲགས་ཐོན་ཏེ་སྦེ་འདུག། ཏེ་གཞལམ་སྒང་ལུ་མང་སྡེ་ཆུ་གིས་མཐའམ་བདའ་སྟེ་སྦེ་ཆགས་ཡོད་མི་མགྲོན་ཁྱིམ་དེ་རྩ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཡོདཔ་ལས་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་སྦེ་སྡོད་དགོ་མནོ་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ས་གོ་འོས་ལྡན་ཏེ་ཅིག་ཨིན་མས། མགྲོན་ཁྱིམ་གྱི་ཁང་མིག་ཚུ་ནང་ལུ་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་ཡང་ག་ར་ཚངམ་སྦེ་ཡོད་པའི་ཁར་ཁོང་གི་ཧོངས་ལས་ས་གནས་ཀྱི་སྤྲོ་ཟས་ཚུ་ཡང་གོང་ཚད་རན་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བྱིན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་17ལས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་མགྲོན་ཁྱིམ་དེ་ནང་ལུ་གཞུང་འབྲེལ་གྱི་ཞལ་འཛོམས་ཁག་12འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་ཡོདཔ་ད་ཕྱིའི་ལྟ་བཤལཔ་བརྒྱད་བརྩིས་ཏེ་སྦེ་མགྱོནམ་35ལུ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བྱིན་ནུག། ཕན་ཐོགས་ནི་བཟུམ་མཐོང་མས་ལགས། ང་བཅས་ག་ར་ལུ་གཡུས་སྒོ་གི་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ལུ་ལགས། བཞེས་སྒོ་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་ཨོ་ཌར་འབད་རུང་ཡང་ལན་ཆ་འདི་ཚུ་ནཱ་བཟའ་འོང་རུང་ཡང་ཐོབ་ལགས། དེ་ལས་ཨ་ནི་ནཱ་ཉལ་མི་འདི་ཚུ་ལུ་འདི་དྲོ་པ་གི་དྲོ་ཟ་ཝེལ་ཀམ་ཊི་ལས་འགོ་བཟུང་སྟེ་ག་ར་ཐོབ་ལགས། ཨ་ནི་ཝེལ་ཀམ་ཊི་དེ་ལས་ཇིན་ཇར་ཊི་འདི་ཀོམ་པི་ལི་མེན་ཊ་རི་སྦེ་བྱིན་དོ་ལགས་ང་བཅས་ཀྱིས། རུམ་འབད་བ་ཅིན་ཀེ་བིན་ནང་ན་ཊུ་ཝིན་བེཌ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་བཱཐ་རུམ་ཤ་ཝར་ག་ར་ནང་ན་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ཏེ་གོང་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཕྱི་གླིངཔ་འདི་ཚུ་ལུ་4000སྦེ། ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུགཔ་འབད་བ་ཅིན་1500སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཏང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། མགྲོན་ཁྱིམ་དེ་གིས་ཞག་སྡོད་ས་གིས་མ་དོ་བར་ག་ལོགས་སུ་སྦེ་བཅའ་ནི་དང་ཇ་ཅུམ་ཟ་ནི་དེ་ལས་མེ་སྒོ་ཕུ་ནི་དང་བཞེས་སྒོ་ཟ་ནི་གི་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་གོང་ཚད་སོ་སོ་སྦེ་བྱིན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལོ་ལྔ་འཆར་གཞི་13པའི་གི་ནང་ལུ་གཞལམ་སྒང་འདི་མཐའ་འཁོར་དང་མཐུན་པའི་ལྟ་བཤལ་གྱི་ལྟེ་བ་ཅིག་ལུ་འགྱུར་ནི་སྦེ་ཡོད་མི་དང་བསྟུན་རྫོང་ཁག་དབང་འཛིན་གྱིས་བཀོད་མི་ནང་ས་གནས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་གི་དོན་ལས་དེ་བཟུམ་མའི་མཐའ་འཁོར་དང་མཐུན་པའི་མགྲོན་ཁྱིམ་ཚུ་འོང་འབབ་ཀྱི་གཞི་ཅིག་ལུ་འགྱུར་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། Dzongkhag administration has constructed Birti White Balloon Heron Eco Lodge because བེར་ཏི་འདི་ཆུ་བྱ་ཕོཝ་དཀརཔོ་འཁྱམ་སའི་ས་གནས་ཅིག་འབདཝ་ལས་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་བེར་ཏི་ཨི་ཀོ་ལོཇ་ཟེར་མི་མགྲོན་ཁྱིམ་འདི་རྐྱབ་ཅི། དེ་ཡང་མགྲོན་ཁྱིམ་འདི་བེར་ཏི་གི་མི་སེར་ཚུ་གིས་རྒྱུན་སྐྱོང་འཐབ་ཞིནམ་ལས་འོང་འབབ་ཚུ་བཟོ་ཚུགས་པའི་ཁར་མཐའ་འཁོར་ཉམས་སྲུང་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཚུགས། Contribute to the social and economic development of the community ལགས། གཞལམ་སྒང་ལུ་བེར་ཏི་ཨི་ཀོ་ལོཇ་འདི་བརྩིཝ་ད་ལུ་དེ་བཟུམ་མའི་གི་མགྲོན་ཁྱིམ་བཞི་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་མགྲོན་ཁྱིམ་དེ་ཚུ་ཡོངས་གྲགས་ཐོན་མི་དང་བསྟུན་གཞུང་དང་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་གོང་འཕེལ་ལས་རིམ་དེ་ལས་འཛམ་གླིང་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་མཐུན་རྐྱེན་དང་ལྟ་བཤལ་ལས་ཁུངས་ཚུ་གིས་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་ལྔ་ལྷགཔ་ཅིག་འགྲོ་སོང་བཏང་སྟེ་སྦེ་ཁང་མིག་ལྔ་ཐེབས་རྐྱབ་ཞིནམ་ལས་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་འཐུས་མི་བརྒྱད་འབད་མི་སྡེ་ཚན་ལུ་རྩིས་སྤྲོད་ནུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་གཞལམ་སྒང་ལས་པདྨ་བསམ་གྲུབ་ཀྱི་སྙན་ཞུ་འདི་རྡོ་རྗེ་གིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། ཇ་པཱན་གྱི་ནུབ་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ས་ཡོམ་ཤུགས་སྦེ་རྐྱབ་མི་ནང་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་མི་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་མི་གི་གྱངས་ཁ་འདི་62ལུ་ལྷོད་ནུག། ཏེ་ཨེ་སོ་སི་ཨེ་ཊེཌ་པི་རེསི་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་སྲོག་སྐྱབས་ཀྱི་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་གིས་དྲིན་ཅན་རམ་ཡོད་མི་ཚུ་གི་ཧོངས་ལུ་སྟབས་ལུས་མི་ཚུ་ཚུད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཨི་ཤི་ཀ་ཝ་རྫོང་སྡེ་ནང་ལུ་ཁ་ཉིནམ་ས་ཡོམ་ཤུགས་ཚད་མེག་ནི་ཊིའུཌ་ཕྱེད་དང་བརྒྱད་ལྷགཔ་ཅིག་རྐྱབ་པའི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་ས་ཡོམ་ཚར་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་རྐྱབ་ནུག། ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་མེ་དང་ཆུ་དེ་ལས་འགྲུལ་འཕྲིན་གྱི་རྒྱུན་ལམ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ད་ལྟོ་ཡང་མེདཔ་སྦེ་ཨིན་མས། ཏེ་ཨི་ཤི་ཀ་ཝ་རྫོང་སྡེའི་དབང་འཛིན་ཚུ་གིས་ཨེ་སོ་སི་ཨེ་ཊེཌ་པི་རེསི་གནས་ཚུལ་ལས་ཁང་ལུ་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་མི་གི་གྲས་ལས་ཁལ་གཅིག་དགུ་འདི་ཝ་ཇི་མ་ཁྲོམ་སོ་ནང་དང་ཁལ་གཅིག་གཉིས་འདི་སུ་ཟུ་ལུ་ཨིནམ་སྦེ་བཤད་ནུག། ས་ཡོམ་འདི་གིས་མི་གཞན་མི་ལེ་ཤ་ཅིག་ལུ་རྨ་སྐྱོན་བྱུང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྐྱེན་ངན་བྱུང་མི་ཤུལ་ལུ་དུས་ཡུན་ཆུ་ཚོད་72འདི་མི་སྲོག་སྐྱབས་འབད་ནིའི་དོན་ལུ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་སྦེ་བརྩིཝ་ཨིན་མས། མ་གཞི་ས་ཡོམ་འདི་ལུ་བརྟེན་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་མི་གི་གྱངས་ཁ་འདི་དུས་རྒྱུན་སྦེ་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་རུང་ས་ཡོམ་རྐྱབ་ཅི་དེ་འཕྲོ་ལས་རྒྱང་བསྒྲགས་དང་འགྲུལ་འཕྲིན་ཚུ་ནང་ཉེན་བརྡ་བྱིན་མི་དང་མི་མང་དང་འགོ་དཔོན་ཚུ་གི་ཧོངས་ལས་ངོས་ལེན་མགྱོགས་སུ་སྦེ་འབད་མི་འདི་གིས་གནོད་སྐྱོན་ཚུ་ཧ་ལམ་ཅིག་བཀག་ཚུགས་ཏེ་ཡོདཔ་སྦེ་ཨིན་མས། ཇ་པཱན་གྱི་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་གིས་སྙན་ཞུ་འབད་མི་ནང་ས་ཡོམ་རྐྱབ་ཡོད་སའི་ས་གནས་ཚུ་ནང་གནོད་སྐྱོན་བྱུང་ཡོད་མི་ཚུ་བཏོན་ཏེ་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ས་རུད་ཆད་དེ་ལམ་ཚུ་བསུབ་མི་དང་ས་ཡོམ་གྱི་ཤུགས་ལས་མེ་རྐྱེན་བྱུང་སྟེ་ཝ་ཇི་མ་ཁྲོམ་སོ་གི་ཆ་ཤས་ཅིག་ག་ར་འཚིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཇ་པཱན་གྱི་དམག་སྡེའི་ཁ་ཐུག་ལས་སྲོག་སྐྱབས་ཀྱི་ལཱ་ཚུ་འབད་ནིའི་དོན་ལུ་དམག་མི་1000བཏང་ཡོདཔ་ད་སྲོག་སྐྱབས་ཀྱི་ལཱ་ཚུ་འབད་བའི་སྒང་ར་ཨིནམ་ལས་མི་ག་དེམ་ཅིག་ར་རོ་ཚུ་གི་འོག་ལུ་བཏབ་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཤེས་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། ཏེ་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན་ཚུ་ལོག་སྟེ་ར་ཚར་ཞུ་གེ། སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་གཉིས་ཆ་ར་གིས་མགར་ས་དང་བཀྲ་ཤིས་ཐང་གི་བར་ན་འཁོར་ལམ་འདི་ཉམས་བཅོས་འབད་ནི་སྦེ་ཁས་བླངས་འབད་དེ་འདུག། ཇ་པཱན་གྱི་ནུབ་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ལུ་ས་ཡོམ་ཤུགས་སྦེ་རྐྱབ་མི་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་མི་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་མི་གི་གྱངས་ཁ་འདི་62ལུ་ལྷོད་ནུག། ད་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ནངས་པ་ལས་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ས་སྨུག་སྤུབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་མ་ཚད་ནུབ་དང་བྱང་དེ་ལས་དབུས་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་ཁ་མཐོ་ས་ལས་ཕར་ཏེ་ཆརཔ་དང་ཁཝ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་ལྷོ་ཁ་ཐུག་གི་ས་གནས་ཚུ་ནང་ལུ་གནམ་བཟང་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། འཕྲོ་མཐུད་དེ་ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་ཞུ་གེ། ཏེ་ནངས་པ་རང་ཟླ་11པའི་23་གཟའ་པ་སངས་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངནམ་ལས་དུས་རྒྱུན་གྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་ཙམ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཏེ་གཞན་རྟེན་གསུམ་གསར་བཞེངས་ནི་དང་རབ་གནས་འབད་ནི། ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་དང་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཁྱིམ་གསར་པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དང་ལཱ་འབད་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི། གཉེན་རྐྱབ་ནི་དང་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་ཨ་ལུའི་རྩིས་སྟོན་འབད་ནི་དང་དམག་དོན་ས་བགོ་འབད་ནི་དམག་སྦྱོང་འགོ་བཙུགས་ནི། ཏེ་གསོན་གཤིན་གྱི་མོ་རྩིས་བལྟ་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ལྷོ་ནུབ་ཁ་ཐུག་དང་ཉི་མ་ཆུ་ཚོད་1དང་སྐར་མ་13ལས་འབད་བ་ཅིན་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ནུབ་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་11པའི་24་གཟའ་སྤེནམ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངནམ་ལས་དུས་རྒྱུན་གྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་ཙམ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཏེ་གཞན་རྟེན་གསུམ་གསར་བཞེངས་ནི་དང་རབ་གནས་འབད་ནི། ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་དང་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཁྱིམ་གསར་པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དང་ལཱ་འབད་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་དམག་དོན་ས་བགོ་འབད་ནི་དང་དམག་སྦྱོང་འགོ་བཙུགས་ནི་གཉེན་རྐྱབ་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ནུབ་ཁ་ཐུག་དང་ཉི་མ་ཆུ་ཚོད་2དང་སྐར་མ་25ལས་ཏེ་དུས་འཁོར་ལས་ལྷོ་དང་དབྱངས་འཆར་ལས་ནུབ་བྱང་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས། ད་ལྟོ་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་འདི་དང་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གནམ་བཟང་ངན་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་གནམ་བཟང་ངན་ཏེ་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་འདི་ཚུ་དེ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚརཝ་ཨིན། ལས་རིམ་འཕྲོ་མཐུད་ནང་ལུ་ལྷན་ཁག་དང་ལས་ཁུངས་སྒེར་སྡེ་ཁག་ལས་ལྷོད་པའི་མི་མང་གསལ་བསྒྲགས་དང་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཚུ་གཟིགས་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་གཞན་མི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ར་ཕུལ་འོང་ཟེར་ནཱ་གསལ་ཞུ་གེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། དང་པ་ར་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱི་འགོ་ཐོག་ས་ཐོག་ནང་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་དེ་ཚོགས་རྒྱན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་སྦོམ་སྦེ་གནང་མི་འདི་ལུ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་མཛད་ས་དང་ཏེ་དེ་གི་ནང་ལས་ཡང་སྲིད་འཛིན་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཕུལ་ནི་དང་དུས་ནམ་ཡང་སེམས་ཁ་ལས་མི་བརྗེད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ད་རེས་འབད་རུང་འགོ་ཐོག་ས་ཐོག་གི་གྲུབ་འབྲས་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ཐོན་ནི་གི་དོན་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་གནས་ཁག་ལས་ཕར་མི་སེར་གྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་ཏེ་ཚོགས་པ་གི་ཉམས་མྱོང་དང་ལྕོགས་གྲུབ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཞུ་སྟེ་མི་སེར་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཚུ་ཞུ་བའི་བསྒང་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་ཁས་བླངས་ག་ར་འོས་འབབ་ཡོད་པའི་ཁར་ག་ར་སྒྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱི་ཁས་བླངས་འདི་དམ་བཅའ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། བཅུད་བསྡུ་སྟེ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་འདི་དང་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ཚུ་སྒྲུབ་ནི་གི་གྲ་སྒྲིག་ཡོད། གཉིས་པ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འཕྲལ་དང་ཕུགས་ཀྱི་མཐའ་དོན་ཚུ་ཡུན་བརྟན་སྦེ་སྒྲུབ་ནི་གི་གྲ་སྒྲིག་ཡོད། ཏེ་གསུམ་པ་མི་སེར་གྱི་རེ་འདོད་ཚུ་རེ་བ་ལས་ལྷག་སྟེ་སྒྲུབ་ནི་གི་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ད་རེས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་འདི་ག་ནི་བ་ཉེན་ཁ་ཆེ་བའི་གི་དུས་ཚོད་ལམ་ཁ་བརྗེ་གུ་ལྷོདཔ་ད་གདམ་ཁ་གནང་ནི་འདི་འཛོལ་སོང་པ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཧེང་སྐལ་ར་མེདཔ་ཐལ་བའི་ཁར་ང་བཅས་ར་གི་ན་གཞོན་ཚུ་ཡང་རེ་ཐག་རྫོགས་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ལུ་ཧབ་ཐོབ་རྐྱབ་སྟེ་འགྱོ་མི་གི་ཚབས་ཆེན་སྦེ་ར་ཐོན་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་གིས་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཕ་སྡོད་ས་བུ་སྡོད་ནི་མེད་པའི་གི་ཉེན་ཚབས་འབྱུང་ནི་གི་ཨིནམ་ལས་ད་རེས་ལམ་འདི་གདམ་ཁ་མ་འཛོལ་བར་གནང་དགོ་པ་ཅིན་གཞུང་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་ཅིག་ར་ཏེ་གདམ་ཁ་གནང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ང་ར་གི་གསོལ་འདེབས་དང་ཞུ་བ་ཟེར་རུང་སྤྱི་ཚེས་9པ་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་དང་རང་ལུ་ཕན་པའི་གི་ཁས་བླངས་ག་ལུ་འདུག་ག། དེ་ཚུ་སྒྲུབ་ནི་གི་ཉམས་མྱོང་དང་ལྕོགས་གྲུབ་ཡོད་མི་གི་སྲིད་ཚོགས་ཅིག་འཕྲལ་རང་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་སེལ་ཚུགས་པའི་ཁར་ཕུགས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མཐའ་དོན་སྒྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་སྲིད་ཚོགས་གསར་པ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་གདམ་ཁ་གནང་འོང་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་དང་སྨོན་ལམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དང་པ་ར་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ང་ར་གི་མིང་འབད་བ་ཅིན་པདྨ་ཚེ་དབང་ཟེར་སླབ་པས་ལགས། ཏེ་ང་ར་འབད་བ་ཅིན་བཀྲ་ཤིས་སྒང་རྫོང་ཁག་བཀང་ལུང་བསམ་མཁར་དབུ་ཟུར་རོང་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་དང་འདོད་ཅན་གྱི་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་རིས་ང་གོ་སྐབས་ཅིག་ལེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་མི་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་ཏེ་འབྲུག་ནང་འཁོད་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་བཞུགས་མི་འབད་རུང་འདྲ་ག་ར་ལུ་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསམ་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ག་ཅི་བཀའ་དྲིན་བསམ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་འགོ་ཐོག་གི་བཙག་འཐུ་འདི་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་ཐོན་ཚར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། འདི་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་བཙག་འཐུའི་སྐབས་ལུ་ཡང་ཏེ་ཨ་ནེ་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་འོང་ཟེར་བའི་གི་རེ་བ་དང་རེ་ཆེ་བསྐྱེད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་གཉིས་པ་ཐད་ཁར་ཡོདཔ་ད་པར་ཊི་ག་འབད་དེ་འབད་རུང་ར་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པ་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་ཚད་འདི་ད་ལྟོ་སྐྱོ་དྲགས་ཨིན་མི་འདི་ཏེ་ག་ར་གིས་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་ལེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཡར་རྒྱས་བཏང་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་བ་ལྷགཔ་ག་ཅི་ཁག་ཆེཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཞི་བདེ་དང་དགའ་སྐྱིད་འབག་འོང་ནི་འདི་གལ་ཆེ་ལགས། ཞི་བདེ་དང་དགའ་སྐྱིད་འབག་འོང་པ་ཅིན་ཏེ་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་འདི་མ་འདྲཝ་ཅིག་ར་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ཧོངས་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཞི་བདེ་དང་དགའ་སྐྱིད་ཏེ་འབག་འོང་ནི་གལ་ཆེ། ཏེ་ང་བཅས་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་གི་སྒོ་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཞུ་གེ་ཏེ་ང་བཅས་ཕྱག་ཞུ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། གསུམ་པ་ཐད་ཁར་ཡོདཔ་ད་ཏེ་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་འདི་ཡབ་སྲས་གཉིས་ཀྱིས་ང་བཅས་མི་མང་ལུ་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་གནང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་སྤྲོད་ནི་འདི་གིས་དང་པ་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་ནི་འདི་གསང་བའི་ཚོགས་རྒྱན་ཨིན་ལགས། གཉིས་པ་ཐད་ཁར་ཡོདཔ་ད་རང་གི་འགན་ཁུར་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགསཔ་ད་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཚོགས་རྒྱན་འདི་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ངན་ལྷད་ཀྱི་དབང་དུ་མ་ཐལ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏི་རུ་གི་དབང་དུ་མ་ཐལ་ལགས། ཏི་རུ་གི་དབང་དུ་འདི་ཐལ་སོང་པ་ཅིན་མ་འོངས་པ་ལུ་ཕམ་ཉམ་ཆུང་གི་ཨ་ལུ་ལྕོགས་གྲུབ་བསམ་པ་སེམས་ཀྱི་ཤེས་ཚད་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་དེ་འབད་རུང་ར་ཏེ་སྲིད་ནང་ལུ་བཅའ་མར་མི་གཏོགས་མི་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ག་ར་གིས་དུས་ཅི་འབད་བ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དྭངས་གསལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཚོགས་རྒྱན་འདི་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ག་ར་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། དབང་འདུས་རྫོང་ཁག་ཉི་ཤོ་སེ་ཕུ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་གཡུས་སྒོ་གི་མི་སེར་དང་ཞི་གཡོགཔ་དང་སྒེར་སྡེ་གི་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་མི་ཉི་ཟླ་འདྲཝ་སྦེ་དྲག་ཁག་གསུམ་དང་བདེ་སྲུངཔ་ཡོངས་ལུ་ཉི་ཤོ་སེ་ཕུ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་ཀརྨ་རྡོ་རྗེ་ཁ་ཐུག་ལས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་ར་ལོ་ངོ་32ཞི་གཡོག་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་གི་ཉམས་མྱོང་འདི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་སྲིད་ཚོགས་འདི་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་གིས་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་དང་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་དགོངས་གཞི་སྒྲུབ་ནི། རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕྱག་ཞབས་ཏོག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞུ་ནི། མི་སེར་གྱི་དཀའ་སྡུག་སྐྱིད་སྡུག་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སེལ་ནི་གིས་མ་ཚད་པར་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་འདི་ལུ་གུས་ཞབས་དང་བརྩི་བཀུར་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཞི་བདེ་དང་དགའ་སྐྱིད་གཅིག་སྒྲིལ་དང་གཅིག་མཐུན་བཟོ་ནི་འདི་ང་ར་གི་ཚ་གྱང་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཉི་ཤོ་སེ་ཕུ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་ནང་ལས་ཏེ་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ལུ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ག་ར་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ནཱ་ལས་ཕར་ང་བཅས་ར་གིས་ཏེ་ངན་ལྷད་ཀྱི་དབང་ལུ་ཐལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཚོགས་རྒྱན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཤོར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཤུལ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་མི་སེར་ཉམ་ཆུང་སྤྱིར་བཏང་གི་བུ་ཚུ་འདི་ཚུ་གིས་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་ཀྱི་ནང་ལུ་གྲལ་གཏོགས་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འབད་ཚུགས་ག་ཟེར་བའི་གི་ཚ་གྱང་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ལུ་འགྱུར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཉམ་ཆུང་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ང་བཅས་ར་ཉམ་ཆུང་གིས་ར་མཛད་ནི་ཡོདཔ་ཅིག་ག་ར་གིས་ཐུགས་བཞེད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཉི་ཤོ་སེ་ཕུ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་ཀརྨ་རྡོ་རྗེ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་ར་གི་མིང་འདི་རྡོ་རྗེ་ཆོས་སྒྲོན་ལགས། ཏེ་ང་ར་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་ཏེ་ཁྲིམས་ཤིང་དང་རྐང་པར་གྱི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རེས་ཀྱི་བཙག་འཐུ་ཡང་ཐེངས་བཞི་པ་ཨིན། ཏེ་ང་ར་ཡང་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཐེངས་བཞི་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ཐེངས་བཞི་པའི་གི་ཏེ་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཏེ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་གཞི་རྩ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་སྲིད་འཛིན་ཚོགས་པ་ཏེ་ང་བཅས་འདེམས་ངོ་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་དེ་མ་ཚད་ང་བཅས་ར་གི་ཁས་བླངས་འདི་ཚུ་ལུ་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་དེ་བློ་གཏད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་བ་རི་བ་སྦེ་གནང་མི་འདི་ཏེ་ངེའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཧིང་དྭངས་མའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ད་རེས་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཙག་འཐུ་བཞི་པ་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ཨིན། ཏེ་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་གཞུང་སྐྱོང་སྒྲིང་སྒྲིང་ཅིག་གདམ་ཁ་རྐྱབ་ནི་གི་ཏེ་བཙག་འཐུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ད་སྲིད་ཚོགས་འདི་ག་དེ་སྒྲིང་སྒྲིང་འདུག་ག། སྲིད་འཛིན་འདི་ལྕོགས་གྲུབ་ག་ཆེ་ག། ཁས་བླངས་འདི་ག་གི་ཁས་བླངས་འདི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་རེས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་ ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་སྟངས་འདི་ག་གིས་སེལ་ཚུགས་པ་ག་ཟེར། མི་སེར་གྱི་སྐྱིད་སྡུག་འདི་ག་གིས་གཟིགས་ཚུགས་པ་ག་ཟེར། ཨ་ནི་སེལ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་ནང་ལུ་ར་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་གི་སྦེ་ལོ་15་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་འགན་ཁུར་ཡང་ང་བཅས་འབག་ཅི། གཞུང་སྐྱོང་གི་ཡང་འབག་ཅི་ལགས། ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་གི་འགན་ཁུར་འབགཔ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཉམས་མྱོང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ཁར་ལུ་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་གཞུང་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་དཔལ་འབྱོར་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ཡི། དཔལ་འབྱོར་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་གོང་འཕེལ་གྱི་ལཱ་ནང་ལུ་ག་ཅི་ནི་ཐོ་མ་ཕོག་པར་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་11་པ་ཡང་ཏེ་དུས་ཚོད་ནང་ལུ་འགྲུབ་ཚུགས་ཅི། ཏེ་དེ་མ་ཚད་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་ཁས་བླངས་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུད་རྡོག་ཅིག་མ་བཞག་པར་འགྲུབ་ཚུགས་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་མི་སེར་གྱིས་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་ར་ཆེ། ག་འདི་སྒྲིང་མས་ག་ག་འདི་གིས་ལྕོགས་གྲུབ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཏེ་འདི་གཞུང་སྐྱོང་གི་འགན་ཁུར་འབག་ཚུགས་པ་ག་ཏེ་ཨ་ནི་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ང་ར་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ངེའི་འདེམས་ཁོངས་རྐང་པར་ཁྲིམས་ཤིང་གི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལུ་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ཏེ་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཁག་ཆེ་ཆེ་གི་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཏེ་འདི་དང་འདྲཝ་སྦེ་མི་སྡེ་གི་ཞབས་ཏོག་དེ་ལས་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་གཏང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཚུ་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ང་ར་ཚུད་དེ་ཡོད། ཏེ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་འདི་ནི་ང་བཅས་གཞི་རྩ་སྔར་ལས་དྲག་སྦེ་འགྲུབ་ཡོད། མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་དམ་བཅའ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ་ལགས། འབྲུག་མི་བསོད་ནམས་ཅན་ག་ར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་སྲིད་ཚོགས་འདི་གསརཔ་ཅིག་ཨིན་ཏེ་གི་ར་འབད་རུང་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱི་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྤྱིར་བཏང་གི་བཙག་འཐུ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་གི་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་ང་ར་དང་ང་ར་གི་སྲིད་ཚོགས་ཁ་ཐུག་ལས་ཁ་ཙམ་ཚིག་ཙམ་མེན་པར་ཧིང་དྭངས་མའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ང་ར་གི་མིང་འབད་བ་ཅིན་ཀུན་བཟང་དབང་ཕྱུག། ཏེ་ང་ར་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་སྲིད་ཚོགས་ནང་ལས་འབྲེལ་མེད་རྩིས་ལྔ་ཚང་གི་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ལགས། ཏེ་ང་ར་གི་ཤེས་ཚད་དང་ཉམས་མྱོང་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ཞུ་དགོཔ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཤེས་ཚད་འབད་བ་ཅིན་རྒྱ་གར་ཨན་དྷྲ་པྲ་དེཤ་ཨ་ཅཱརྱ་ནཱ་གཱར་ཇུ་ན་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ནང་ལས་སྦེ་ཞི་བའི་བཟོ་རིག་གི་གཙུག་ལག་ཤེས་ཡོན་སྦྱངས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ར་གི་ཉམས་མྱོང་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ཞུ་དགོཔ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཉམས་མྱོང་འབད་བ་ཅིན་ཞི་གཡོག་ནང་ལོ་ངོ་25་ཙམ་ཅིག་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཕྱག་ཞུ་བའི་གི་རིང་ལུ་བཟོ་རིག་པ་ཆུང་བ་ལས་སྦེ་བཙགས་ཏེ་ཏེ་བཟོ་རིག་བར་མ་བཟོ་རིག་འོག་མ་བཟོ་རིག་གོང་མ་དེ་ལས་བཟོ་རིག་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་ཅིག་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་སྲིད་ཚོགས་ཀྱི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་འདི་ཡང་ཏེ་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡང་འབད་རུང་ཏེ་ཉེ་རང་དང་ཡིད་ཆེས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་འབྲུག་མི་རྩ་བ་གསུམ་ལུ་ལྷག་པར་དུ་མོང་སྒར་རྫོང་ཁག་གི་མི་སེར་དང་ང་ར་གི་འདེམས་ཁོངས་འབྲེལ་མེད་རྩིས་ལྔ་ཚང་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ཏེ་ཕྱག་ཕྱི་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་གི་སྒོ་ལས་ཞུ་ནི་སྦེ་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ག་ར་གིས་ང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ངེའི་མིང་གནས་བརྟན་དབང་ཕྱུག། ཏེ་ང་ར་སྐྱེས་ས་སྦོམ་ས་གཡུས་རྒྱ་མཚོ་གླིང་མོང་སྒར་རྒེད་འོག་ནང་ལས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དུས་ཅི་2023་དང་24་གི་ཏེ་བཙག་འཐུ་གི་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་གི་སྦེ་མོང་སྒར་འདེམས་ཁོངས་ནང་གི་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། འདེམས་ངོ་སྦེ་ཏེ་བཙག་འཐུ་མ་འབད་བའི་ཧེ་མ་ལུ་ང་ར་འབྲུག་བཟའ་ཆས་ལས་འཛིན་ནང་ལུ་སྐད་ཁྱབ་གཙོ་འཛིན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་སྡོད་ཅི་ཟེར། ད་དུས་ཅི་བཙག་འཐུ་གི་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་ཏེ་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་མཐར་འཁྱོལ་བྱུང་མི་འདི་གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ར་མི་སེར་མོང་སྒར་འདེམས་ཁོངས་ནང་གི་མི་སེར་ཚུ་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གནངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་ལུ་ང་ར་གི་ཧོངས་ཏོ་ལས་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་འདི་ངོ་མ་ར་ཆོས་ཀྱི་བསམ་སྤྱོད་ཆོས་རེ་རེ་འདོད་ཟེར་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་གཞི་འདི་ལུ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གོང་འཕེལ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་རེ་འདོད་ལྟར་དུ་འགྱོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མི་སེར་གྱི་བསམ་འཆར་དང་ཚ་གྱང་འདི་སྐྱེ་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་དགོ་པས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར། མི་སེར་གྱི་བསམ་འཆར་དང་ཨ་ནི་ཚུ་བསྡུ་ལེན་འབད་ཞིནམ་ལས་གྲོས་བསྡུར་འབད་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ལས་རིམ་དང་གཙོ་རིམ་འདི་ཚུ་སྒྲིག་ནི་འདི་གལ་ཆེཝ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ངོས་ལེན་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་རྒྱལ་ཁབ་གོང་འཕེལ་འགྱོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ངོ་མ་ཏེ་གཞི་རྟེན་ངོ་མ་འདི་ཅིག་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ཨིན་མས། ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཏེ་མང་པོའི་ནང་ལས་ཏེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་གཉིས་དེ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དང་པ་ང་བཅས་ར་གི་མི་མང་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཏེ་འཇོན་ཐང་ཅན་སྦེ་བཟོ་ནི་འདི་ཨིན་ཟེར། ཏེ་གཉིས་པ་ང་བཅས་ར་གི་ དཔལ་འབྱོར་གྱི་གཞི་སྒྱུར་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་གཞི་སྒྱུར་གྱི་ཕན་པ་འདི་ག་ཅི་ལུ་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ན་གཞོན་ཆ་ཁྱབ་ལུ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཕུལ་ནི་ལུ་ཕན་པ་སྦོམ་སྦེ་བཟོ་ནི་ལུ་དམིགས་གཏད་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ལུ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཁེ་ཕན་འདི་ཏེ་ཁྱབ་ཚད་སྦོམ་སྦེ་འགྱོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་བཟའ་ཚང་གི་འོང་འབབ་འདི་ཏེ་ཡར་དྲག་གཏང་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེཝ་སྦེ་ངོས་ལེན་འབད་བས། ཏེ་ད་ལྟོ་གི་གནས་སྟངས་ནང་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་འོང་འབབ་ཧ་ལམ་འབུམ་བཞི་དེ་ཅིག་འདུག། ཏེ་ལོ་ལྔ་གི་རྒྱབ་ལས་དམིགས་གཏད་འདི་ཏེ་ས་ཡ་གསུམ་གུ་བསྐྱེད་ནི་གི་དམིགས་གཏད་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ། ང་བཅས་ཀྱིས་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཕུན་སུམ་ཚོགས་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གོང་འཕེལ་འདི་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ནི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་སྨོན་ལམ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ད་རིས་གོ་སྐབས་ཅིག་ལེན་སྦེ་འབྲུག་མི་ཡོངས་དང་ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ཝམ་རོང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱི་སྐུ་མདུན་དུ་ང་ར་གི་ངོ་སྤྲོད་དང་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ཕུལ་ནི་སྦེ་བཅར་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དང་པ་ར་ངེའི་མིང་ཡེ་ཤེས་དངོས་གྲུབ་ཟེར་སླབ་ཨིན། ང་སྐྱེས་ས་སྦོམ་ས་ཡི་ཁ་གླིང་དྭངས་བཟོ་ལས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལོ་ངོ་20་ལྷག་ཙམ་གཞུང་དང་སྒེར་སྡེ་ནང་བཟོ་རིག་པ་སྦེ་ལཱ་འབད་བའི་ཤུལ་ལས་ད་རྡོ་རྗེ་ག་ནི་བ་གལ་ཆེ་བའི་རྒྱལ་རབས་ཅན་གྱི་སྤྱི་ཚོགས་བཞི་པའི་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གི་བཙག་འཐུ་ནང་ཝམ་རོང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ང་ར་གི་མི་ཚེ་འདི་ནང་ལུ་ག་ནི་བ་བྱ་བ་ཕངས་པའི་གི་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དང་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་འབྲུག་གཞུང་གི་བཀའ་དྲིན་ལས་བརྟེན་ང་ར་ཆོས་ཡོན་ཏན་ལྷབ་ནི་སློབ་གྲྭ་ཆུང་བ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་ཚུན་ཚོད་རིན་མེད་སྟོང་པ་སྦེ་ལྷབ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཅི། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་མཐོ་རིམ་གོང་མའི་གི་ཡོན་ཏན་སྦྱང་ནི་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ཨོསི་ཊེ་ལི་ཡ་དང་ཀེ་ན་ཌ་ལུ་སྦེ་ས་གཏེར་དང་ལས་འགུལ་འཛིན་སྐྱོང་ཚོང་འབྲེལ་བདག་སྐྱོང་ནང་ལུ་ལྷབ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་དང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་དང་པ་ར་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་དཔལ་འབྱོར་མར་ཉམས་ཏེ་ཡོད་མི་འདི་ལོག་སྟེ་ར་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་གུང་རི་བྱི་རུའི་ཆུ་གི་གློག་མེ་ལས་འགུལ་ད་ལྟོ་DGPC་གིས་ཞིབ་འཚོལ་འབད་དེ་ཡོད་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་འགོ་བཙུགས་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བ་འདི་ཞིབ་འཚོལ་འབད་དེ་ལོག་སྟེ་ར་འགོ་བཙུགས་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཞི་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་རྒེད་འོག་ལྟེ་བ་གི་ལམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་ཉམས་བཅོས་འབད་དེ་ཚུ་ནང་བཏང་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཨིན། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་འོག་སྦོམ་གྱི་ལམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་རྡོ་རུག་བླུགས་ཏེ་ཚུ་ནང་བཏང་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་མཇུག་ར་ཏེ་མི་སེར་གྱིས་ཏེ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་ལྷོད་སྦོམ་གནང་སྟེ་ང་བཅས་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལས་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཐོན་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་གི་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ནཱ་ལས་ཕར་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་དང་ལྷག་པར་དུ་འདེམས་ངོ་ང་ར་ལུ་ཚོགས་རྒྱན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ད་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ཏེ་དང་ཞག་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་དང་ང་ར་གི་ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་མར་ཚ་ལ་གི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ནི་ད་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་ར་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་རྫོང་ཁག་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ང་ལུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་ལོ་15་གི་རིང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ངེ་གི་མིང་འཇིགས་མེད་དབང་ཕྱུག། ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་མར་ཚ་ལ་གི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་འདེམས་ངོ་སྦེ་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་པའི་དོན་དག་ངོ་མ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་སྲིད་འཛིན་གྱི་གཞན་དང་མ་འདྲ་བའི་གི་ཁྱད་ཆོས་བཟང་པོ་དང་མི་ལེགས་ཤོམ། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་པར་ཊི་གི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་དེ་ལས་འདེམས་ངོ་ཚུ་ག་ར་སྒྲིང་སྒྲིང་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་གིས་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ཧེ་མ་ང་ར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་ཕྱག་ཞུཝ་ད་ལུ་ཏེ་གོང་འཕེལ་གྱི་ལཱ་ལུ་ང་གིས་ཐད་ཀར་དུ་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་མ་ཚུགས་ལགས། ཕན་ཐོགས་མ་ཚུགས་ལགས། ད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་པ་ཅིན་འདི་ང་གིས་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་དང་མར་ཚ་ལ་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་སྣ་ལས་རིམ་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་རང་གི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཚུགས་ནི་མས་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ང་གིས་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་དང་སྨར་ཚ་ར་གི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཞི་གཡོགཔ་ཟེར་ནི་མེད། གཡུས་ཁར་བཞུགས་མི་མི་སེར་ཟེར་ཞུ་ནི་མེད། ག་ར་གིས་ང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གང་དྲག་མཛད་དེ་གིས་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། དགེ་ལེགས་ཕུག་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་ར་གི་མིང་འདི་ཀརྨ་རིན་ཆེན། གཡུས་མཚོ་ཆེན་ཆུ་བཟང་སྒང་རྒེད་འོག་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་འདེམས་ངོ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། འབྲུག་མི་ཡོངས་དང་དགེ་ལེགས་ཕུག་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་གྱི་ཐུགས་སྨོན་དང་རྒྱབ་སྐྱོར་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་བསྐྱེད་གནང་མི་འདི་ལུ་ཧིང་དྭངས་མའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། དགེ་ལེགས་ཕུག་འདེམས་ཁོངས་ནང་གི་འཐུང་ཆུ་ཡོད་དེ་གིས་འབད་རུང་འཐུང་ཆུ་མ་ལང་བའི་གི་དཀའ་ངལ། རི་དྭགས་སེམས་ཅན་གྱི་ལོ་ཐོག་ཚུ་མེདཔ་བཏང་བའི་གི་དཀའ་ངལ། ཆུ་རུད་དང་ས་རུད་ཀྱིས་ལམ་དང་ཞིང་ཚུ་མེདཔ་བཏང་མི་གི་དཀའ་ངལ་ཚུ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་དང་ང་ར་ཁ་ཐུག་ལས་དཀའ་ངལ་ཚུ་ཆ་མཉམ་སེལ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ང་བཅས་ར་གི་རུ་འབྲས་དང་ཤིང་འབྲས་ཚུ་དུས་ཚོད་ཁར་ཕྱིར་ཚོང་འཐབ་ནི་གི་དཀའ་ངལ་ཡོད་མི་འདི་ཡང་ཐད་ཀར་དུ་ང་ར་ཁ་ཐུག་ལས་སེལ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ང་བཅས་ར་གི་ན་གཞོན་ཚུ་ཚོང་ལཱ་བར་མ་དང་ཆུང་བ་ཚུ་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་དང་ང་ར་ཁ་ཐུག་ལས་གཏའ་མ་བཙུགས་མ་དགོ་པའི་གི་སྐྱེད་ཉུང་ཤོས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྐྱིན་འགྲུལ་ཚུ་གནང་ནི་གི་ཐབས་ཤེས་ཚུ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ན་གཞོན་ཚུ་རིག་རྩལ་དང་ལྕོགས་གྲུབ་ཚུ་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་གི་དོན་ལས་ཐབས་ཤེས་གནས་སྐབས་སུ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ནི་གི་ཡང་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ང་བཅས་ར་གི་མི་སེར་གྱི་འཚོ་བའི་གནས་སྟངས་ཚུ་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་གི་དོན་ལས་འཕྲུལ་ཆས་དང་འཕྲུལ་རིག་མཁས་རིག་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་གིས་སྦེ་མི་སེར་གྱི་ཐོན་ཁུངས་ཚུ་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་དང་འོང་འབབ་ཚུ་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཡང་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། མཇུག་ར་དགེ་ལེགས་ཕུག་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཚོགས་རྒྱན་འདི་ཧྲིལ་བུམ་སྦེ་ཏེ་ང་ལུ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡང་ང་བཅས་ར་དགེ་ལེགས་ཕུག་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་རེ་ཆེ་སྒྲུབ་ནི་གི་དོན་ལས་ཅི་ལྕོགས་གང་ལྕོགས་ཀྱི་ཐོག་ལས་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། བཀའ་དྲིན་ཆེ། འབྲུག་མི་ཡོངས་དང་ལྷག་པར་བཀྲ་ཤིས་གཡང་རྩེ་རྫོང་ཁག་སྦོམ་སྡེ་གླིང་འཇམ་མཁར་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ཤར་ཕྱོགས་བཀྲ་ཤིས་གཡང་རྩེ་རྫོང་ཁག་སྦོམ་སྡེ་གླིང་རྒེད་འོག་གཡུས་ཚ་གླིང་ལས་ང་རའི་མིང་འདི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དབང་འདུས་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། ང་ར་ཐིམ་ཕུག་སེམས་རྟོགས་ཁ་རྒྱལ་ཡོངས་སྐད་ཡིག་དང་ལམ་སྲོལ་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་ནང་ལས་ཆོས་ཡོན་ཏན་སྦྱང་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་སློབ་གྲྭའི་སློབ་དཔོན་ཅིག་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་བའི་ནམ་དུས་ལུ་ཨ་ལོ་བུ་ཚ་ཚུ་གི་རྒྱུད་ལུ་འབྲི་ལྷག་ཡོན་ཏན་གྱིས་མ་ཚད་པར་ཁ་སྐད་བསླབ་བྱ་དང་སྒྲིག་ལམ་ཆོས་གསུམ་གྱི་སྒོ་ལས་ཕ་སློབ་མའི་མི་ཚེ་ལེགས་བསྒྱུར་འབད་དེ་ཕན་བཏགས་སྡོད་པའི་མི་ངོམ་ཅིག་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་ས་ཅིག་རུང་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་པའི་དམིགས་ཡུལ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ང་ར་ཕམ་ཉམ་ཆུང་ཅིག་གི་བུ་ཚ་ཅིག་ཨིན་ས་ཅིག་རུང་དེ་སྒང་ལས་ར་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་ལྷག་པར་འདེམས་ཁོངས་འདི་ནང་གི་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ཕྱག་ཕྱི་ཞབས་ཏོག་ཅིག་ཞུ་བའི་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་སྒོ་ལས་ད་རེས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་གི་སྲིད་འཛིན་དྲག་ཤོས་པདྨ་ཚེ་དབང་ཟེར་མི་འདི་གིས་འཛུལ་ས་ལས་འཛུལ་ཐོན་ས་ལས་ཐོན་ཟེར་དོ་བཟུམ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཕྱག་ཞུ་བའི་ནམ་དུས་ནང་ལུ་གྲུབ་འབྲས་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་མི་མི་ངོམ་ཕོ་སྐྱེས་དཔའ་བོ་ཅིག་གིས་སྲིད་ཚོགས་གསརཔ་ཅིག་བཞེངས་ཏེ་བྱོན་གནངམ་ད་ལུ་རང་ཡང་འདེམས་ཁོངས་འདི་ནང་གི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཕྱག་ཞུ་བའི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་ལེན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། མ་གཞི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་དམངས་གཙོའི་གཞུང་དབུ་བརྙེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ལོ་ངོ་15་ཡར་སོ་ནུག་ལགས། ལོ་ངོ་15་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་འདི་ཚུ་མ་འགྱོ་ག་ཟེར་བ་ཅིན་འགྱོ་ཡི་ལགས། ཨིན་རུང་བཀྲ་ཤིས་གཡང་རྩེ་རྫོང་ཁག་སྦོམ་སྡེ་གླིང་འཇམ་མཁར་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་དུམ་གྲ་ཅིག་རྒྱབ་ཁར་ལུས་ཏེ་ཡོདཔ་བཟུམ་སྦེ་ཚོརཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་རེས་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་སྲིད་ཚོགས་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགསཔ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་རའི་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ང་ལུ་ཐུགས་གཏད་དེ་གིས་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་ཐོན་སོང་པ་ཅིན་ལོ་15་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་དཀའ་ངལ་དང་སྟབས་མ་བདེཝ་སྲིད་ཚོགས་གཞན་མིའི་ཁ་ཐུག་ལས་མ་མཐོང་མི་ཆ་ཁྱབ་ད་རེས་ང་ར་སྲིད་ནང་བཅའ་མར་གཏོགསཔ་ཅིག་དཀའ་ངལ་དང་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཚུ་ང་གིས་ངོས་འཛིན་འབད་དེ་ཡོད། དེའི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ད་དང་པ་དང་པ་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཀྱི་གྲས་ལས་ལམ་འདི་ཨིན་མས་ལགས། ང་བཅས་ར་བཀྲ་ཤིས་གཡང་རྩེ་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ་སྦུག་ཡང་ལས་ཡར་གཡང་རྩེ་ལྷོདཔ་གི་ གཞུང་ལམ་འདི་མནོ་བསམ་ར་བཏང་མ་ཚུགས་པས་འདུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་སྦོམ་སྡེ་གླིང་ལས་ཡར་སྟར་འཕེལ་ལུ་ཏེ་ད་ལམ་འདི་མེད་པའི་གི་དཀའ་ངལ་འདི་ཤུགས་སྦེ་ར་ང་ར་གིས་དེ་སྦེ་མཐོངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་ར་གལ་སྲིད་བཙག་འཐུ་གྲུབ་སྟེ་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཀྱི་གྲས་ལས་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ་མི་གི་སྦུག་ཡང་ལས་གཡང་རྩེ་ལྷོདཔ་གི་ལམ་དང་སྦོམ་སྡེ་གླིང་ལས་སྟར་འཕེལ་ལྷོདཔ་གི་ལམ་འདི་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་འདེམས་ཁོངས་འདི་ནང་གི་མི་སེར་ག་ར་ལུ་ཕན་རླབས་ཆེ་བའི་གི་ལས་འགུལ་ཁོ་ལོང་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་འདི་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ། ཏེ་ང་གིས་ད་རེས་སྲིད་ཚོགས་གདམ་ཁ་རྐྱབ་པའི་ནམ་འདི་ནང་ལུ་རྟ་ཞཝ་ཆུ་བརྒལ་ཏེ་བརྒལ་ནི་མེན་པར་ཞིན་ན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་དབྱེ་བ་དཔྱད་ཅི། མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཚོགས་རྒྱན་གནང་ནི་ནང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་མཛད་མ་སོང་པར་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ། འབྲུག་མི་བསོད་ནམས་ཅན་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་ལྷག་པར་དུ་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་རྫོང་ཁག་བདེ་བ་ཐང་སྒོམ་དར་གྱི་མི་སེར་ག་ར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། དང་པ་ར་ང་རའི་ངོ་སྤྲོད་ཐུང་ཀུ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ངེ་གི་མིང་འདི་ཚེ་རིང་དཔལ་འབྱོར་ཟེར་སླབ་ཨིན། ང་རའི་གཡུས་འདི་འབད་བ་ཅིན་སྒོམ་དར་ས་དབང་ལས་ཨིན། ངེའི་འདེམས་ཁོངས་འབད་བ་ཅིན་བདེ་བ་ཐང་སྒོམ་དར་འདེམས་ཁོངས་ལས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་སྲིད་ཚོགས་ནང་ལུ་དུས་ཅི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་ར་ལོ་ངོ་18ལྷག་ཙམ་ཅིག་ཞི་གཡོག་ནང་ལུ་སློབ་དཔོན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ། དེ་ལས་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་ནང་སློབ་གྲྭ་འཆར་གཞི་དང་མཉམ་འབྲེལ་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་འཆར་གཞི་དང་ལས་རིམ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་འོགམ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ངེ་གི་ཉམས་མྱོང་དང་འཁྲིལ་བདེ་བ་ཐང་སྒོམ་དར་གྱི་མི་སེར་ག་ར་ལུ་ཅི་ལྕོགས་གང་ལྕོགས་ཀྱི་ཐོག་ལས་ཕྱག་ཞུ་ནི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཅིག་ཞུ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་རའི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་འདི་སྲིད་ཚོགས་གསརཔ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་རུང་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་བློ་གཏད་ཧིང་གཏད་འབད་དེ་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་བསྐོས་གནང་མི་འདི་ལུ་ཧིང་དྭངས་པའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་ཡང་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་གནང་འོང་མནོ་བའི་རེ་བ་དང་ལྷག་པར་དུ་བདེ་བ་ཐང་སྒོམ་དར་གྱི་འདེམས་ངོ་ང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་གནང་འོང་མནོ་བའི་རེ་བ་དང་སྨོན་ལམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ངོ་མིང་བཀྲ་ཤིས་རྡོ་རྗེ། གཡུས་ལའུ་གཤོང་། རྒེད་འོག་ནུ་སྦིས། རྫོང་ཁག་ཀྲོང་གསར། འདེམས་ཁོངས་འབད་བ་ཅིན་ནུ་སྦིས་སྟངས་གསེབ་ནང་ལས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ང་བཅས་འབྲུག་མི་བསོད་ནམས་ཅན་ག་ར་ལུ་ད་རེས་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཅིག་བསམ་དགོ་པས་ལགས། དེ་ཡང་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལས་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་བསྐོས་གནང་མི་འདི་ལུ་སེམས་ཀྱི་གཏིང་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ཧོངས་ལས་སྦེ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཕན་རླབས་ཆེ་བའི་གི་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ག་ཅི་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་མི་མང་ཞབས་ཏོག་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་ཡང་དུས་ཚོད་ཁར་སྤྲོད་ནི་དང་དུས་ཚོད་ཁར་ཕུལ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་སྒྲུབ་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མི་མང་ཞབས་ཏོག་བཅའ་ཡིག་ཟེར་སླབ་སྦེ་བཅའ་ཡིག་ཅིག་ར་ཆ་འཇོག་སྒྲུབ་ནི་གི་དེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ནང་ཁ་གསལ་སྦེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བཀོད་དེ་སྡོད་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དུས་ཚོད་ནམ་དང་ནམ་སྤྲོད་དགོཔ་ཨིན་ན་ག་ལུ་ག་དེ་སྦེ་འགན་ཁུར་ཕོག་དགོཔ་ཨིན་ན་དེ་ཚུ་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་རླབས་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་བ་ཁག་ཆེཝ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ས་གོ་ནང་ལས་ཕར་ལགས་ནུ་སྦིས་སྟངས་གསེབ་ཀྱི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་ཕར་ལམ་ཡོད་རེ་ཡོད་སྲིདཔ་འདི་ཚུ་ཏེ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་ལགས། ང་བཅས་ར་མི་སེར་འོང་འབབ་བཟོ་ནི་བཟའ་ཚང་འོང་འབབ་བཟོ་ནི་འདི་ཏེ་ལམ་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་པ་ཅིན་དང་པ་ཟད་འགྲོ་ཉུང་སུ་ནང་ལས་ཏེ་འོང་འབབ་སྦོམ་བཟོ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ཚུ་ཡང་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་ལམ་འདི་ཚུ་ཏེ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་ཏེ་ལམ་གསརཔ་དགོཔ་འདི་ཚུ་ལམ་གསརཔ་བཏོན་ནི་ཏེ་ཡོད་པའི་ལམ་འདི་ཚུ་ཏེ་སོ་ལིང་དང་ཇེ་ཨེསི་བི་བླུག་ནི་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་ར་གི་ས་གོ་ནང་ལས་ཏེ་ཁག་ཆེཝ་འདི་འདི་ཚུ་ཡོདཔ་བཟོ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཚུ་དཀའ་ངལ་དང་དཀའ་སྡུག་ཏེ་བརྒྱ་ཆ་ལས་བྱས་པ་ཅིན་90ལྷགཔ་ཅིག་སེལ་ནི་གི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་མཇལ་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ང་ར་གི་འདེམས་ཁོངས་ནུ་སྦིས་དང་སྟངས་གསེབ་ཀྱི་ཚུ་གིས་ག་དེ་དྲག་དྲག་རྒྱབ་སྐྱོར་དང་ཏེ་ཚོགས་རྒྱན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཚུ་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་གི་སྒོ་ལས་ཏེ་བཙུགས་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། བྱིན་རླབས་ཅན་གྱི་ས་གནས་མགར་ས་རྫོང་ཁག་ཁ་ཐུག་ལ་ཡ་གི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་དང་འདོད་ཅན་གྱི་འདེམས་ངོ་ཨོ་རྒྱན་སྒྲོལམ་ང་གིས་སྤྱིར་བསོད་ནམས་ཅན་གྱི་འབྲུག་མི་ཡོངས་དང་ལྷག་པར་དུ་མགར་ས་རྫོང་ཁག་གི་མི་སེར་རྒྱལ་ཁབ་ཕྱི་ནང་གཉིས་ལུ་བཞུགས་ཡོད་མི་ཡོངས་ལུ་དང་བྱ་འགོ་ཐོག་དང་པ་གི་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་ བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་རའི་གི་ཤེས་ཚད་དང་ཉམས་མྱོང་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་གཙུག་ལག་གཞི་རིམ་རྫོང་ཁ་ཨིང་སྐད་རྒྱལ་འཛིན་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་ནང་ལས་རྫོགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལོ་ངོ་དྲུག་དེམ་ཅིག་གི་རིང་ལུ་ཏེ་ང་གིས་སློབ་དཔོན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་གི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁྱོད་ཀྱི་བསམ་སྤྱོད་ཁྱོད་ར་གི་རེ་འདུན་ཟེར་མི་འདི་འབོད་ཚིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་མགར་ས་རྫོང་ཁག་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ལྷག་པར་དུ་ཏེ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་སྤུས་ཚད་ཅན་ཉམས་མྱོང་ཅན་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ནང་ལུ་ཕུལ་ནི་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་གིས་ད་རུང་ར་ཚོགས་རྒྱན་གྱི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་མགར་ས་རྫོང་གི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་སྦེ་ཏེ་ང་ལུ་ཐུགས་གཏད་དེ་སྦེ་ཚོགས་རྒྱན་གནངམ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དང་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ན་གཞོན་གྱི་དོན་ལུ། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ཨམ་སྲུ། གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་ང་ར་ཉམ་ཆུང་ཅིག་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་གིས་ང་བཅས་ར་གི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་བློ་གཏད་ཅན་གྱི་ཚོགས་རྒྱན་འདི་ང་ལུ་གནང་པ་ཅིན་ཏེ་བུ་གཞི་བཟུམ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ངེའི་མིང་བསྟན་པ་རྡོ་རྗེ། ང་ར་འབད་བ་ཅིན་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལྷུན་རྩེ་རྫོང་ཁག་སྨན་སྦིས་སྲས་མཁར་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་འགོ་ཐོག་གི་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་མང་ཞབས་ཏོག་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་མི་སྡེ་ནང་ལུ་དགའ་སྐྱིད་ཀྱི་ངང་ལུ་བཞག་ནིའི་དོན་ལུ་ཏེ་ཕ་མའི་དྲིན་ལན་གཟུར་ཕོག་གི་ནང་ལུ་ཏེ་གཙོ་བོ་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ནཱ་བུ་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་སྲིད་ཚོགས་གཉིས་ཀྱི་ནང་ལས་གདམ་འཐུ་གནངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ནང་ལུ་ཞི་བདེ་དང་བདེ་སྐྱིད་གཅིག་མཐུན་དང་གཅིག་སྒྲིལ་ཏེ་ང་བཅས་སེམས་དང་མནོ་བསམ་གཅིག་ཁར་བཏང་ཚུགས་མི་གི་གཞུང་ཅིག་གདམ་འཐུ་གནང་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་དམིགས་གཏད་དང་དམིགས་ཡུལ་ག་ཅི་ར་བསྐྱེད་དེ་འབད་རུང་ར་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྲུབ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་གོ་སྐབས་གནངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཧོངས་ཏོ་ལས་ཨ་ནི་ཚུ་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་གི་སྒོ་ལས་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་གིས་གོང་མའི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་དང་མི་སེར་གྱི་རེ་འདོད་སྒྲུབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ནཱ་བུ་ལུ་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། བྷུ་ཊཱན་ཨི་སུ་ཛུ་མོ་ཊརསི་གིས་འབྲེལ་ཡོད་ཚོང་མགྲོན་པ་ཡོངས་ལུ་སྤྱི་ལོ་གསར་ཚེས་དང་ཉི་ལོག་གི་ཉིནམ་འདི་ལུ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡོད་ཟེར་ཨིནམ་ད་དུས་སྟོན་འདིའི་དོན་ལུ་ཨི་སུ་ཛུ་ཌི་མེགསི་ཕེལ་ཌེག་ཚུ་དམིགས་བསལ་གྱི་གོང་ཚད་མར་ཕབ་དངུལ་ཀྲམ་814,307 སྦེ་བཙོང་དོ་ཡོདཔ་མ་ཚད་དངུལ་ཀྲམ་3000 གནས་མི་རེན་གཱཌ་ཚུ་རིན་མེད་སྟོང་པ་སྦེ་བྱིན་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། ཨི་སུ་ཛུ་ཌི་མེགསི་ཕེལ་ཌེག་གི་གོང་ཚད་ངོ་མ་འདི་དངུལ་ཀྲམ 842,505 ཨིན་རུང་ད་རེས་དངུལ་ཀྲམ 18,198 མར་ཕབ་འབད་དེ་བྱིན་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དམིགས་བསལ་གོང་ཚད་མར་ཕབ་འདི་ཡང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་31 དང་ཡང་ན་བཙོང་མ་ཚར་ཚུན་ཚོད་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཨིནམ་ལས་ག་ར་གིས་གོ་སྐབས་ལེན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་དང་མཁོ་མངགས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཨིན་པ་ཅིན་17884057 དང་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་17980569 གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་དང་ཡང་ཅིན་bhutanisuzu@gmail.com གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཧཱ་རྫོང་ཁག་གཡུས་ཟུར་རྒེད་འོག་སྐྱིབས་རི་གཡུས་ཚན་ནང་ལོ་གསུམ་གྱི་བར་ན་ཚར་རེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྲོལ་ཡོད་མི་ལྷ་གསོལ་གྱི་ལས་རིམ་སྦོམ་སྐོར་འདི་དུས་ཅི་རང་ཟླ་11པའི་24 དང་25ལུ་གནང་ནི་སྦེ་གཏན་འཁེལ་སོང་ཡོདཔ་ལས་སྐྱིབས་རི་གཡུས་ཁའི་མི་སེར་ས་གནས་ཁག་ལས་ཕར་ཞི་གཡོགཔ་དང་དམག་སྡེ་སྒེར་སྡེ་ནང་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་ཆ་མཉམ་རང་ཟླ་11པའི་23 གྱི་ཕྱི་རུ་ཆད་ལུས་མེད་པར་གཡུས་ཁ་ལུ་འཛོམས་གནང་ཟེར་སྦོམ་སྐོར་གྱི་གཉེརཔ་ཚུ་གིས་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། ཕོ་ཆུ་མོ་ཆུ་ཊུར་ཨེན་ཊེཀ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་21 ལས་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ལུ་རྡོ་རྗེ་གདན་དང་མཚོ་པདྨ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་དེ་ལས་གཞན་གནས་རྩ་ཆེན་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གནས་སྐོར་འདི་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་དེ་ལས་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་ཆེན་ཚུ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིནམ་ད་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་ཀྱི་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་གྲོང་སྡེ་ལྟ་བཤལ་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་16 ལས་སྤྱི་ཚེས་31 ཚུན་ཉིན་གྲངས་17 གྱི་རིང་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་17 ལས་སྤྱི་ཚེས་28 ཚུན་ཉིན་གྲངས་12 ཀྱི་རིང་ནེ་པཱལ་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་འགོ་འདྲེན་པ་མགོན་པོ་དང་གཅིག་ཁར་1761135 དང་པདྨ་ཆོས་སྐྱིད་དང་གཅིག་ཁར་77298234 དང་དེ་ལས་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་drukcitytour@gmail.com ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། གནས་སྐོར་འདི་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་ཆེན་ཚུ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ཨིན་ཝར་ཊར་དང་ཌི་སི་ཕེན་ཚུ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་ནི་གི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་16 དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10 དང་སྐར་མ་30 གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11 ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322 600 གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཡང་ན་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་གཟིགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གསོ་བའི་སྐྱིད་སྡུག་སྡེ་ཕྲན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་4 ལས་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་སྦེ་གསོ་བའི་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཞབས་ཏོག་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཞབས་ཏོག་འདི་ཡང་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་མི་ཚུ་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་གནས་སྐོར་བྱོན་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཨིནམ་ད་གསོ་བའི་ཞབས་ཏོག་འདི་སྤྱི་ལོ་2024སྤྱི་ཟླ་2པའི་སྤྱི་ཚེས་25ཚུན་བྱིན་ནི་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ཞབས་ཏོག་དགོ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་དྲུང་འཚོ་དང་གཅིག་ཁར་9199317296་ཀླད་ཀོར་3་དང་སྨན་བྱིན་མི་དང་གཅིག་ཁར་9195234458་དང་དེ་ལས་སྨན་གཡོགམ་དང་གཅིག་ཁར་91993446་ཀླད་ཀོར་23་གྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཨ་ནི་གི་ཨ་ནི་གི་ཏུ། ཨ་ནི་ཅིམ་ཅི་ནི་དེ་ཏུ་བ། ཅིམ་ཅི་བི་དུ་མེ། མང་ངོ་ཏུ། ཡ་ཁྱོད་ཀྱིས་ག་ཅི་འབད། ཨ་མ་མེད་པར་ཤི་སེམས་མ་དགའ་ཨོ། ཨ་མ་ཐོན་པ་དེ་ཏུ་གུ་ཤ། ཨ་མ་ཀྱིན་ཅིན་གྱི་བ་དེ་ཏུ། ཨ་མ་ཀྱིན་ཅིན་གྱི་ཏུ། ཨ་ནེ་ཙུ། ཨ་ནེ་ཙུ། ངེ་གི་ཆོས་སྐྱིད་འདི་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་ང་ར་གིས་མོ་ལུ་བདག་འཛིན་ག་དེ་དྲག་དྲག་ལེགས་ཤོམ་འཐབ་སྦེ་ཏེ་མོ་ལུ་དུས་ཚོད་མངམ་བྱིན། རྩེདམོ་རྩེ་བའི་སྐབས་ལུ་ཡང་འབད་རུང་ཏེ་ང་གིས་མོ་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྟན། ཏེ་སྐབས་སྐབས་ཆོས་སྐྱིད་མོ་ར་ཙིགཔ་ཟ་ངུ་སྦེ་སྡོད་པའི་སྐབས་ལུ་ཡང་ཏེ་ང་གིས་མོ་ལུ་ཏེ་མོ་ལུ་ག་ཅི་འབད་ག་མོ་གི་དཀའ་ངལ་ག་ཅི་ཨིན་ན་མོ་ལུ་དྲིས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མོ་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་ག་ར་སེལ་སྦེ་ཏེ་ང་གིས་མོ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འབད་ཡི། ད་ལྟོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་རུང་ཏེ་ཆོས་སྐྱིད་མོ་ར་བུམོ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ལུ་འགྱུར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མོ་ལུ་ཕོག་མི་གི་འགན་ཁུར་འདི་ཚུ་མོ་ར་གིས་ཏེ་འབག་སྟེ་འབད་ཅི། མོ་དེམ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྱོ་དགོ་མི་འདི་ཡང་ཏེ་ང་གིས་མོ་ལུ་སྐྱོང་བཞེངས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཏེ་རང་གི་ཨ་ལུ་འདི་མ་འོངས་པ་ནང་ག་བཟུམ་ཅིག་ལུ་བཟོ་ནི་ཨིན་ན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལག་པར་འདུག་ཟེར་མི་ཅིག་འདི་ང་གིས་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Save the Children. ཝའེ་ག་དེ་སྦེ་ཁྱོད། མཐོང་ནི་མེད་པའི་སེམས་ཀྱིས་སྒུག་མི་འགྱོ་མི་རྫོགས་ནི་མེད་པའི་མནོ་བསམ་བཏང་བྱུང་མས། རོགས་ངོ་རིས་ལེགས་པ་ལུ་གཟུགས་གཞི་ག་ནི་བ་འབྱར་བ་ལུ་གོ་ལ་ག་ཅི་གྱོན་རུང་མིག་ཁ་ལུ་མཛེས་ཏོག་ཏོ་སྦེ་མཐོངམ་མས། ཨ་ནཱ་བལྟ་མས། ང་ནི་ཤིང་ཅིག་གུ་ར་དུ་བཀལ་བཞག་བཞགཔ་བཟུམ་སྦེ། བཟང་བཟའ་བའི་བཞེས་སྒོ་འགྲོ་མ་ཚུགས། ངན་ངལ་བའི་གཉིད་མེད། འགྱོ་འགྱོ་བའི་ལམ་འཚོལ་མ་ཐོབ། ལུས་སྟོབས་ཤུགས་སྦོམ་རུང་སེམས་འཁྲུལ་བའི་ན་ཟུག་འདི་རྩ་ལས་ར་འབག་མི་ཐེག་པས་ང་། བདག་གཞན་གཉིས་ལུ་ཕན་པའི་ལཱ་འབད་ནི་འདི་ཕར་བཞག། སེམས་རྩེ་གཅིག་ལུ་གནས་མ་ཚུགས་པར་གདོང་ཁར་ཡོད་པའི་ལཱ་ཡང་མཐར་འཁྱོལ་མི་ཚུགས་པས། ང་དེ་མི་ལྕོགས་མི་ལྕོགས་པས། གནམ་ཧོནམ་གྱི་འོག་ལུ་ རང་སྤྱོད་རིག་མེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་གྱིས། སེམས་དགའ་བའི་བདེ་བ་མ་ཚོར། གནམ་ཉི་ནུབ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་མ་ཚུགས། ས་བསམ་རིང་སྦོམ་རུང་ཧིང་ཚུགས་མེད། བློ་གཏད་པའི་ཕམ་དང་ཆ་རོགས་ཚུ་ཡོད་རུང་། སེམས་སྟོང་ཧ་ཧ་འབདཝ་མས། འཕྲལ་འཕྲལ་དོན་དག་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་སེམས་སྐྱོ་ནི། འཕྲལ་འཕྲལ་ལྷ་ཡུལ་ནང་ལྷོད་ལྷོདཔ་བཟུམ་སྦེ་སེམས་དགའ་བའི་ཚོར་སྣང་མ་འདྲཝ་སྦེ་ར་ཚོར་ནི་འདུག། སེམས་ཆ་ལ་ཆེ་ལུ་གྱུར་ཏེ་འཕྲལ་འཕྲལ་རང་སྲོག་རང་གིས་བཅད་ནི་མནོ་བསམ་ཡང་བཏང་འོང་མས། དེ་གི་སྐོར་ལས་གཞན་ལུ་སླབ་པ་ཅིན་ཁོང་གིས་ཧ་གོ་འོང་ག་སྨོ། མཛའ་ཡི་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཚོར་སྣང་འདི་ག་ཅི་ཟེར་མི་འདི་ཨིན་ན། ང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་ཅི། མི་སླབ། ང་ཁོ་ལུ་མི་སླབ། ང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཝའི། ཁྱོད་ག་དེ་སྦེ་ཡོད། སེམས་ནད་ཐོབ་པའི་སྒང་ལས་ལཱ་ཁག་འདུག། དེ་བཟུམ་གྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་འདི་བུམོ་ང་ར་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ན་སྨོ། ཡང་འདི་ལུ་སྨན་བཅོས་ཡང་ཡོད་ག། ཁྱོད་རྐྱངམ་ཅིག་མེན། ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་འབྲེལ་བའི་དཀའ་ངལ་ཐོབ་མི་ལེ་ཤ་ར་ཡོདཔ་ཨིན། ཨིན་རུང་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་བཀག་ཐབས་འབད་ཚུགས་པའི་ཁར་སྨན་བཅོས་ཡང་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ཁྱོད་ར་སེམས་ཁམས་དང་འབྲེལ་བའི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཡོད་པ་ཅིན་དུས་ཚོད་ཁར་སྨན་བཅོས་དང་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་ལེན་དགོཔ་འདི་ག་ནི་བ་ཁག་ཆེ། ཏེ་དེ་བ་ཡང་ལྷག་སྦེ་རང་གི་སེམས་ཁར་ཡོད་པའི་དཀའ་ངལ་དང་ཚ་གྱང་ཚུ་རང་གི་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་མི་ཚུ་ལུ་བཤད་པ་ཅིན་རང་གི་སེམས་ཁམས་དང་འབྲེལ་བའི་ནད་གཞི་ཚུ་བཀག་ཚུགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ག་ར་ཨིན་རུང་སེམས་ཁམས་དང་འབྲེལ་བའི་དཀའ་ངལ་ཡོད་མི་ཚུ་ལུ་ཉེ་རིང་ཕྱེ་ནི་དང་རྣམ་རྟོག་སྐྱེ་ནི་ལས་འཛེམ་སྟེ་གི་སྦེ་མི་ཚུ་ལུ་སེམས་ཁམས་ནད་གཞི་གི་སྐོར་ལས་ཧ་གོ་བཅུག་ནི་ལུ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། དགོངས་རྫོགས་མཆོད་རྟེན་འདི་འབྲུག་བརྒྱུད་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་རབས་གསུམ་པ་དཔལ་འཇིགས་མེད་རྡོ་རྗེ་དབང་ཕྱུག་མཆོག་གིས་རྒྱལ་ཁབ་གོང་འཕེལ་གྱི་དོན་དུ་བཟང་མི་བཀའ་དྲིན་རྗེས་སུ་དྲན་ནི་གི་དོན་ལུ་སྤྱི་ལོ་1974ལུ་མི་དབང་རྒྱལ་ཡུམ་ཕུན་ཚོགས་ཆོས་སྒྲོན་དབང་ཕྱུག་གིས་དབུ་ཁྲིད་མཛད་དེ་བཞེངས་གནང་ནུག། མཆོད་རྟེན་གྱི་བཟོ་བཀོད་འདི་བྱང་ཆུབ་མཆོད་རྟེན་གྱི་རྣམ་པ་སྦེ་བཞེངས་ཡོདཔ་ཨིནམ་ད་མཆོད་རྟེན་འདི་ནང་ནང་དོན་གཙོ་བོ་ར་བཀའ་དགོངས་ཕུར་གསུམ་གྱི་ཞི་ཁྲོའི་ལྷ་ཚོགས་ཚུ་ཡོདཔ་ཨིན། ད་རེས་མཆོད་རྟེན་འདི་སྤྱིར་བཏང་འབྲུག་མི་ཚུ་གིས་ཕྱག་འཚལ་ནི་དང་སྐོར་ར་རྐྱབ་སའི་ས་གོ་ཡོངས་གྲགས་ཅན་ཅིག་ཨིན་པའི་ཁར་ཕྱིའི་ལྟ་བཤལ་པ་ཚུ་གི་དོན་ལས་འབད་རུང་བརྩི་མཐོང་ཅན་གྱི་ས་གོ་ཅིག་སྦེ་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེདཔ་ཨིན། Kuzuzangpo, you are watching the English news with me, Pupkam. In the headlines. Katulaya and Kami Lunana's BTP and PDP candidates pledge to improve road between Tashithang and Gasa. At least 62 dead in Japan following series of powerful earthquakes. Much to the delight of the people of Gasa, the road between the Dzong and Tashithang, which is in need of maintenance, will be improved. During a recent common forum, candidates of both BTP and PDP from the two constituencies in Gasa pledged to carry out the maintenance works, including widening and blacktopping, if they get elected. The blacktop has worn off along the 48-kilometer road between Tashithang and Gasa. Moreover, the residents said the road is narrow. The road between Tashithang and Gasa is narrow and the blacktop has worn off within a year. ད་ང་བཅས་མགར་ས་གི་ལམ་འདི་གི་དཀའ་ངལ་འབད་བ་ཅིན། The road is not properly blacktopped. However, the road was not properly widened. We are facing difficulties. ཏེ་དཀའ་ངལ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་པས། མགར་ས་གི་ལམ་འདི་མ་པ་ད་རྩི་ནག་བཏང་སྦེ་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན། It is difficult, especially for us who drive light vehicles, since the road is narrow. There is a risk of accident. ཐུག་རྐྱེན་འབྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡང་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Although the district administration plans to widen the road in the 13th Five-Year Plan, the candidates of the political parties of both Khatte Laya and Khame Lunana constituencies are committing to widen and blacktop the road. With such commitments and plans, the residents are hopeful that the road will be widened and blacktopped at the earliest. ད་ནཱ་ལས་ཕར་ཚུར་འབད་བ་ཅིན་ད་ག་ར་འབད་ཚུགས། We are happy as they have committed that they will do it. We also think that they will be able to do it. ད་གཞུང་གིས་བཞག་ཡང་མི་གཏོང་། འབད་ནི་འདི་ཁོང་གིས་ཁས་བླངས་ཏེ་འབད་དེ་ཏེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་གྲུབ་ཚུགས་འོང་ཟེར་མནོ་བའི་རེ་བ་ཨིན་ལགས་མ་པ། Gasa was connected by road in 2011. For Tshering Wangchuk in Gasa, this is Sonam Yuden for BBS News. Electric fencing and trenches are proving to be an effective solution to ward off elephants at Dajatang village in Sarpang. The village in Shompangkha Gewog, which used to be often frequented by elephants, is seeing a lesser number of tuskers straying into settlements thanks to the trenches dug alongside electric fences. After the measures were adopted, only one elephant intruded into the village, which damaged a shop. Works to install the electric fencing and digging of the trenches started from April 2022 and were completed in May last year. With the thick bushes covering the trenches, they are hardly visible now. The electric fencing and the trenches extend across 4.5 kilometers of land. यो ट्रेन्चिङ र फेन्सिङ हुन कारणले गर्दा अलिक फाइदा छ sir. With trenches and electric fencing, we can keep the elephants away. Though elephants easily damage the electric fences and make their way into settlements, trenches make it difficult for them to enter and make it harder for them to flee. भाग्ने ठाउँ पनि उनीहरूको अप्ठ्यारो हुँदो रहेछ। त्यसले गर्दाखेरि हामीलाई फाइदा छ सर, छन् चाहिँ। ད་ཟླཝ་རེ་རེ་ནང་ལུ་ར་ཚར་གཉིས་ཚར་གཅིག་སྦེ། In the past, elephant used to come to villages a few times, causing damages to houses and crops. But since electric fencing and trenches facilities were put in place, elephants coming to villages has reduced to as low as three to four times in a year. ཧེ་མ་ཕྱདཔ་ད་ད་ལྟོ་འདི་ལོ་གཅིག་ནང་ལུ་ཚར་གསུམ་བཞི་དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་མ་ལྷོད་ཅི་ཞུ་ནི། पस्नु त जनावर। There are still four routes where fences have been damaged through which the elephants enter the village. It will benefit us if these routes are walled and fenced properly. बिगार गरेको हो। The Mangmi said that in some parts of the village, hume pipes and electric fences were damaged during monsoon through which elephants enter the village. He said that the Gewog office will study the issue properly and come up with solutions. The project was carried out at a cost of 1.6 million ngultrum with financial support from the World Wildlife Fund. Around 165 households are benefited. For Karma Wangdi in Sarpang, this is Tashi Dekar for BBS News. Visitors to Ajane in Mongar say a motorable bridge over Sherichu is necessary for the convenience of the travelers. A wooden bridge was constructed in 2019 after a flash flood washed away the suspension bridge. Despite the Shemung Gewog administration's maintenance works last year, residents say the bridge remains in a poor condition. If you want to visit Ajane, you have to cross this bridge over Sherichu at Khadra. However, crossing the river is becoming risky as the timber used for constructing the bridge is already decaying. This has rendered the bridge unstable. 300 villagers of Aja, Yarap, Thiling and Trom villages use the bridge almost on a daily basis. If we do not have a bridge over the river, let alone vehicles, even people cannot cross it. By this summer, people living in Yarap and Tramo villages will not be able to travel beyond this village. As Aja-Ney is a sacred place, people from various districts use this bridge to visit it. Lack of proper bridge over the river is the biggest problem for us. If this bridge collapses, people living on either side of it will not be able to cross the river. We have to risk our life to cross the bridge. According to local leaders, the district engineer also conducted a survey to construct the bridge last year. The Gewog administration has proposed for budget to construct the bridge in the 13th Five-Year Plan. གབ་ཀྱིས་གསུངས་དེ་ལ་ང་བཅས་ཨ་ནི་པོརོ་པོ་ཟལ། The Gup asked me to carry out the measurements, and the district engineer also visited the site and surveyed it. རྫོང་ཁག་གི་ཨིན་ཇི་ནི་ཡར་ནཱ་འོང་སྦེ་སར་ཝེ་རྐྱབ་སྦེ། བློག་ཌེན་ནང་ལས་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་འབད་ནི་སྦེ། We plan to construct the bridge from the Gewog's budget, but as the work entails a huge budget, we were unable to construct it. Now we are planning to spend half the amount from the Gewog budget, and we have submitted a proposal to the Dzongda requesting half of the budget to purchase the bridge beam. We have included it in 13th Five-Year Plan, but we will have to wait about 2 to 3 years again, and we are running out of time. ཏེ་ནམ་རིལ་ན་ནམ་ཨ་ནི་འགྱོ་ན་ང་བཅས་མི་ཤེས་པས། The total budget required to construct the new bridge is estimated to be around 3.5 million ngultrum. For Karma Wangdi in Mongar, this is Deki Lhazom for BBS News. Over in Trashigang, due to human-wildlife conflict and untimely rainfall, farmers in Jomtsam village of Uzrung Gewog are no longer taking up cultivation of kidney beans or ramja beans. Therefore, the production of the beans has dropped. Kidney beans is one of the main sources of income for the farmers of Jomtsam village. These days, most of the farmers in Jomtsam village have already harvested kidney beans. Around 30 households cultivated the beans on 15 acres of land and produced 3 metric tons last year. In the past years, they produced around 5 metric tons. Farmers of Jomtsam village have been cultivating kidney beans for commercial purpose since a few years ago. However, people say they are not so interested in cultivating the beans now as human-wildlife conflict and untimely rainfall are affecting production. If we get proper fencing, then it will benefit us. We cannot harvest all our crops because wild animals such as boars, deer, and porcupines damage our crops. This affects the production. Earlier, I used to earn more than 30,000 ngultrum annually. Last year, I had around 100 kilograms of beans. Wild animals are destroying the beans. The untimely rainfall is another problem. When there is no rainfall during the flowering season, then it affects production. If there is enough rainfall during the flowering time, beans will have more seeds. I am expecting to fetch around 15,000 ngultrum. Uzrung Gewog Agriculture Extension officials say the production has slightly decreased due to untimely rainfall during the plantation and flowering season, adding human-wildlife conflict is another problem. There are no market issues as of now. In 2022, a kilogram of kidney beans fetched 65 ngultrum and farmers could earn 85 ngultrum last year. Usually, beans cultivation starts in August and is ready for harvest in December. Jomtsam village has around 67 households. Uzrung is one of the highest kidney beans producing gewogs in Trashigang, with annual production touching 65 metric tons. For Sonam Dargay in Trashigang, Singye Dema, BBS News. Being located in an area identified as a habitat for the endangered white-bellied heron, Berti in Zhemgang doesn't see much developmental activities due to the mandate to conserve the environment. As an alternative source of livelihood, the Zhemgang District Administration has constructed the Berti Eco Lodge, which is proving to be promising. Run by the community, the Eco Lodge intends to create a sustainable model for conservation and serve as a platform to promote environmental awareness and generate income for the local community while safeguarding the future of the white-bellied heron. Known for its breathtakingly beautiful natural environment and diverse wildlife, Birti is slowly becoming a preferred destination for nature enthusiasts. As a result, the White-bellied Heron Eco Lodge is gaining popularity among both local and international visitors. Nestled along the picturesque riverbank of Mangdechhu in Zhemgang, the eco-friendly lodge offers a serene escape from the hustle and bustle of everyday life. The tranquil backdrop and the soothing sounds of the natural environment have made the place a perfect destination for nature enthusiasts and those seeking a peaceful retreat. The newly built cabins have well-furnished bedrooms with attached toilets and bathrooms. Apart from accommodation, the Eco Lodge offers local cuisines and beverages at an affordable price. The lodge hosted 12 official meetings and around 35 leisure visitors, including eight foreigners, from 17th December till date. ཕན་ཐོགས་ནི་བཟུམ་མཐོང་མས་ལགས་ང་བཅས། I feel it will greatly benefit the whole community of Birti. We offer wide range of services, including meals for day visitors, and for those staying the night, we provide them with welcome tea and other complimentary services. We offer everything as and when they order. བྱིན་དོ་ལགས་ང་བཅས་ཀྱིས། རུམ་འབད་བ་ཅིན། We have twin bedrooms attached with bathrooms, and visitors can take a shower inside and have an open deck to view. The rate for foreigner is 4,000 ngultrum, and for local visitors, we charge them 1,500 ngultrum per room. མཇུག་འབད་བ་ཅིན་1500སྦེ་ཨ་ནི་བཏང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། Apart from cabins, the Eco Lodge houses other facilities like open camping, picnic, bonfire, and dining, among others, at varying rates. As Zhemgang gears towards turning into an ecotourism hub in the 13th Five-Year Plan, the district authority says such eco lodge facilities will become a reliable source of income for the locals. Dzongkhag administration has constructed Birti White-bellied Heron Eco Lodge because this is the place of habitat for the white-bellied heron la. So the community of the Birti, they will run the eco lodge and it will help them to earn income and also contribute to the social and economic development of the community la. We hope that the community will help us in the conservation of the critically endangered species. Including the Birti White-bellied Heron Eco Lodge, Zhemgang has four such lodge facilities. Considering the growing popularity, the government and the UNDP, GEF, and the Department of Tourism have constructed five additional cabins, spending more than 5 million ngultrum, which were handed over to the eight-member group recently. For Pema Samdrup in Zhemgang, this is Samten Dolkar, BBS News. In international news, the death toll in Japan following a series of powerful earthquakes that hit the country's western region on Monday has reached 62, according to the Associated Press. Rescue workers fought today to save those feared trapped under the rubble of collapsed buildings. Aftershocks continued to shake Ishikawa Prefecture and nearby areas 2 days after a magnitude 7.6 trembler hit the area. Water, power and cell phone service was still reported to be down in some areas. Ishikawa prefectural authorities reportedly told the Associated Press that of the deaths, 29 were counted in Wajima City, while 22 people died in Suzu. Dozens of people have been seriously injured, including in nearby prefectures. The first 72 hours are considered crucial to save lives after disasters. Although casualty numbers continued to climb gradually, the prompt public warnings relayed on broadcasts and phones and the quick response from the general public and officials appeared to have limited some of the damage. A professor at the University of Tokyo specializing in disasters told the Associated Press that people were prepared because the area had been hit by quakes in recent years. They had evacuation plans and emergency supplies in stock. Japan is frequently hit by earthquakes because of its location along the Ring of Fire, an arc of volcanoes and fault lines in the Pacific Basin. Japanese media's aerial footage showed widespread damage in the hardest hit spots, with landslides burying roads, boats tossed in the waters, and a fire that had turned an entire section of Wajima city to ashes. Japan's military has dispatched 1,000 soldiers to the disaster zones to join rescue efforts. It was uncertain how many more victims might still be in the rubble. This is Deki Lhazom for BBS News. A reminder of the headlines. Khattu Laya and Karme Lunana's BTP and PDP candidates pledge to improve road between Tashithang and Gasa. At least 62 dead in Japan following series of powerful earthquakes. In weather forecast from the National Center for Hydrology and Meteorology, the next three days will be partly to mostly cloudy over the country with light rainfall or snowfall in high altitude areas of western, northern and central parts of the country. Southern parts of the country can expect mostly sunny weather. That brings us to the end of today's bulletin. All our stories are on our website, bbs.bt. We are also on Facebook, Instagram, Threads, X and YouTube. Thank you for watching. The Election Commission of Bhutan reminds all eligible voters to take note of the following in preparation for the poll day of the general elections scheduled for 9th of January 2024. The ECB shall accept only valid original CID or original voter photo identity card for verification of the voter's identity at the polling stations on the poll day. Photocopy, soft copy, expired CID and soft copy of VPIC shall not be accepted. Money receipts for CID under process or lost cases, driving licenses, passports or any other documents besides the CID and VPIC shall not be accepted on the poll day. All eligible voters are urged to participate and cast their votes on the poll day. The polling time for the general elections shall be from 8 a.m. to 5 p.m. The ECB solicits the full cooperation and support of all voters to contribute to the success of the general elections. The College of Science and Technology announces the vacancies for the post of three assistant lecturers, associate lecturers or lecturers on contract, one assistant research officer, one laboratory assistant, and one wet sweeper. Therefore, interested candidates fulfilling the required criteria may apply to the college within 15th of January 2024 before 5 p.m. For further details, please log on to www.cst.edu.bt or call Assistant Administrative Officer at 17303697 or Senior Administrative Assistant at 17755313 during office hours. The Bhutan Development Bank Limited announces vacancies for various positions for immediate recruitment. For further information, please log on to www.bdb.bt. The Bhutan Duty Free Limited announces vacancies for the post of one internal auditor, one assistant manager, and one sales executive. A complete application form along with relevant documents must be submitted to the General Manager, BDFL, Corporate Head Office, Thimphu, within 15th of January 2024 before 4 p.m. For detailed terms of reference, please log on to www.bdfl.bt. The shortlisted candidates' name will be uploaded on their website. website. For further information, please call 02345015 during office hours. The Royal Thimphu College is organizing a 3-day youth leadership training program in Gelephu from 11th till 13th of January 2024. Interested students can contact at 17598681 or email at bdo@rtc.bt or visit RTC Facebook page. The Bhutan Isuzu Motors extends their warm wishes for Happy New Year and Nyilu Tashi Delek to all past and potential customers. In celebration, they are providing New Year special offer for Isuzu D-Max Flat Deck at a special discount price of Ngultrum 8,24,307, along with free rain guard worth of Ngultrum 3,000. The actual price was Ngultrum 8,42,505, and now they are giving discount amount of Ngultrum 18,198. The offer is valid till 31st of January or till stock lasts, whichever comes first. When opportunity presents itself, grab it, hold on tight, and don't let it go. For bookings, please call 17884057 for Thimphu and 17980569 for Phuentsholing, or email at bhutanisuzu@gmail.com. The Royal Bhutan Police is responsible for ensuring the safety and security during election as per the Election Act of the Kingdom of Bhutan 2008. In this regard, the RBP informs the general public that carrying of any weapons during the poll day on 9th of January 2024 is not permitted. In addition, carrying of firearms other than by the election security personnel is strictly prohibited. If anyone is found or caught carrying firearms, the RBP shall confiscate the firearms and charge the defaulters to the court in accordance with the law. The Regional Office of Department of Surface Transport in Lingmethang announces the sale of empty emulsion barrels through public auction on 15th of January 2024 at 11:30 a.m. in RO Conference Hall. Interested bidders are requested to physically inspect the properties prior to the auction, as the auction is on as is where is basis. For more details, please log on to www.myt.gov.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to invite sealed quotations from eligible firms for the supply of inverter and DC fans. Tender documents must be submitted within 16th of January 2024 before 10:30 a.m., and it will be opened on the same day at 11 a.m. For further clarification, please contact the procurement section at 02322600 during office hours or visit www.bbs.bt. The His Majesty's Kidu Mobile Medical Unit has opened a medical counter based at the Royal Bhutanese Temple ground in Bodh Gaya from 4th of December 2023. This is for the benefit of all Bhutanese pilgrims visiting Bodh Gaya. The medical service will continue until 25th of February 2024. Those in need of medical assistance in Bodh Gaya may contact the doctor at +919931729603 or pharmacy at +919523244358 or nurse at +919934469023. What is wrong, Tashi? You look worried. The government has introduced Property Tax Act of Bhutan 2022, but I'm not sure I understand any of it. It is very simple. People who own land and building must pay property tax. If you want to know in detail, you can visit the Department of Revenue and Customs or the Ministry of Finance's website. Could you explain it to me? I might go crazy anytime now. Property taxes are paid yearly for owning properties by either an individual or a legal body. Property tax is levied both on land and buildings. The current property tax rates are based on the revised taxation policy of 1992. The revision was done to make taxes equitable. For example, the landowners in Thimphu and Samdrup Jongkhar paid the same amount of tax for the same area of land, though the land value is much higher in Thimphu. To create a fair and equitable taxation system, a value-based property tax was introduced with the enactment of the Property Tax Act of Bhutan in 2022. This means the property tax will now be determined by the value of the property. The higher the value of land and buildings, the higher the taxes will be. So land tax and building tax fall under property tax? Yes, land tax is a tax charged on any land, including residential and commercial properties and vacant land owned by an individual or a legal entity. the land tax rate is 0.1% of the land value. It is calculated by applying 0.1% on the total value of land holdings based on the government land compensation rates, PAVA. For example, if you own 10 decimals of land and if the PAVA value of your land is Ngultrum 2 million, the annual land tax payable will be Ngultrum 2,000. PAVA? Yes, PAVA is an acronym for Property Assessment and Valuation Agency. PAVA rates are the compensation rates paid by the government to the individuals when their land and structures are acquired by the government. There is also a vacant land tax, but it is applicable only to lands which meet certain criteria and is in the identified Thromdes. If you have a vacant land in any of the identified Thromde area, where all urban amenities such as water, road, electricity, etc. have been in place for more than 2 years, you are liable to pay vacant land tax. The vacant land tax rate is 15% on the amount of land tax payable. For example, if the land tax payable is Ngultrum 2,000 based on PAVA rate, the vacant land tax will be 15% of Ngultrum 2,000, which equals to Ngultrum 300. Are there any concessions? Of course. There are three types of concessions. 90% tax concession for wetland or Chuzhing, 50% tax concession for dry land or Kamzhing if it is cultivated, 90% tax concession for highland communities. Building tax is a tax on any structure, regardless of purpose or use, and includes apartments, houses, and flats. The tax rate on building is 0.1% of the building value. The value of a building is determined based on the annual rental value of the building and the capitalization rate and type of building. Are there any concessions on building tax? Of course, but the concessions are only on traditional buildings. A percentage not exceeding 50% of the amount of building tax payable on traditional houses which are used for traditional self-occupied house properties. For any traditional house in identified urban centers, there is concession up to 70%. That all makes sense. But why should I even pay taxes in the first place? Well, the revenue generated through property tax will contribute towards building our community and improving public services such as roads, schools, hospitals, and providing other amenities like water supply, public transports, etc. That's fantastic. I should pay my taxes on time and do my part as a responsible citizen of our country. You can pay your taxes online through the Department of Revenue and Customs website or at the respective Gewog, Dzongkhag or Thromde office. The mineral-rich soil of loose alluvium deposits is incredibly fertile. This is one reason why people choose to live along the river valley. The majesty, the beauty, and the power of rivers have not only inspired human civilization but have defined unique cultures in most societies. Although life can be calm and quiet, Mother Nature reminds us from time to time on what can happen if we disrespect her bounty. Therefore, this growing disrespect for nature and our concern for the coming generations inspired our production team to make a journey to the source of the Phochu. A 10 days trek from the dense leech-infested forests of Gasa up and beyond the tree line along the border of Bhutan and China. Tracing the ancient path of our ancestors and past explorers, our team began our journey on a cold and misty summer morning from Gasa. In the days and nights to follow, we would be crossing over high mountain passes and untamed glacial streams on our quest to reach the source of the Phochu. As we climb the mountains, the trail becomes tougher and tougher with each passing day. In sharp contrast, the landscape becomes more and more breathtaking, the flowers bursting with wonderful colors and the exotic wildlife all combine to guarantee an explorer an adventure of a lifetime. After 10 days of grueling trekking, a horizontal outline of the Gongtola Table Mountain majestically appears from behind the clouds. Great sand dunes with fluttering white prayer flags greet our arrival to Lunana. Gazing across the seemingly infinite expanse of the Himalayas, a sense of great responsibility dawns upon us, and the daunting challenges that still lie ahead of us on our quest to reach the source of the Phochu. After our restless attempts for some shut-eye through the cold night, still tired and after a quick breakfast, resumed our 1-hour trek to the Thorthomi Lake. As we ascend towards Gongtola, coming closer and closer to the source, we are startled by the thundering sound of a glacial waterfall, personifying the natural fury and strength of the rapids. We had finally reached the source of the massive Phochu. The southern edge of the Table Mountain, known as Gongtola in Lunana, looms over us. We discover that this looming southern edge, with her ice, mud, and sand, which falls into the Thorthomi Lake, is the reason for causing the otherwise calm glacial lake to overflow, and is also responsible for the glacial lake outburst floods that have tormented the dwellers living along its bank. On the other hand, the source of the Phochu is a river that supports thousands of lives within the nation and millions after it crosses the southern border to India. The actual source of the Phochu consists of two main branches, one flowing from the east and the other from the west. དང་པ་ར་ཕོ་ཆུ་ངོ་མ་འདི་ལགས་ནཱ་གི་འདི་ཏེ་ཡར་སྒོང་ཐོག་ལ་ཟེར་མི་འདི་ཁར་ཨིན་ལགས། ད་ཕར་ལས་ཡར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་ཕར་སྟ་རི་ནང་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། སྟ་རི་ནང་གི་འདི་གཙོ་ར་ཏེ་ཡར་ལ་འདི་ང་བཅས་ར་ས་མཚམས་ཀྱི་ཡར་གངས་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། The eastern branch, or the Phochu, begins from the Lunana glaciers, while the western branch, or the Tarina Chu, is fed by the Tarigang glaciers. A fully grown glacial lake with her melted glacial water shimmers and sparkles on the turquoise calm waters. Whereas the water of the Thorthomi, Bechung and Lugi Lake looks dark and murky, as these lakes are still in the process of metamorphosis. High upon the roof of the world, we gaze upon the rocks and rubble resembling the landscape of the moon. One can sense and observe a silent revolution taking place. ད་གངས་འདི་བརྒྱ་ཆ་ལས་30 དང་40 ནང་ལྷོད་སོ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཉམས་འདི་གིས་སྦེ་ལགས། ད་ལོ་རེ་རེ་དང་རེ་རེ་ནང་ན་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྱད་ཞུགས་ཏེ་སྦེ་འགྱོ་དོ། The Thorthomi Lake is still growing as glaciers continue to melt due to the rising global temperature. གངས་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བལྟ་ཡི་བལྟ་ཡི་ར་ཆུང་ཀུ་ཆུང་ཀུ་ཏེ་ཕར་ལས་ཡང་ཡར་ལྟ་འཛེགས། ནཱ་ལས་གདོང་ཁ་ལས་ཡང་ཡར་ལྟ་འཛེགས། ཏེ་ཡར་ལུ་ཨ་ཙི་རེ་གིས་ལྷགཔ་ཏེ་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། This lake is consistently trying to penetrate the unstable moraine to combine with the rupturing lake. Should this happen, the greater hydrostatic pressure against the moraine dam would lead to a lake burst, resulting in the natural disaster called glacial lake outburst floods. Out of 677 glaciers and 2,794 glacial lakes in Bhutan, 25 are said to be potentially dangerous, and about nine potentially dangerous lakes from these 25 are located in the Phochu River basin where we are standing. At an altitude of about 4,500 meters above sea level, south of the Bhutan-China border, air is so rare that it hurts when one breathes. But the Phochu, like an innocent baby, oblivious to the altitude, merrily flows downstream, inspiring us with her carefree flow. The cheerfulness of the Phochu is contagious as we too follow the course into the valleys below with renewed strength and determination. A few miles from the Thorthomi Lake, we find a herd of yaks battling their way across the relentless glacial stream that flows from the Bechung Lake, while we use the temporary wooden bridge to cross the stream. And after walking for over an hour, we arrive at this small village called Thangza. ཏེ་ད་རིས་ནངས་པ་ཨ་ནི་འོག་ལུ་མཚོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆགས་ཏེ་སྦེ་འབད་ཞིན་ན་ཏེ་ཡར་གངས་ཀྱི་ར་སྟོད་ཀུ་ར་ལྷོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ནཱ་གི་འདི་བུ་ཚ་འདི་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་འོངམ་དེ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ནཱ་ཐང་ས་སྤྱི་འོག་ལུ་མི་གནོད་ག་མནོ་བའི་གི་དོགས་པ་སྦོམ། Thangza is one of the remotest villages in the northern region of Bhutan, and there is no recorded history of how this settlement came into being. This river valley is believed to have been inhabited as early as 2550 BC. For the earliest inhabitants along this river bank, to grow food was near impossible, and the only means of sustaining life was to hunt wildlife. ཏེ་ཧེ་མ་འབདན་ང་བཅས་གཡག་ཡང་བསད་པས། ཏེ་ལུག་བསད་ཡོད། ཨ་ནི་བསད་པས། ཏེ་ད་རིས་ནངས་པ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་པུ་ར་ར་བཞག་སྟེ། ཏེ་ད་ཆུ་སེམས་འདི་ཏེ་ལེ་ཤ་ར་མཐོང་པ། ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ག་ནི་ཡང་མི་ཤེས། With the passage of time, the inhabitants developed the practice of rearing cattle like yaks and became nomadic yak herders. Over the years, these nomads began to inhabit the river valley and started cultivating and harvesting crops, thus becoming farmers. The people in this region grow barley and a few vegetables that grow in high altitudes. Barley is the staple crop of Lunana. སོ་ནམ་མི་སྐོར་ལས་འདི་ད་ནང་འདི་ནང་ཅིག་ཚོགས་པས། ཏེ་སབ་ཇི་གི་རིགས་ཅ་བ་ལ་ཕུག་སྒོགཔ་ཨ་ནི་ཚུ་འདི་ག་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཚོགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། Today, with all their necessities made considerably easier, the mountain communities of Thangza village have developed their skills in arts, religion, and philosophy. Just like the change of global warming, which is causing the fast recession of glaciers on the mountains of the world, the lives of the nomads living at this altitude is also continuously changing. ཤ་དང་མར་འདི་ཚུ་ཆུ་ཁོལ་འདི་ཚུ་ཕར་བཙོང་། ཏེ་ཆུམ་དང་ཀ་འདི་ཚུ་མི་ནག་པའི་གི་གྲོང་ཁྱེར་ནང་ལས་ཚོང་འབྲེལ་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་འཐབ་སྦེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ནང་འཁོད་ནང་འདི་ཏེ་དེ་སྦེ་ར་བཏོན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། With the legalization of cordyceps collection, the economic prosperity is visible everywhere. དེ་ལས་འབུཔ་གིས་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་ལུང་ནག་འདི་ཚུ་རྩ་བ་ར་ཏེ་འབུཔ་འདི་འཐུ། ཏེ་ཨ་ནི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་པས། འབུཔ་འདི་མེད་པ་ཅིན། ཏེ་འབུཔ་འདི་མེད་པ་ཅིན་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་འོང་ནི་མས་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ཨ་ཙི་ཅིག་འབུཔ་འདི་གིས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་སྐྱིད་འདུག། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལུང་ནག་ནང་གི་མི་འུ་སྡུག་ཉག་ཕྲ་དེ་ཚུ་དཀའ་ངལ་སྦོམ་ཤོས་ར་ཨ་ནི་སེལ་ལགས་འབུཔ་འདི། As we continue our journey along the river, she gradually leads us to a village called Tsojong. Tsojong is a direct translation and is also representative of the importance of the human-water relationship. ཧེ་མ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ག་ར་མཚོ་སྦེ་ཡོད་ལགས། པུ་ར་མཚོ་སྦེ། མཚོ་སྦེ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་མཚོ་གཞོང་ཟེར། Tsojong village, located by the banks of the Phochu River, offers an incredible view of Lunana as we stand awestruck by the beauty of the Himalayan mountains. Tsojong lies amidst serene nature, enriched by the presence of a fortress, the Tsojong Dzong. གསུང་གི་དཔེ་ཆ་འདི་མ་པ་ལས་ར་མིན་འདུག་ལགས། ད་ལྟོ་ང་ཞུ་མི་འདི་ཨིན། ཏེ་ཆོས་རྗེ་ངག་དབང་རྒྱལ་མཚན་གྱི་ཞལ་བཞེས་ཨིན་ཟེར་གྱི་ཕམ་གྱི་ཁ་ལས་ཙག་ཙོག་ཅིག་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ལུ་གསུང་ག་ཏེ་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། The Dzong was once damaged by fire and it was nearly reduced to ruins. But the communities in Lunana recently came together to renovate and establish the Dzong as their community temple. We start descending through juniper and rhododendron growth and follow a glacial stream which originates from the Tsojong Glacial Lake. As we descend further down the ancient trail, the lower reaches of the valley lies covered in a blanket of fog. Beyond this seemingly impenetrable blanket lies our next village, Lhedi. Lhedi is one of the well-established villages amongst the villages in Lunana. The village has a school, a basic health unit, and even a Gup's office, and the Gewog administration office is located here. ཡིག་ཚང་དང་ཏེ་འདི་ཚུ་ག་ར་ནཱ་ལྷེ་དི་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། ནཱ་ལྷེ་དི་ལུ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཆག་སྒོ་མི་འདི་ག་དེམ་ཟེར་བ་ཅིན་ཡར་ལས་འབད་རུང་མར་ད་ཉིན་ལམ་ཅིག་མར་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཉིན་ལམ་ཅིག་གཡུས་ཀྱི་སྦུག་འདི་ཀྲིག་ཀྲི་ནཱ་ལྷེ་དི་ཕོགཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་རོགས་གཉེན་གོང་ལས་ར་ནཱ་ལུ་གཞི་བཙུགས་ཨ་ནི་སྦེ་རྐྱབ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Most of the people here are herders and they come across as living prosperous and healthy lives. These herders live a content life with their only need being a motorable road connection to the national grid. འཆར་གཞི་11ནང་གློག་མེ་འདི་མ་བཙུགས་ད་ལམ་འདི་ར་ཐོན་པ་ཅིན་རང་བཞིན་གྱིས་ཐོན་འོང་ཟེར་བཞག་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། The next day, the trek starts along a sandy river bank until we arrive at Threga village. From here, a steep ascent begins as we slowly trudge up to a height of 5,080 meters above sea level, crossing the Khechela Pass. This mountain pass offers us a spectacular view of the Tarina Lakes in the northeast, flanked by Masagang, Tsendagang, and Tarigang. As we descend to the village of Wache, the sight of a beautiful green lake greets us. Although there are about 13 households in this village, there is a sense of desolation. Most of the houses are locked, as most of the inhabitants, who are herders, are with their herds of yaks living at higher altitude pastures. This village of Wache stands silently beautiful with traditional Bhutanese architecture and an amazing diversity of plants and animals. The lush green meadows interspersed with juniper plants offers refuge to herds of blue sheep. The Himalayan blue sheep is so perfectly built to adapt and live in this tough high altitude environment, made tougher by the steep rocky slopes and cliffs. We are now at Tarigang. From here, the western branch of the Phochu River begins. The glacial water of Gangla Karchung mountain range flows down into the Tarina Chu. Similar to the Lunana Glacier Complex, Tarina and Gangla Karchung glaciers are also categorized as high-risk glacial lakes. The Gangla Karchung glaciers hang like a frozen hanging garden of Babylon, constantly feeding water to the Tarina Chu. Further down the valley, after Tarithang, Tarina Chu is joined by another stream called Lamta Chu. Lamta Chu rushes down from the Woche Glacier and is considered to be the largest glacier on the western branch of the Phochu River basin. From this point on, we travel along the Tarina Chu, passing through thick forests with steep gorges until we reach the confluence of the east-west branches of the Phochu River. These two tributaries unite south of the Woche village and then assume the identity of Phochu for the rest of its course until it arrives in the Punakha Valley. The geographical layout of the Phochu River Valley is very important. The river provides rich, fertile soil to the people who depend upon farming as their main and sometimes sole means of livelihood. Descending further south, we finally arrive at the hot Punakha Valley. We find ourselves amongst dense subtropical vegetation, brimming with life. This narrow strip of greenery that stretches as far as the eye can see are the settlements of Thamji, Neptengkha, Jibjokha, Samdingkha in Punakha Dzongkhag. The majority of Punakha Dzongkhag's population is concentrated along the banks of her two rivers, Phochu and Mochu, with their chief occupation being agriculture. The Phochu is comparable to a vital organ with regards to the Dzongkhag's economy and a mother to the people who live on her banks. ང་བཅས་ར་གི་སྐམ་ལ་དང་ཐེམ་བེང་ཀ་པེ་ག་ད་ཨ་ནེམ་ཚུ་སྦེ་ལགས། དེ་ལས་ཨེ་མ་དེ་ལས་ཇུ་ད་ཨ་ནེམ་བཏབ་པ་ཅིན་དེ་ཚུ་སྦེ་ལགས། They grow almost all varieties of crops, fruits and vegetables by pumping the river water to their farmland. Farming would have been near impossible for a farmer like Am Namgay Om if there was no Phochu. ཕན་ཐོགས་པས་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་པས་ལགས། ང་བཅས་ཏེ་ནཱ་ལས་ཆུ་འདི་ནཱ་ལས་ཡར་འཐེན། དེ་ལས་ནཱ་ལས་ཡར་མ་འཐེན་པ་ཅིན་ཡར་ལས་མར་ཆུ་མེད། ཨ་ནི་འབད་སྒང་ལས་ནཱ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་པས་ལགས། ང་བཅས་མ་པ་ལས་ར་ལྕང་ལ་རྐྱབ་ས་རུང་ཆུ་མེད། དེ་ལས་འཐུང་ནི་གི་འཐུང་ཆུ་མེད། པུ་ར་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཏེ་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་འདི་ཏེ་ཕོ་ཆུ་མེད་པ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་ནཱ་མ་པ་ལས་ར་ལྟོ་གོས་ཤིག་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། The Phochu not only supports agriculture, but she also supports the river ecosystem. A variety of fish, animals and birds make their home in the natural environment of the Phochu River. ལྗང་ཉ་གིས་གཅིག་ཏེ་ད་ནི་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ནི་རྟ་ཉ་འདི་གིས་གཉིས། ཉ་ནམ་འདི་གིས་གསུམ། སེ་ཉ་འདི་གིས་བཞི་ལགས། ཨ་ནི་ཧམ་པ་བཞི་ཟེར་མི་ནང་ཨ་ནི། There are some inhabitants who are directly dependent on the river for their livelihood, living on the fish that the river provides. The river is the source of multiple benefits to the people, as it sustains life through irrigation canals, contributes to better living standards, and even the national income through generation of hydroelectricity. The Phochu River Valley is one of the natural habitat for kingfishers and the white-bellied heron. The white-bellied heron is one of the rarest birds on the planet and is also listed amongst the critically endangered bird species today. There are only about 200 white-bellied herons in the world, out of which around 24 white-bellied herons live in Bhutan, and all of them along the Punatsangchhu river banks. This particular bird species prefers solitary sites and is generally found dwelling in undisturbed river banks or in wetland habitats. Their main habitat is now the designated site for white water rafting, an adventure sports that the Tourism Council is promoting to generate income through tourism. But this income generated through adventure sports comes at a cost of the homes of this rare and critically endangered species. The journey to the Phochu River source and the journey back along its course has raised many questions in our minds. གནམ་མེད་ས་མེད་ཆུ་ཧོ་མ་འདུག་དེ་འོངམ་ག་ལས་ཝའི་ད་ལུ་ཡ་ལ་མ་ཆུ་རུ་འོངམ་མེན་ན་མནོ་ན་ཟེར་བཏངམ་མས་ལགས། ནཱ་བ་ལ་ཁ་ར་ང་བཅས་འབད་ནི་འདི་གིས་ལགས། While the basin's natural endowments and its contribution to the rich cultural history that lies along its bank are now clear and obvious, and the change that continues due to climate change and global warming is also obvious and alarming. ཏེ་ཨ་ནི་ཧེ་མ་གི་མཚོ་འདི་བ་སྦོམ་སྦེ་ཕུལ་ནི་ཟེར་གསུངམ་མས་ལགས། ཏེ་ནཱ་གནམ་མེད་ས་མེད་འདུག། ཏེ་ད་ར་འབད་རུང་འོང་ནི་ལཱ་ཁག་ཡོད་ཟེར་འདུག་ད་ར་དེ་སྦེ་ལགས་ང་བཅས། For every drop of melted glacial ice that continues to fall into the glacial lakes could spell disaster if we continue to disrespect nature. The communities in Samdingkha still remember with fear those dreadful days of 1994, when a glacial lake outburst flood originating from the Lugi Lake destroyed human lives and property. ཏེ་ཁྱིམ་ཚང་ཚུ་སླབ་དེ་ཝའི་ཆུ་རུད་ཐོན་དེ་ཆུ་རུད་ཐོན་དེ། ཏེ་ཁྱིམ་ར་སྤར་མ་པ་ལགས་ཧུ་རུ། གནམ་མེད་ས་མེད་འདུག། ཏེ་ཧེ་མ་འདི་ང་བཅས་སྒོ་ཁ་ར་ཐོན་འགྱོ་མ་ཚུགས། དེ་འབདཝ་ད་འདི་ཏེ་ནངས་པ་དེ་ཅིག་ལས་ཏེ་དེ་ལས་ཆུ་འདི་ཨ་ནི་སྦོམ་འདི་ཕུལ་ནི་མས། ཏེ་ང་བཅས་ད་མ་སྡོད། ཆུ་མཐའ་མ་མ་སྡོད་ཟེར་ལགས། དེ་ལས་ཡར་རྒྱབ་ཐུང་ཙི་ཙི་སྦེ་ཡར་ཡར་ལས་ཏེ་ཆུ་རུད་ལས་ལྟོ་ཅིག་འབག། ཏེ་ཞག་ཡར་ལས་ཉལ་ཨ་ནི་འདི་ཅིག་ལགས། This flood was a wake-up call, and a mitigation project was launched at Thorthomi soon after. Recently, the mitigation works have come to a halt due to the unavailability of funds, but the high risk of glacial lake outburst flood still looms large. This beautiful valley, sustained by this great river, not only holds within it natural wonders and exotic biodiversity, but is also associated with many myths and legends. Angay Om, who was born and has spent her entire life at the banks of the Phochu River, enchants us with her story of a Tsomem or mermaid who was believed to live in the Phochu River. ཏེ་རྫོང་རི་རྐྱབ་ཧ་ཧ། ཨམ་རྡོ་རུ་ཆུང་མ་གིས་རྡོ་བཏང་ནི་སྦེ། དེ་ལས་ཨཔ་ཁ་ཆེ་བ་གིས་ཤིང་བཏང་ནི་སྦེ། ཁོང་གཉིས་ལོག་ཅ་ཅམ་མས། ཏེ་རུང་མ་རྫོང་གྲུབ་རྒྱ་རུང་ཨཔ་ཁ་ཆེ་ཤིང་མ་འོང་ནི་སྦེ་མས། ཤིང་ག་ར་གནམ་མཚོ་མོ་རྒྱལ་མོ་གིས་མ་བཏང་མ་བཏུབ་ཟེར་བཤདཔ་མས། The Phochu River continues its journey through the Punakha Valley and marries the Mochu River at what appears and is referred to by locals as the tip of a sleeping elephant's trunk, giving birth to the river's new identity, the massive Punatsangchhu. Standing at the confluence of the Phochu and Mochu rivers, one can distinctly identify the white glacial water of the Phochu River from the blue water of the Mochu. And as the two rivers continue downstream as one, as the Punatsangchhu, we turn our attention to the opposite direction, upstream of the Mochu, and I hear a whisper. I hear the Mochu telling me a story. Here are a few tips to help you take care of your mental health. Number one, talk to someone you trust. Talking to someone you trust, whether a friend, a family member, or a colleague can help. You may feel better if you are able to openly share what you are going through with someone who cares about you. If you live in an area where face-to-face interactions are limited, you can still stay connected with your loved ones through a video call, phone call, or messaging app. Number two, look after your physical health. Taking care of your physical health helps improve your mental health and well-being. Be active for at least 30 minutes daily, whether that's running, walking, yoga, dancing, cycling, or even gardening. Eat a balanced and healthy diet. Make sure to get enough sleep. Number three, do activities that you enjoy. Try to continue doing the activities that you find meaningful and enjoyable, such as cooking for yourself or your loved ones, playing with your pet, walking in the park, reading a book, or watching a film or TV series. Having a regular routine with activities that make you feel happy will help you maintain good mental health. Number four, steer away from the use of harmful substances. Don't use harmful substances such as drugs, alcohol, or tobacco to cope with what you're feeling. Though these may seem to help you feel better in short term, they can make you feel worse in the long run. Number five, take 2 minutes to focus on the world around you. Simply take three slow, deep breaths, feel your feet grounded on the floor, and ask yourself, "What are the five things I can see? What are the four things I can hear? What can I smell? How does it feel under my fingers?" Number six, seek professional help. If you feel like you cannot cope with the stress that you are facing, seek professional help by calling your local mental health helpline or getting in touch with your counselor or doctor. Remember, you are not alone, and there are things you can do to support your emotional well-being. The raven is the national bird of Bhutan. It is also known as the northern bird and is found in alpine areas and the high Himalayan regions of the country. The raven is jet blue-black in color and has feathers on the throat and breast. It is believed to be highly intelligent and can typically live up to 10 to 15 years. Taxonomists call them Corvus corax tibetanus. In Bhutan, the raven is called Jarok, and it is deeply rooted with the history of the country. Yeshe Gonpo, the guardian deity of Bhutan, is believed to have taken the form of a raven to guide Zhabdrung Ngawang Namgyal to Bhutan. Kuzuzangpo, you are watching the English news with me, Pupken. In the headlines. Kathalaya and Kame Lunana's BTP and PDP candidates pledge to improve road between Tashithang and Gasa. At least 62 dead in Japan following series of powerful earthquakes. Much to the delight of the people of Gasa, the road between the Dzong and Tashithang, which is in need of maintenance, will be improved. During a recent common forum, candidates of both BTP and PDP from the two constituencies in Gasa pledged to carry out the maintenance works, including widening and blacktopping, if they get elected. The blacktop has worn off along the 48-kilometer road between Tashithang and Gasa. Moreover, the residents said the road is narrow. The road between Tashithang and Gasa is narrow and the blacktop has worn off within a year. ད་ང་བཅས་མགར་ས་གི་ལམ་འདི་གི་དཀའ་ངལ་འབད་བ་ཅིན། The road is not properly blacktopped. However, the road was not properly widened. We are facing difficulties. ཏེ་དཀའ་ངལ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་པས། མགར་ས་གི་ལམ་འདི་མ་པ་ད་རྩི་ནག་བཏང་སྦེ་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན། It is difficult, especially for us who drive light vehicles, since the road is narrow. There is a risk of accident. ནཱ་ལུ་ཐུག་རྐྱེན་འབྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡང་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Although the district administration plans to widen the road in the 13th five-year plan, the candidates of the political parties of both Khatte Laya and Khame Lunana constituencies are committing to widen and blacktop the road. With such commitments and plans, the residents are hopeful that the road will be widened and blacktopped at the earliest. ད་ནཱ་ལས་ཕར་ཚུར་འབད་བ་ཅིན་ད་ག་ར་འབད་ཚུགས། We are happy as they have committed that they will do it. We also think that they will be able to do it. ད་གཞུང་གིས་བཞག་ཡང་མི་གཏོང་། འབད་ནི་འདི་ཁོང་གིས་ཁས་བླངས་ཏེ་འབད་དེ་ཏེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་གྲུབ་ཚུགས་འོང་ཟེར་མནོ་བའི་རེ་བ་ཨིན་ལགས་མ་པ། Gasa was connected by road in 2011. For Tshering Wangchuk in Gasa, this is Sonam Yuden for BBS News. Electric fencing and trenches are proving to be an effective solution to ward off elephants at Dajatang village in Sarpang. The village in Shompangkha Gewog, which used to be often frequented by elephants, is seeing a lesser number of tuskers straying into settlements thanks to the trenches dug alongside electric fences. After the measures were adopted, only one elephant intruded into the village, which damaged a shop. Works to install the electric fencing and digging of the trenches started from April 2022 and were completed in May last year. With the thick bushes covering the trenches, they are hardly visible now. The electric fencing and the trenches extend across 4.5 kilometers of land. Yo trenching raw fencing हुनाको कारणले गर्दा अलिक फाइदा छ sir. With trenches and electric fencing, we can keep the elephants away. Though elephants easily damage the electric fences and make their way into settlements, trenches make it difficult for them to enter and make it harder for them to flee. भाग्ने ठाउँ पनि उनीहरूको अप्ठ्यारो हुँदो रहेछ। त्यसले गर्दाखेरि हामीलाई फाइदा छ सर, छन् चाहिँ। ད་ཟླཝ་རེ་རེ་ནང་ལུ་ར་ཆ་གཉིས་ཆ་གཅིག་སྦེ། In the past, elephant used to come to villages a few times, causing damages to houses and crops. But since electric fencing and trenches facilities were put in place, elephants coming to villages has reduced to as low as three to four times in a year. ཧེ་མ་བ་ཕྱདཔ་ད་ད་ལྟོ་འདི་ལོ་གཅིག་ནང་ལུ་ཆ་གསུམ་བཞི་དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་མ་ལྷོད་ཅི་ཞུ་ནི། पस्नु त जनावर। There are still four routes where fences have been damaged through which the elephants enter the village. It will benefit us if these routes are walled and fenced properly. बिगार गरेको हो। The Mangmi said that in some parts of the village, hume pipes and electric fences were damaged during monsoon through which elephants enter the village. He said that the Gewog office will study the issue properly and come up with solutions. The project was carried out at a cost of 1.6 million ngultrum with financial support from the World Wildlife Fund. Around 165 households are benefited. For Karma Wangdi in Sarpang, this is Tashi Dekar for BBS News. Visitors to Ajane in Mongar say a motorable bridge over Sherichu is necessary for the convenience of the travelers. A wooden bridge was constructed in 2019 after a flash flood washed away the suspension bridge. Despite the Shemung Gewog administration's maintenance works last year, residents say the bridge remains in a poor condition. If you want to visit Ajane, you have to cross this bridge over Sherichu at Khadra. However, crossing the river is becoming risky as the timber used for constructing the bridge is already decaying. This has rendered the bridge unstable. 300 villagers of Aja, Yarap, Thiling and Trom villages use the bridge almost on a daily basis. ཟམ་པ་མ་ཉེ་ལ་ If we do not have a bridge over the river, let alone vehicles, even people cannot cross it. By this summer, people living in Yarap and Tramo villages will not be able to travel beyond this village. As Ajane is a sacred place, people from various districts use this bridge to visit it. Lack of proper bridge over the river is the biggest problem for us. If this bridge collapses, people living on either side of it will not be able to cross the river. We have to risk our life to cross the bridge. According to local leaders, the district engineer also conducted a survey to construct the bridge last year. The Gewog administration has proposed for budget to construct the bridge in the 13th Five-Year Plan. གབ་ཀྱིས་གསུངས་ཏེ་ལགས་ང་བཅས་ཨ་ནི་པོརོ་པོ་ཟལ། The Gup asked me to carry out the measurements, and the district engineer also visited the site and surveyed it. རྫོང་ཁག་གི་ཨིན་ཇི་ནི་ཡར་ནཱ་འོང་སྦེ་སར་ཝེ་རྐྱབ་སྦེ། ལོག་ཌེན་ནང་ལས་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་འབད་ནི་སྦེ། We plan to construct the bridge from the Gewog's budget, but as the work entails a huge budget, we were unable to construct it. Now we are planning to spend half the amount from the Gewog budget, and we have submitted a proposal to the Dzongda requesting half of the budget to purchase the bridge beam. We have included it in 13th Five-Year Plan, but we will have to wait about 2 to 3 years again, and we are running out of time. ཏེ་ནམ་རིལ་ཨིན་ན་ནམ་ཨ་ནི་འགྱོ་ཨིན་ན་ང་བཅས་མི་ཤེས་པས། The total budget required to construct the new bridge is estimated to be around 3.5 million ngultrum. For Karma Wangdi in Mongar, this is Deki Lhazom for BBS News. In Trashigang, due to human-wildlife conflict and untimely rainfall, farmers in Jomsa village of Uzrong Gewog are no longer taking up cultivation of kidney beans or rajma beans. Therefore, the production of the beans has dropped. Kidney beans is one of the main sources of income for the farmers of Jomsang village. These days, most of the farmers in Jomsang village have already harvested kidney beans. Around 30 households cultivated the beans on 15 acres of land and produced 3 metric tons last year. In the past years, they produced around 5 metric tons. Farmers of Jomsang village have been cultivating kidney beans for commercial purpose since a few years ago. However, people say they are not so interested in cultivating the beans now as human-wildlife conflict and untimely rainfall are affecting production. If we get proper fencing, then it will benefit us. We cannot harvest all our crops because wild animals such as boars, deer, and porcupines damage our crops. This affects the production. Earlier, I used to earn more than 30,000 ngultrum annually. Last year, I had around 100 kilograms of beans. Wild animals are destroying the beans. The untimely rainfall is another problem. When there is no rainfall during the flowering season, then it affects production. If there is enough rainfall during the flowering time, beans will have more seeds. I am expecting to fetch around 15,000 ngultrum. Uzrong Gewog Agriculture Extension officials say the production has slightly decreased due to untimely rainfall during the plantation and flowering season, adding human-wildlife conflict is another problem. There are no market issues as of now. In 2022, a kilogram of kidney beans fetched 65 ngultrum and farmers could earn 85 ngultrum last year. Usually, beans cultivation starts in August and is ready for harvest in December. Jomsang village has around 67 households. Uzrong is one of the highest kidney beans producing gewogs in Trashigang, with annual production touching 65 metric tons. For Sonam Dargay in Trashigang, Singye Dema, BBS News. Being located in an area identified as a habitat for the endangered white-bellied heron, Berti in Zhemgang doesn't see much developmental activities due to the mandate to conserve the environment. As an alternative source of livelihood, the Zhemgang District Administration has constructed the Berti Eco Lodge, which is proving to be promising. Run by the community, the Eco Lodge intends to create a sustainable model for conservation and serve as a platform to promote environmental awareness and generate income for the local community while safeguarding the future of the white-bellied heron. Known for its breathtakingly beautiful natural environment and diverse wildlife, Birthi is slowly becoming a preferred destination for nature enthusiasts. As a result, the White-bellied Heron Eco Lodge is gaining popularity among both local and international visitors. Nestled along the picturesque riverbank of Mangdechhu in Zhemgang, the eco-friendly lodge offers a serene escape from the hustle and bustle of everyday life. The tranquil backdrop and the soothing sounds of the natural environment have made the place a perfect destination for nature enthusiasts and those seeking a peaceful retreat. The newly built cabins have well-furnished bedrooms with attached toilets and bathrooms. Apart from accommodation, the Eco Lodge offers local cuisines and beverages at an affordable price. The lodge hosted 12 official meetings and around 35 leisure visitors, including eight foreigners, from 17th December till date. ཕན་ཐོགས་ནི་བཟུམ་མཐོང་མས་ལགས་ང་བཅས། I feel it will greatly benefit the whole community of Birthi. We offer wide range of services, including meals for day visitors, and for those staying the night, we provide them with welcome tea and other complimentary services. We offer everything as and when they order. བྱིན་དོ་ལགས་ང་བཅས་ཀྱིས། རུམ་འབད་བ་ཅིན། We have twin bedrooms attached with bathrooms, and visitors can take a shower inside and have an open deck to view. The rate for foreigner is 4,000 ngultrum, and for local visitors, we charge them 1,500 ngultrum per room. མཇུག་འབད་བ་ཅིན་1500 སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་བཏང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། Apart from cabins, the Eco Lodge houses other facilities like open camping, picnic, bonfire, and dining, among others, at varying rates. As Zhemgang gears towards turning into an ecotourism hub in the 13th five-year plan, the district authority says such eco lodge facilities will become a reliable source of income for the locals. Dzongkhag administration has constructed Birthi White-bellied Heron Eco Lodge because this is the place of habitat for the white-bellied heron la. So the community of the Birthi, they will run the eco lodge and it will help them to earn income and also contribute to the social and economic development of the community la. We hope that the community will help us in the conservation of the critically endangered species. Including the Birthi White-bellied Heron Eco Lodge, Zhemgang has four such lodge facilities. Considering the growing popularity, the government and the UNDP, GEF, and the Department of Tourism have constructed five additional cabins, spending more than 5 million ngultrum, which were handed over to the eight-member group recently. For Pema Samdrup in Zhemgang, this is Samten Dolkar, BBS News. In international news, the death toll in Japan following a series of powerful earthquakes that hit the country's western region on Monday has reached 62, according to the Associated Press. Rescue workers fought today to save those feared trapped under the rubble of collapsed buildings. Aftershocks continued to shake Ishikawa Prefecture and nearby areas 2 days after a magnitude 7.6 trembler hit the area. Water, power and cell phone service was still reported to be down in some areas. Ishikawa prefectural authorities reportedly told the Associated Press that of the deaths, 29 were counted in Wajima City, while 22 people died in Suzu. Dozens of people have been seriously injured, including in nearby prefectures. The first 72 hours are considered crucial to save lives after disasters. Although casualty numbers continued to climb gradually, the prompt public warnings relayed on broadcasts and phones and the quick response from the general public and officials appeared to have limited some of the damage. A professor at the University of Tokyo specializing in disasters told the Associated Press that people were prepared because the area had been hit by quakes in recent years. They had evacuation plans and emergency supplies in stock. Japan is frequently hit by earthquakes because of its location along the Ring of Fire, an arc of volcanoes and fault lines in the Pacific Basin. Japanese media's aerial footage showed widespread damage in the hardest hit spots, with landslides burying roads, boats tossed in the waters, and a fire that had turned an entire section of Wajima City to ashes. Japan's military has dispatched 1,000 soldiers to the disaster zones to join rescue efforts. It was uncertain how many more victims might still be in the rubble. This is Deki Lhazom for BBS News. A reminder of the headlines. Khattu Laya and Kami Lunana's BTP and PDP candidates pledge to improve road between Tashithang and Gasa. At least 62 dead in Japan following series of powerful earthquakes. In weather forecast from the National Center for Hydrology and Meteorology, the next 3 days will be partly to mostly cloudy over the country with light rainfall or snowfall in high altitude areas of western, northern and central parts of the country. Southern parts of the country can expect mostly sunny weather. That brings us to the end of today's bulletin. All our stories are on our website, bbs.bt. We are also on Facebook, Instagram, Threads, X and YouTube. Thank you for watching. What is wrong, Tashi? You look worried. The government has introduced Property Tax Act of Bhutan 2022, but I'm not sure I understand any of it. It is very simple. People who own land and building must pay property tax. If you want to know in detail, you can visit the Department of Revenue and Customs or the Ministry of Finance's website. Could you explain it to me? I might go crazy anytime now. Property taxes are paid yearly for owning properties by either an individual or a legal body. Property tax is levied both on land and buildings. The current property tax rates are based on the revised taxation policy of 1992. The revision was done to make taxes equitable. For example, the landowners in Thimphu and Samdrup Jongkhar paid the same amount of tax for the same area of land, though the land value is much higher in Thimphu. To create a fair and equitable taxation system, a value-based property tax was introduced with the enactment of the Property Tax Act of Bhutan in 2022. This means the property tax will now be determined by the value of the property. The higher the value of land and buildings, the higher the taxes will be. So land tax and building tax fall under property tax? Yes, land tax is a tax charged on any land, including residential and commercial properties and vacant land owned by an individual or a legal entity. The land tax rate is 0.1% of the land value. It is calculated by applying 0.1% on the total value of land holdings based on the government land compensation rates, PAVA. For example, if you own 10 decimals of land and if the PAVA value of your land is ngultrum 2 million, the annual land tax payable will be ngultrum 2,000. PAVA? Yes, PAVA is an acronym for Property Assessment and Valuation Agency. PAVA rates are the compensation rates paid by the government to the individuals when their land and structures are acquired by the government. There is also a vacant land tax, but it is applicable only to lands which meet certain criteria and is in the identified thromdes. If you have a vacant land in any of the identified Thromde area, where all urban amenities such as water, road, electricity, etc. have been in place for more than 2 years, you are liable to pay vacant land tax. The vacant land tax rate is 15% on the amount of land tax payable. For example, if the land tax payable is Ngultrum 2000 based on pawa rate, the vacant land tax will be 15% of Ngultrum 2000, which equals to Ngultrum 300. Are there any concessions? Of course. There are three types of concessions. 90% tax concession for wetland or chuzing, 50% tax concession for dry land or kamzing if it is cultivated, 90% tax concession for highland communities. Building tax is a tax on any structure, regardless of purpose or use, and includes apartments, houses, and flats. The tax rate on building is 0.1% of the building value. The value of a building is determined based on the annual rental value of the building and the capitalization rate and type of building. Are there any concessions on building tax? Of course, but the concessions are only on traditional buildings. A percentage not exceeding 50% of the amount of building tax payable on traditional houses which are used for traditional self-occupied house properties. For any traditional house in identified urban centers, there is concession up to 70%. That all makes sense. But why should I even pay taxes in the first place? Well, the revenue generated through property tax will contribute towards building our community and improving public services such as roads, schools, hospitals, and providing other amenities like water supply, public transports, etc. That's fantastic. I should pay my taxes on time and do my part as a responsible citizen of our country. You can pay your taxes online through the Department of Revenue and Customs website or at the respective Gewog, Dzongkhag or Thromde office. The Election Commission of Bhutan reminds all eligible voters to take note of the following in preparation for the poll day of the general elections scheduled for 9th of January 2024. The ECB shall accept only valid original CID or original voter photo identity card for verification of the voter's identity at the polling stations on the poll day. Photocopy, soft copy, expired CID and soft copy of VPIC shall not be accepted. Money receipts for CID under process or lost cases, driving licenses, passports or any other documents besides the CID and VPIC shall not be accepted on the poll day. All eligible voters are urged to participate and cast their votes on the poll day. The polling time for the general elections shall be from 8 a.m. to 5 p.m. The ECB solicits the full cooperation and support of all voters to contribute to the success of the general elections. The College of Science and Technology announces the vacancies for the post of three assistant lecturers, associate lecturers or lecturers on contract, one assistant research officer, one laboratory assistant, and one wet sweeper. Therefore, interested candidates fulfilling the required criteria may apply to the college within 15th of January 2024 before 5 p.m. For further details, please log on to www.cst.edu.bt or call Assistant Administrative Officer at 17303697 or Senior Administrative Assistant at 17755313 during office hours. The Bhutan Development Bank Limited announces vacancies for various positions for immediate recruitment. For further information, please log on to www.bdb.bt. The Bhutan Duty Free Limited announces vacancies for the post of one internal auditor, one assistant manager, and one sales executive. A complete application form along with relevant documents must be submitted to the General Manager, BDFL, Corporate Head Office, Thimphu, within 15th of January 2024 before 4 p.m. For detailed terms of reference, please log on to www.bdfl.bt. The shortlisted candidates' name will be uploaded on their website. For further information, please call 02345015 during office hours. The Royal Thimphu College is organizing a 3-day youth leadership training program in Gelephu from 11th till 13th of January 2024. Interested students can contact at 17598681 or email at bdo@rtc.bt or visit RTC Facebook page. The Bhutan Isuzu Motors extends their warm wishes for Happy New Year and Nyilu Tashi Delek to all past and potential customers. In celebration, they are providing New Year special offer for Isuzu D-Max Flat Deck at a special discount price of Ngultrum 8,24,307, along with free rain guard worth of Ngultrum 3,000. The actual price was Ngultrum 8,42,505, and now they are giving discount amount of Ngultrum 18,198. The offer is valid till 31st of January or till stock lasts, whichever comes first. When opportunity presents itself, grab it, hold on tight, and don't let it go. For bookings, please call 17884057 for Thimphu and 17980569 for Phuentsholing, or email at bhutanisuzu@gmail.com. The Royal Bhutan Police is responsible for ensuring the safety and security during election as per the Election Act of the Kingdom of Bhutan 2008. In this regard, the RBP informs the general public that carrying of any weapons during the poll day on 9th of January 2024 is not permitted. In addition, carrying of firearms other than by the election security personnel is strictly prohibited. If anyone is found or caught carrying firearms, the RBP shall confiscate the firearms and charge the defaulters to the court in accordance with the law. The Regional Office of Department of Surface Transport in Lingmethang announces the sale of empty emulsion barrels through public auction on 15th of January 2024 at 11:30 a.m. in RO Conference Hall. Interested bidders are requested to physically inspect the properties prior to the auction, as the auction is on as is where is basis. For more details, please log on to www.myt.gov.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to invite sealed quotations from eligible firms for the supply of inverter and DC fans. Tender documents must be submitted within 16th of January 2024 before 10:30 a.m., and it will be opened on the same day at 11 a.m. For further clarification, please contact the procurement section at 02322600 during office hours or visit www.bbs.bt. The His Majesty's Kidu Mobile Medical Unit has opened a medical counter based at the Royal Bhutanese Temple ground in Bodh Gaya from 4th of December 2023. This is for the benefit of all Bhutanese pilgrims visiting Bodh Gaya. The medical service will continue until 25th of February 2024. Those in need of medical assistance in Bodh Gaya may contact the doctor at +919931729603 or pharmacy at +919523244358 or nurse at +919934469023. The mineral-rich soil of loose alluvium deposits is incredibly fertile. This is one reason why people choose to live along the river valley. The majesty, the beauty, and the power of rivers have not only inspired human civilization but have defined unique cultures in most societies. Although life can be calm and quiet, Mother Nature reminds us from time to time on what can happen if we disrespect her bounty. Therefore, this growing disrespect for nature and our concern for the coming generations inspired our production team to make a journey to the source of the Phochu. A 10 days trek from the dense leech-infested forests of Gasa up and beyond the tree line along the border of Bhutan and China. Tracing the ancient path of our ancestors and past explorers, our team began our journey on a cold and misty summer morning from Gasa. In the days and nights to follow, we would be crossing over high mountain passes and untamed glacial streams on our quest to reach the source of the Phochu. As we climb the mountains, the trail becomes tougher and tougher with each passing day. In sharp contrast, the landscape becomes more and more breathtaking, the flowers bursting with wonderful colors and the exotic wildlife all combine to guarantee an explorer an adventure of a lifetime. After 10 days of grueling trekking, a horizontal outline of the Gongtola Table Mountain majestically appears from behind the clouds. Great sand dunes with fluttering white prayer flags greet our arrival to Lunana. Gazing across the seemingly infinite expanse of the Himalayas, a sense of great responsibility dawns upon us, and the daunting challenges that still lie ahead of us on our quest to reach the source of the Phochu. After our restless attempts for some shut-eye through the cold night, still tired and after a quick breakfast, resumed our 1-hour trek to the Thorthomi Lake. As we ascend towards Gongtola, coming closer and closer to the source, we are startled by the thundering sound of a glacial waterfall, personifying the natural fury and strength of the rapids. We had finally reached the source of the massive Phochu. The southern edge of the Table Mountain, known as Gongtola in Lunana, looms over us. We discover that this looming southern edge, with her ice, mud, and sand, which falls into the Thorthomi Lake, is the reason for causing the otherwise calm glacial lake to overflow, and is also responsible for the glacial lake outburst floods that have tormented the dwellers living along its bank. On the other hand, the source of the Phochu is a river that supports thousands of lives within the nation and millions after it crosses the southern border to India. The actual source of the Phochu consists of two main branches, one flowing from the east and the other from the west. དང་པ་ར་ཕོ་ཆུ་ངོ་མ་འདི་ལགས་ནཱ་གི་འདི་ཏེ་ཡར་སྒོང་ཐོག་ལ་ཟེར་མི་འདི་ཁར་ཨིན་ལགས། ད་ཕར་ལས་ཡར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་ཕར་སྟ་རི་ནང་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། སྟ་རི་ནང་གི་འདི་གཙོ་ར་ཏེ་ཡར་ལ་འདི་ང་བཅས་ར་ས་མཚམས་ཀྱི་ཡར་གངས་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། The eastern branch, or the Phochu, begins from the Lunana glaciers, while the western branch, or the Tarina Chu, is fed by the Tarigang glaciers. A fully grown glacial lake with her melted glacial water shimmers and sparkles on the turquoise calm waters. Whereas the water of the Thorthomi, Bechung and Lugi Lake looks dark and murky, as these lakes are still in the process of metamorphosis. High upon the roof of the world, we gaze upon the rocks and rubble resembling the landscape of the moon. One can sense and observe a silent revolution taking place. ད་གངས་འདི་བརྒྱ་ཆ་ལས་30་དང་40་ནང་ལྷོད་སོ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཉམས་འདི་གིས་སྦེ་ལགས། ད་ལོ་རེ་རེ་དང་རེ་རེ་ནང་ན་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྱད་ཞུགས་ཏེ་སྦེ་འགྱོ་རུང་། The Thorthomi Lake is still growing as glaciers continue to melt due to the rising global temperature. གངས་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བལྟ་ཡི་བལྟ་ཡི་ར་ཆུང་ཀུ་ཆུང་ཀུ་ཏེ་ཕར་ལས་ཡར་ཡར་ལྟ་འཛེགས། ནཱ་ལས་གདོང་ཁ་ལས་ཡར་ཡར་ལྟ་འཛེགས། ཏེ་ཡར་ལུ་ཨ་ཙི་རེ་གིས་ལྷགཔ་ཏེ་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། This lake is consistently trying to penetrate the unstable moraine to combine with the rupturing lake. Should this happen, the greater hydrostatic pressure against the moraine dam would lead to a lake burst, resulting in the natural disaster called glacial lake outburst floods. Out of 677 glaciers and 2,794 glacial lakes in Bhutan, 25 are said to be potentially dangerous, and about nine potentially dangerous lakes from these 25 are located in the Phochu River basin where we are standing. At an altitude of about 4,500 meters above sea level, south of the Bhutan-China border, air is so rare that it hurts when one breathes. But the Phochu, like an innocent baby, oblivious to the altitude, merrily flows downstream, inspiring us with her carefree flow. The cheerfulness of the Phochu is contagious as we too follow the course into the valleys below with renewed strength and determination. A few miles from the Thorthomi Lake, we find a herd of yaks battling their way across the relentless glacial stream that flows from the Bechung Lake, while we use the temporary wooden bridge to cross the stream. And after walking for over an hour, we arrive at this small village called Thangza. ཏེ་ད་རིས་ནངས་པ་ཨ་ནི་འོག་ལུ་མཚོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆགས་ཏེ་སྦེ་འབད་ཞིན་ན་ཏེ་ཡར་གངས་ཀྱི་ར་སྟོད་ཁ་ར་ལྷོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ནཱ་གི་འདི་བུ་ཚ་འདི་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་འོངམ་དེ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ནཱ་ཐང་ས་སྤྱི་འོག་ལུ་མི་ལུས་ག་ནི་གི་དོགས་པ་སྦོམ། Thangza is one of the remotest villages in the northern region of Bhutan, and there is no recorded history of how this settlement came into being. This river valley is believed to have been inhabited as early as 2550 BC. For the earliest inhabitants along this river bank, to grow food was near impossible, and the only means of sustaining life was to hunt wildlife. ཏེ་ཧེ་མ་འབདན་ང་བཅས་གཡག་བསད་པས། ཏེ་ལུག་བསད་ཡོད། ཨ་ནི་བསད་པས། ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་པུ་ར་ར་བཞག་སྟེ། ཏེ་ད་ཁྱོད་སེམས་འདི་ཏེ་ལེ་ཤ་ར་མཐོང་པ། ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ག་ནི་ཡང་མི་ཤེས། With the passage of time, the inhabitants developed the practice of rearing cattle like yaks and became nomadic yak herders. Over the years, these nomads began to inhabit the river valley and started cultivating and harvesting crops, thus becoming farmers. The people in this region grow barley and a few vegetables that grow in high altitudes. Barley is the staple crop of Lunana. སོ་ནམ་གྱི་སྐོར་ལས་འདི་ད་ནང་འདི་ནང་ཅིག་ཚོགས་པས། ཏེ་སབ་ཇི་གི་རིགས་ཀ་བ་ལ་ཕུག་སྒོགཔ་ཨ་ནི་ཚུ་འདི་ག་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཚོགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། Today, with all their necessities made considerably easier, the mountain communities of Thangza village have developed their skills in arts, religion, and philosophy. Just like the change of global warming, which is causing the fast recession of glaciers on the mountains of the world, the lives of the nomads living at this altitude is also continuously changing. ཤ་དང་མར་འདི་ཚུ་ཆུ་ཁོལ་འདི་ཚུ་ཕར་བཙོང་། ཏེ་ཆུམ་དང་ཀ་འདི་ཚུ་མི་ནམ་གྱི་གྲོང་ཁྱེར་ནང་ལས་ཚོང་འབྲེལ་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་འཐབ་སྦེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ནང་འཁོད་ནང་འདི་ཏེ་དེ་སྦེ་ར་བཏོན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། With the legalization of cordyceps collection, the economic prosperity is visible everywhere. དེ་ལས་འབུཔ་གིས་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་ལུ་ནཱ་འདི་ཚུ་རྩ་བ་ར་ཏེ་འབུཔ་འདི་འཐུ་ཏེ་ཨ་ནི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་པས། འབུཔ་འདི་མེད་པ་ཅིན། ཏེ་འབུཔ་འདི་མེད་པ་ཅིན་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་འོང་ནི་མས་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ཨ་ཙི་ཅིག་འབུཔ་འདི་གིས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་སྐྱིད་དོ། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལུང་ནང་ནང་གི་མི་འུ་སྡུག་ཉག་ཕྲ་དེ་ཚུ་དཀའ་ངལ་སྦོམ་ཤོས་ར་ཨ་ནི་སེལ་ལགས་འབུཔ་འདི་གིས། As we continue our journey along the river, she gradually leads us to a village called Tsojong. Tsojong is a direct translation and is also representative of the importance of the human-water relationship. ཧེ་མ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ག་ར་མཚོ་སྦེ་ཡོད་ལགས། པུ་ར་མཚོ་སྦེ། མཚོ་སྦེ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་མཚོ་ལྗོངས་ཟེར། Tsojong village, located by the banks of the Phochu River, offers an incredible view of Lunana as we stand awestruck by the beauty of the Himalayan mountains. Tsojong lies amidst serene nature, enriched by the presence of a fortress, the Tsojong Dzong. གསུང་གི་དཔེ་ཆ་འདི་མ་པ་ལས་ར་མིན་འདུག་ལགས། ད་ལྟོ་ང་ཞུ་མི་འདི་ཨིན། ཏེ་ཆོས་རྗེ་ངག་དབང་རྒྱལ་མཚན་གྱི་ཞིང་གཤེགསཔ་ཨིན་ཟེར་གྱི་ཕམ་གྱི་ཁ་ལས་རྩ་ཚོགས་ཅིག་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ལུ་གསུང་ག་ཏེ་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། The dzong was once damaged by fire and it was nearly reduced to ruins. But the communities in Lunana recently came together to renovate and establish the dzong as their community temple. We start descending through juniper and rhododendron growth and follow a glacial stream which originates from the Tsojong Glacial Lake. As we descend further down the ancient trail, the lower reaches of the valley lies covered in a blanket of fog. Beyond this seemingly impenetrable blanket lies our next village, Lhedi. Lhedi is one of the well-established villages amongst the villages in Lunana. The village has a school, a basic health unit, and even a Gup's office, and the Gewog administration office is located here. ཡིག་ཚང་དང་ཏེ་འདི་ཚུ་ག་ར་ནཱ་ལྷ་སྡེ་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། ནཱ་ལྷ་སྡེ་ལུ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཆག་སྒོ་མི་འདི་ག་དེམ་ཟེར་བ་ཅིན་ཡར་ལས་འབད་རུང་མར་ད་ཉིན་ལམ་ཅིག་མར་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཉིན་ལམ་ཅིག་གཡུས་ཀྱི་སྦུག་འདི་ཀྲིག་ཀྲི་ནཱ་ལྷ་སྡེ་ཕོགཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་རོགས་གཉེན་ཁོང་ལས་ར་ནཱ་ལུ་གཞི་བཙུགས་ཨ་ནི་སྦེ་རྐྱབ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། Most of the people here are herders and they come across as living prosperous and healthy lives. These herders live a content life with their only need being a motorable road connection to the national grid. འཆར་གཞི་11ནང་གློག་མེ་འདི་མ་བཙུགས་ད་ལམ་འདི་ར་ཐོན་པ་ཅིན་རང་བཞིན་གྱིས་ཐོན་འོང་ཟེར་བཞག་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། The next day, the trek starts along a sandy river bank until we arrive at Threga village. From here, a steep ascent begins as we slowly trudge up to a height of 5,080 meters above sea level, crossing the Khechela Pass. This mountain pass offers us a spectacular view of the Tarina Lakes in the northeast, flanked by Masagang, Tsendagang, and Tarigang. As we descend to the village of Wache, the sight of a beautiful green lake greets us. Although there are about 13 households in this village, there is a sense of desolation. Most of the houses are locked, as most of the inhabitants, who are herders, are with their herds of yaks living at higher altitude pastures. This village of Wache stands silently beautiful with traditional Bhutanese architecture and an amazing diversity of plants and animals. The lush green meadows interspersed with juniper plants offers refuge to herds of blue sheep. The Himalayan blue sheep is so perfectly built to adapt and live in this tough high altitude environment, made tougher by the steep rocky slopes and cliffs. We are now at Tarigang. From here, the western branch of the Phochu River begins. The glacial water of Gangla Karchung mountain range flows down into the Tarina Chu. Similar to the Lunana Glacier Complex, Tarina and Gangla Karchung glaciers are also categorized as high-risk glacial lakes. The Gangla Karchung glaciers hang like a frozen hanging garden of Babylon, constantly feeding water to the Tarina Chu. Further down the valley, after Tarithang, Tarina Chu is joined by another stream called Lamta Chu. Lamta Chu rushes down from the Woche Glacier and is considered to be the largest glacier on the western branch of the Phochu River basin. From this point on, we travel along the Tarina Chu, passing through thick forests with steep gorges until we reach the confluence of the east-west branches of the Phochu River. These two tributaries unite south of the Woche village and then assume the identity of Phochu for the rest of its course until it arrives in the Punakha Valley. The geographical layout of the Phochu River Valley is very important. The river provides rich, fertile soil to the people who depend upon farming as their main and sometimes sole means of livelihood. Descending further south, we finally arrive at the hot Punakha Valley. We find ourselves amongst dense subtropical vegetation, brimming with life. This narrow strip of greenery that stretches as far as the eye can see are the settlements of Thamji, Neptengkha, Jibjokha, Samdingkha in Punakha Dzongkhag. The majority of Punakha Dzongkhag's population is concentrated along the banks of her two rivers, Phochu and Mochu, with their chief occupation being agriculture. The Phochu is comparable to a vital organ with regards to the Dzongkhag's economy and a mother to the people who live on her banks. ང་བཅས་ར་གི་ཀམ་ལ་དང་ཐེམ་བེང་ཀ་པེ་ག་ད་ཨ་ནེམ་ཚུ་སྦེ་ལགས། དེ་ལས་ཨེ་མ་དེ་ལས་ཇུ་ད་ཨ་ནེམ་བཏབ་པ་ཅིན་དེ་ཚུ་སྦེ་ལགས། They grow almost all varieties of crops, fruits and vegetables by pumping the river water to their farmland. Farming would have been near impossible for a farmer like Am Namgay Om if there was no Phochu. ཕན་ཐོགས་པས་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་པས་ལགས། ང་བཅས་ཏེ་ནཱ་ལས་ཆུ་འདི་ནཱ་ལས་ཡར་འཐེན། དེ་ལས་ནི་ནཱ་ལས་ཡར་མ་འཐེན་པ་ཅིན་ཡར་ལས་མར་ཆུ་མེད། ཨ་ནི་འབད་ག་ལས་ནཱ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་པས་ལགས་ང་བཅས་ལུ། མ་པ་ལས་ར་ལྕང་ལཱ་རྐྱབ་ས་རུང་ཆུ་མེད། དེ་ལས་འཐུང་ནི་གི་འཐུང་ཆུ་མེད། པུ་ར་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཏེ་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་འདི་ཏེ་ཕོ་ཆུ་མེད་པ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་ནཱ་མ་པ་ལས་ར་ལྟོ་གི་ཤི་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། The Phochu not only supports agriculture, but she also supports the river ecosystem. A variety of fish, animals and birds make their home in the natural environment of the Phochu River. ལྗང་ཉ་གིས་གཅིག་ཏེ་ད་ནི་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ནི་རྟ་ཉ་འདི་གིས་གཉིས། ཉ་ནམ་འདི་གིས་གསུམ། སེ་ཉ་འདི་གིས་བཞི་ལགས། ཨ་ནི་ཧམ་པ་བཞི་ཟེར་མི་ནང་ཨ་ནི། There are some inhabitants who are directly dependent on the river for their livelihood, living on the fish that the river provides. The river is the source of multiple benefits to the people, as it sustains life through irrigation canals, contributes to better living standards, and even the national income through generation of hydroelectricity. The Phochu River Valley is one of the natural habitat for kingfishers and the white-bellied heron. The white-bellied heron is one of the rarest birds on the planet and is also listed amongst the critically endangered bird species today. There are only about 200 white-bellied herons in the world, out of which around 24 white-bellied herons live in Bhutan, and all of them along the Punatsangchhu river banks. This particular bird species prefers solitary sites and is generally found dwelling in undisturbed river banks or in wetland habitats. Their main habitat is now the designated site for white water rafting, an adventure sports that the Tourism Council is promoting to generate income through tourism. But this income generated through adventure sports comes at a cost of the homes of this rare and critically endangered species. The journey to the Phochu River source and the journey back along its course has raised many questions in our minds. ཏམ་སེ་ཆུ་ཧོ་མ་དུ་དེ་འོམ་ག་ལ་ཝའི་ཏམ་ཡ་ལ་མ་ཆུ་རུ་འོམ་མེ་ན་ནོ་ན་སེ་ཏམ་ལ་ན་བ་ལ་ཁ་ར་ང་ཅེ་བེ་ནི་དི་གི་ལ། While the basin's natural endowments and its contribution to the rich cultural history that lies along its bank are now clear and obvious, and the change that continues due to climate change and global warming is also obvious and alarming. ཏེ་ཨ་ནི་ཧེ་མ་གི་མཚོ་འདི་འོ་སྦོམ་སྦེ་ཕུལ་ནི་ཟེར་གསུངམ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ནཱ་གནམ་མེད་ས་མེད་འདུག། ཏེ་ད་ར་འབད་རུང་འོ་ནི་ལཱ་ཁག་ཡོད་ཟེར་འདུག་ད་ར་དེ་སྦེ་ལགས་ཅིག། For every drop of melted glacial ice that continues to fall into the glacial lakes could spell disaster if we continue to disrespect nature. The communities in Samdingkha still remember with fear those dreadful days of 1994, when a glacial lake outburst flood originating from the Lugi Lake destroyed human lives and property. ཏེ་ཁྱིམ་ཚང་ཚུ་སླབ་དེ་ཝའི་ཆུ་རུད་ཐོན་དེ་ཆུ་རུད་ཐོན་དེ། ཏེ་ཁྱིམ་ར་པའོ་མ་པ་ལགས་ཧུ་རུ། གནམ་མེད་ས་མེད་འདུག། ཏེ་ཧེ་མ་འདི་ང་བཅས་སྒོ་ཁར་ཐོན་འགྱོ་མ་ཚུགས། དེ་འབདཝ་ད་འདི་ཏེ་ནངས་པ་དེ་ཅིག་ལས་ཏེ་དེ་ལས་ཆུ་འདི་ཨ་ནི་སྦོམ་འདི་ཕུལ་ནི་མས། ཏེ་ང་བཅས་ད་མ་སྡོད། ཆུ་མཐའ་མ་མ་སྡོད་ཟེར་ལགས། དེ་ལས་ཡར་རྒྱབ་ཕུང་ཙི་ཙི་སྦེ་ཡར་ཡར་ལས་ཏེ་ཆུ་རུད་ལས་ལྟོ་ཅིག་འབག། ཏེ་ཞག་ཡར་ལས་ཉལ་ཨ་ནི་འདི་ཅིག་ལགས། This flood was a wake-up call, and a mitigation project was launched at Thorthomi soon after. Recently, the mitigation works have come to a halt due to the unavailability of funds, but the high risk of glacial lake outburst flood still looms large. This beautiful valley, sustained by this great river, not only holds within it natural wonders and exotic biodiversity, but is also associated with many myths and legends. Angay Om, who was born and has spent her entire life at the banks of the Phochu River, enchants us with her story of a Tsomem or mermaid who was believed to live in the Phochu River. ཏེ་རྫོང་འདི་རྐྱབ་ཁར་ཨམ་རྡོ་རུ་ཆུང་མ་གིས་རྡོ་བཏང་ནི་སྦེ། དེ་ལས་ཨཔ་ཁ་ཆེ་བ་གིས་ཤིང་བཏང་ནི་སྦེ། ཁོང་གཉིས་ལོག་ཅ་ཅམ་མས། ཏེ་རུང་མ་རྫོང་གྲུབ་རྒྱ་རུང་ཨཔ་ཁ་ཆེ་བ་ཤིང་མ་འོང་ནི་སྦེ། ཤིང་ག་ར་གནམ་མཚོ་རྒྱལ་མོ་གིས་མ་བཏང་མ་བཏུབ་ཟེར་བཤདཔ་མས། The Phochu River continues its journey through the Punakha Valley and marries the Mochu River at what appears and is referred to by locals as the tip of a sleeping elephant's trunk, giving birth to the river's new identity, the massive Punatsangchhu. Standing at the confluence of the Phochu and Mochu rivers, one can distinctly identify the white glacial water of the Phochu River from the blue water of the Mochu. And as the two rivers continue downstream as one, as the Punatsangchhu, we turn our attention to the opposite direction, upstream of the Mochu, and I hear a whisper. I hear the Mochu telling me a story. Here are few tips to help you take care of your mental health. Number one, talk to someone you trust. Talking to someone you trust, whether a friend, a family member, or a colleague, can help. You may feel better if you are able to openly share what you are going through with someone who cares about you. If you live in an area where face-to-face interactions are limited, you can still stay connected with your loved ones through a video call, phone call, or messaging app. Number two, look after your physical health. Taking care of your physical health helps improve your mental health and well-being. Be active for at least 30 minutes daily, whether that's running, walking, yoga, dancing, cycling, or even gardening. Eat a balanced and healthy diet. Make sure to get enough sleep. Number three, do activities that you enjoy. Try to continue doing the activities that you find meaningful and enjoyable, such as cooking for yourself or your loved ones, playing with your pet, walking in the park, reading a book, or watching a film or TV series. Having a regular routine with activities that make you feel happy will help you maintain good mental health. Number four, steer away from the use of harmful substances. Don't use harmful substances such as drugs, alcohol, or tobacco to cope with what you're feeling. Though these may seem to help you feel better in short term, they can make you feel worse in the long run. Number five, take 2 minutes to focus on the world around you. Simply take three slow, deep breaths, feel your feet grounded on the floor, and ask yourself, "What are the five things I can see? What are the four things I can hear? What can I smell? How does it feel under my fingers?" Number six, seek professional help. If you feel like you cannot cope with the stress that you are facing, seek professional help by calling your local mental health helpline or getting in touch with your counselor or doctor. Remember, you are not alone, and there are things you can do to support your emotional well-being. ཙོང་ཁ་མཐའ་ཡས་མེད་པ་ཞབས་སྐོར་ན།